Halló, halló, halló. Halló, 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 halló. Heyrið þið í mér á Zoominu núna? Á, Gísli allan, já, Ása, já, flott. Þá held ég að það virki allt hjá okkur. Komið sæl á þessum fagra degi hér í Hafnarfirði. Það er alltaf gott að koma í Hafnarfjörð. Áður en að fundur verður settur þá skulum við sameinast í bæn. Við signum okkur og segjum í nafni Guðs föður, Sonar og heilags anda. Amen. Og ég ætla að fara hér með bæn með okkur eftir Karl Sigurbjörnsson. Biðjum. Drottinn minn og Guð minn, þú veist hvað bíður mín á þessum degi. Allt það fel ég þér í trausti til náðar þinnar og handleiðslu. Gef mér þann styrk sem ég þarfnast til að mæta því sem að höndum ber og vinna störf mín af alúð og gleði. Upplýs mig að ég sjái þig í þeim sem á vegi mínu verða í dag og geti orðið þeim lífsmark frá þér. Og Drottinn, þótt ég í önnum dagsins gleymi þér, gleymdu þú ekki mér. Vernda og blessa hvert fótmál mitt, andartak og æðaslag. Fyrir Jesú Krist Drottinn vor. Og við biðjum þig Guð að blessa þennan fund, okkur öll sem erum hér saman komin. Og gefðu að hann verði kirkjunni til heilla. Amen. Kærar þakkir. Ég set 8. fund kirkjuþings 2024 til 2025 og býð ykkur öll velkomin í þessa fallegu kirkju og þennan fallega safnaðarsal og í þessu dásamlega veðri sem er allt land og bara verið velkomin með okkur því sem eruð á annars staðar á landinu og þar skín sólin líka held ég bara alls staðar og þetta er mjög óvenjulegi dagar. Og ég vona að þetta verði til þess að við getum kannski aðeins hamið okkur í ræðuflutningi en þá þarf kjörbréfanefnd að koma til starfa og ég bið þá formann kjörbréfanefnd að kalla því að við erum að fá varamann sem ekki hefur tekið sæti áður og þá bið ég kjörbréfanefnd að taka sér starfa og skila sér til okkar. Þannig það er gert hlé í nokkra mínútur.
Steindór Haraldsson. Forseti, kjörbréfanefnd kom saman og fór yfir kjörbréf varamanns Hilmars Einarssonar sem er 3. varamaður í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra og kjörbréfanefnd leggur til að kirkjuþingið samþykki það. Vilja menn ræða tillöguna? Svo er ekki. Þeir sem geta samþykkt tillöguna gjörðu svo ekki að merki. Takk fyrir og þá bjóðum við Hilmar velkominn á kirkjuþing í fyrsta skipti. Nú við höldum til dagskrá og fyrst ætla ég að fara yfir erindi sem hafa borist til kirkjuþings. Nei, ég bara, hvað er þetta afskáðan? Nú, betur hvað? Sko, hér í sólinni, þá sér maður eiginlega ekkert hérna. Hérna er þetta. Þú lest bara þetta hérna, sko. Já, það sem að frá síðasta kirkjufundi, þann 16. mars, hafa eftirfarandi erindi og umsagnir borist forseta kirkjuþings. Gögnin eru öll aðgengileg og birt á vef kirkjuþings. Fyrsta, það er ársskýrsla svæðisstjóra æskulýðsmála fyrir Kjalarnesprófastsdæmi og Reykjavíkurprófastsdæmi eystra og vestra fyrir tímabili 1. janúar 2024 til 30. apríl 2025. Annað, 2 samþykktir aðalfundar félags fyrrum þjónandi presta frá 27. mars 2025, 3. ályktun héraðsfundar Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmis frá 22. mars 2025, 4. lagi ályktun héraðsfundar Húnavars og Skagafjarðarprófastsdæmis 7. apríl 2025. Umsagnir og ályktanir og athugasemdir 34. mál 67. kirkjuþings 2024-25, skýrsla kosti og galla rýmkunar kosningaréttar. Ályktanir héraðsfunda, það er A. Suðurprófastsdæmis frá 29. mars, B. Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmis frá 22. mars, C. Reykjavíkurprófastsdæmis vestra 14. maí og D. Reykjavíkurprófastsdæmis eystra 14. maí 2025. Ályktanir presta og djáknastefnu frá 30. apríl frá 2025 3 ályktanir er að ræða. Ályktun 2 innan sviga úttekt á barna- og unglingastarfi innan kirkjunnar og efling þess, svíilokast, er sérstaklega beint til kirkjuþings og biskups Íslands. Rökstuðningur með þeirri ályktun er birtur. Athugasemdir 34. mál, þingskjal 34a, kirkjuþingi 24-25, það er frá doktor Jóni Ásgeiri Sigurvinssyni, héraðspresti í Reykjavíkurprófastsdæmis vestra og doktor Sigurjóni Árna Eyjólfssyni, héraðspresti í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra. Þetta eru þær tilkynningar sem hafa komið inn og allt er þetta aðgengilegt á netinu. Já, kirkja.is. Hvar er þetta? Geta þið fundið þetta? Málum? Já. Þá tökum við fyrir fyrsta mál og það er mál nr. 34 á þingskjali 34a. Það er skýrsla kosti þess og galla rýmka ákvæði starfsreglna kosningarétt við kjör til kirkjuþings og kosningu biskups. Flutningsmaður Magnús Erlingsson, Auður Torberg og Einar Örn Björgvinsson. Forseti vill geta þess að við byrjum bara á núlli í umræðunni. Við höldum ekki mælendaskrá fyrir síðasta því við erum komin hérna að gefa fólki rými til að tala og hver vill byrja? Magnús Erlingsson hefur beðið orðið og tekur nú til máls.
forseti. Ég ætla aðeins að fara yfir skýrsluna bara til að rifja upp. Ég ætla líka aðeins að koma með eigin hugleiðingar og svo ætla tölfræði. Við skulum fara hér á glæru 2. Við búum í lýðræðissamfélagi og lýðræði er skilgreint þannig að almenningur eigi þátt í þeim ákvörðunum er varða hann sjálfan. Og einn meginþáttur lýðræðis er að allir einstaklingar hafi jafnan rétt til þátttöku og sú ákvörðun hverjir sitja hér á kirkjuþingi varðar auðvitað allt þjóðkirkjufólk. Í það sem við erum hér að fjalla það snertir alla í kirkjunni. Í raun má segja að kirkjuþing stýri kirkjunni með starfsreglum. Hér tökum við ákvarðanir mörk sókna, prestakalla, prófasdæma. Hér tökum við ákvarðanir vígða þjónustu, hversu margir prestar séu á hverju svæði og svo framvegis. Nú, í lýðræðisþjóðfélagi þá er það þannig að þeir sem fara með völd, þeir sækja umboðsrétt til fólksins í kosningum. Þeir endurnýja umboðið með reglulegum hætti. Og það er lýðræðið sem löghelgar vald, bæði í samfélaginu eins og við þekkjum, sveitarstjórnarkosningar, alþingiskosningar, en líka bara í félögum. Tónlistarfélaginu, þar er aðalfundur, þeir sem koma á fund, kjósa til stjórnar. Þannig að við búum í lýðræðissamfélagi og þá er líka spurning hvort kirkjan er ekki að vera eins. Og það er líka að vera lýðræði. Við skulum halda áfram og taka næstu glæru jafnræðisregluna. Já, hún kemur fljótlega. Jafnræðisreglan bannar mismunun á grundvelli ómælanlegra sjónarmiða. Og þær reglur sem eru í gildi í dag kjörgengi og kosningarétt leikmanna annars vegar og vígðara hins vegar, þær fel í sér mismunun. En það er mjög mikið misvægi atkvæða á baki þeim sem eru vígðir og leikir. Menn hafa setið á kirkjuþingi með 5 atkvæði á bakvið sig. Sá sem með fæst atkvæði í dag er með 10 atkvæði. Það er ekki mjög stórt lýðræðislegt mengi 10. Nú það er auðvitað líka umhugsunarefni hvort það standist jafnræðisreglu að okkur prestum séu tryggð svona mörg sæti hér á kirkjuþingi. Við erum með 12 fulltrúa 29, leikmenn 17 og svo eru 3 biskupar og forseti guðfræðideildar, allt prestvígt fólk. Þannig að já, þetta er kannski ekki alveg jafnræði og ef maður fer að hugsa það hvaða tvær stéttir innan kirkjuna mega kjósa til kirkjuþings, þá eru það stéttina vígðu, það er að segja djáknar, prestar og biskupar, og það er sóknarnefndafólk. Aðrar stéttir innan kirkjunar, eins og tónlistarfólk og organistar, hafa ekki kosningarétt. Ekki heldur allt fólkið sem er í söfnuðinu og við viljum hafa með okkur fólkið sem sækir messur og safnaðarstarf. Akkur ætti það ekki að fá að hafa einhver áhrif hér. Förum hér á næstu glæru. Það eru þjóðkirkjulögin. 4. grein þjóðkirkjulaganna kveður á að þjóðkirkjan skuli í starfsháttum sínum hafi í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Þetta eru landslög sem gilda þjóðkirkjuna og við þurfum auðvitað að fara eftir þessum lögum. Þetta er kannski ein megin ástæðan fyrir því að við þurfum að stíga skref í lýðræðisátt. Ekki nema náttúrulega að menn vilji nú bara taka Trump á þetta og segja, það er ekkert bundin að neinu. Það er nú kannski ekki það sem við ættum að gera. Nú við í nefndinni fengum virtan lögfræðing, Davíð Þór Björgvinsson, doktor í lögum sem hefur starfað meðal annars við Mannréttindadómstól Evrópu og er núna forseti lagadeildar Háskólans á Akureyri til þess að starfa með okkur og hann skrifaði líka greinargerð sem fylgir skýrslunni. Förum á næstu glæru.
Niðurstaða hans sú að núgildandi starfsreglum kosninga til kirkjuþings standist ekki kröfur jafnræði og lýðræðislega stjórnunarhætti sem leiða að 4. grein þjóðkirkjulaganna. Og þessi grein nýmæli, var ekki eldri. Og það bara staðreynd að mikill meiri hluti þjóðkirkjufólks hefur ekki kosningarétt þegar velja skal fulltrúa á kirkjuþing. Það líka athyglisvert að lesa í útlistun Davíðs Þórs að hann telur að lýðræðislegi stjórnunarhættir leiði til betri ákvarðana fyrir almenning og að lýðræðislegar kosningar auki áhuga kirkjufólks á málefnum kirkjunnar. Og ég held að þar sé til töluvert mikils að vinna að fá fólk til að skynja það, ég hluti af kirkjun, þetta kirkjan mín, kirkjan fólkið í landinu. Og við höfum ákveðið meðbyr í dag og við skulum nýta hann og hafa svona, eins og við segjum, lýðræðisveislu í kirkju. Við skulum reyna að stefna þangað. Við skulum fara á næstu glæru. Það hægt að finna guðfræðileg rök sem styðja við hugmyndur jafnræði. Á fyrstu öld, þegar Páll postuli uppi, hann var fæddur í Tarsus og ólst þar upp, Sál frá Tarsus. Í Rómarveldi þetta var mikið karlaveldi, þetta var feðraveldi, birtist þess í því að heimilisfaðirinn, hann átti eiginkonu, hún var hans eign, börnin, bústofnin, þrælarnir. Og Páll var gyðingur, trúaður gyðingur, lærði hjá rabbía. Á hverju morgni þá fór Páll með bæn, sem gyðingar reyndar margir hverjir fara enn með í dag. Og hún var svona: þakka þér Guð fyrir að hafa ekki skapað mig sem konu, því þær þurfa ekki að halda boðorðin. Þakka þér Guð fyrir að hafa ekki skapað mig sem heiðing eða óumskorinn mann, því þeir eru óguðlegir og einskis virði. Hann var semst alinn upp í þessu samfélagi og fór með þessa bæn á hverju morgni, en svo þegar hann gerðist kristinn, þá skrifaði Páll þennan texta sem hér í Gálatabréfinu. Með því að trúa á Kristi Jesú eru þið öll Guðs börn, þið öll sem eru skírð til samfélags við Krist, hafi íklæðst Kristi. Hér hvorki gyðingur né annar þjóðar maður, þræll né frjálsmaður, karl né kona, þið eru öll eitt í Kristi Jesú. Það ekki til áhrifameiri eða fallegri texti þar sem talað jafnræði milli fólks. Því miður þá var það nú svo að þessar kenningar Páls, þær höfðu áhrif, þó kannski ekki fyrir en löngu seinna. Konur fengu ekki kosningarétt á Íslandi fyrir en á 20. öld, fyrsta konan ekki vígð fyrir en á 20. öld. Þrælar voru nú við lýði þegar þrælahald ekki afnumið í Bandaríkjunum fyrir miðja 19. öld, í amerísku borgarastyrjöldinni. En ef maður skoðar bréf Páls eins og Rómverjabréfið, þá blasir það við, stendur þar skýrum stöfum, að konur voru postular. Priska og Akvílas eru postular. Priska kona. Júní postuli. Innan frumkirkjunnar voru konur, prestar, biskupar en svo bara tekur feðraveldið yfir og þá bara laga menn sig að, en það var náttúrulega hugmynd Páls ekki svo að breyta samfélaginu. En það samt að finna texta sem styðja við þetta, einhverja tæknilegar vandamál, sé ég. Nú við skulum halda samt áfram, ég ætla að biðja þá í tæknideildina að setja hér upp 7. glæru. Þannig kemur hún. Ef við lítum til nágranna okkar, Noregur, Svíþjóð, Finnland, þýsku landskirkjurnar,
þar er þetta allt gert á lýðræðislegan hátt. Og við ættum að taka mið af því. Nú svo eru líka ein rök enn sem við nefnum ekki í skýrslunni en eru kannski ein sterkustu rökin. Það er nefnilega eitt land enn sem er með þá reglu að allir sem eru 16 ára eldri og í kirkjunni mega kjósa. Við skulum fá næstu glæru og sjá hvaða land þetta er. Það erum við. Það vísa ekki til kirkjuþings, en þegar kosið er til sóknarnefnda, þá mega allir sem eru skráðir í þjóðkirkjuna að kjósa hafi þeir náð 16 ára aldri. Og það er ekki verið að flétta því upp hvort menn séu raunverulega skráðir í kirkjuna eða skýrðir eða femdir eða hvað. Bara ef þeir mæta á fundin, þá geta þeir kosið. Og aðalsafnaða fundir er ekki alltaf fjölmenni, kannski 12, kannski 24. Samt gerist það ekki að það ryðjist inn eitthvað fullt af liði og taki yfir fundins, þó er svo auðvelt að gera. Þeir sem mæta á fundin eru þeir sem brenna fyrir kirkjuna sín og vilja starfa fyrir kirkjuna. Þetta er alveg eins í tónlistarfélaginu. Þeir sem mæta á aðalfund tónlistarfélagsins er fólk sem hefur áhuga á tónlist og tónleikum og vill öflugt tónlistarlíf í bænum. Þannig ég segi, það er ekkert óttast lýðræði. Við erum búin að gera þetta áratugum saman. Og sóknarnefndir, þær hafa völd. Þær fara með fjármál safnaðana og til samans eru það margfalt meiri peningar en kirkjuþing er að fjalla um. Sóknarnefndir hafa mikil áhrif á það sem gerist í söfnuðinum, það sem að vinna náið með prestum og öðru starfsfólki. Segja söguna á honum Tóta frænda. Tóti frændur var femdur í þjóðkirkjunni hér í Hafnarfirði. Hann satt lengi í sóknarnefnd. Svo komu almennar presskosningar og þá ætlaði Tóti frændi að kjósa því hann var búinn að sitja lengi í sóknarnefnd. Gat hann ekki kosið, hann var ekki skráður í þjóðkirkjuna. Þetta er kosturinn við það að hafa rafrænar kosningar, þar sem opna kjörskrá. Þá munu margir uppgöta það hvort þeir eru skráður í þjóðkirkjunni eða ekki. Og ég tek eftir því sem prestur þegar ég er að skýra. Svo margir karlmenn, ungir feður segja, er ég ekki skráður í þjóðkirkjuna? Koma bara fjöllum. Það eru líka kostir við að hafa svona kosningu því þá fáum við fleira fólk með okkur. Og við höfum auðvitað stefna því að hafa fólk með okkur. Höldum áfram og lítum á næstu glæru. Kosti þess að rýmka kosningaréttin. Og megin rök fyrir þessari rýmkun eru þau að þjóðkirkjulög og kosningareglur kirkjunnar verða samræmd. Umboð og trúverðuleiki kjörinna trúnaðarmanna hér á þinginu styrkist til muna. Nú eins skapast líka sterkara samband milli kirkju og þjóðar og ég tel að svona lýðræðisveisla innan kirkjunnar bæti viðhorf fólks til kirkjunnar. Þá fær fólk tilfinningu að kirkjan er ekki bara einhver opinber þjónustustofnun út í bæ, heldur kirkjan er samfélag sem ég tilheyri og sem ég get kosið til og haft áhrif á, alveg eins og ég get mætt á fund í tónlistarfélaginu og kosið þar. Og ég get mætt á fund í söfnuðinum og kosið þar. Af hverju skildum maður ekki þá geta kosið til kirkjuþings? Þetta er spurning sem maður heyrir frá mörgu fólki. Ég held að þannig muni skapast sterkara samband milli kirkju og þjóðar og þetta mun líka þýða þá þegar eru kosningar að þá verður umræðum kirkju og kynning á málefnum kirkjunar. Og til mikils er að vinna að auka umræðum kirkjuna. Förum á næstu glæru. Það er auðvitað líka gallar við þetta. Nefnum konu og langt, bakkaðu eina. Þetta heitir gallar við að rýmka kosningarétt. Nú það er auðvitað orðsporsáhætta
mjög fáir kjósa, það eru lítil þátttaka og það er líka orðsporsáhætta ef það verður mjög neikvæð umræða og fjölmiðlum. Og það er auðvitað aukinn kostnaður að hafa stærri kjörskrá. Við erum alltaf að tala að hver umferð kosti yfir 2 milljónir, það er alveg örugt og það getur auðvitað komið upp tæknileg vandamál eins og gerðist fyrir ári síðan. Ég held samt að ástæða þess að margir eru hikandi er það að fólk hefur áhyggjur af því að kannski verði það ekki kosið. Það er auðvitað mjög þægilegt í dag eins og fyrir okkur prestan, maður bara hringir í nokkra vini sín og segir allar ekki að kjósa mig. En þegar þú ert allt í einu mengi kjósendi eru allir sem eru í prófastsdæminu, kannski 6.000 manns, þá verður að fara inn á samfélagsmiðla og kynna málefni fyrir hvað þú stendur. Og það held ég að sé gott. Jafnvel þó að ykkurum finnist það óþægilegt. Svo er líka hitt sem ég veit að margir hafa áhyggjur af. Og það er að hann vilti trillti villi og hann brjálaða bína komist hér inn á kirkjuþing. Einhverjir úr stökkbuxna deildum stjórnmálaflokkana og öfgamenn í náttúruvernd eða félaginu engin landamæri og svo framvegis. Ég hef nú ekki miklar áhyggjur af því. Ég held að venjulegt fólk sækist ekki eftir því að fórna 2 helgum á hverjum vetri til að sitja á kirkjuþingi og hlusta umræður starfsreglur. Ég held að sé ekki eftirsótt. Ég held að fólk sem vilji sitja og nota 2 góðar helgar til þess að ræða starfsreglur, það er fólk sem brennur fyrir kirkjuna eins og við. En ef fólk er farið að missa svefni yfir þessu að brjálaða bína og vilti trillti villi og einhverjar samfélagsmiðlastjörnur áhrifavaldar komist inn, þá er auðvitað hægt að setja upp svona þröskulda. Það er til dæmis hægt að gera eins og við gerum í biskupskjör, að maður þurfa að hafa meðmæli, kannski 7 eða 12 sóknarnefndarmanna, allir þeir sem bjóða sig fram, þá er það alveg tryggt að þeir sem bjóða sig fram eru kirkjunnar fólk. Nú, varðandi, já, við skulum bara fara áfram á næstu. Það er niðurstaða sem sagt skýrslunar, er að allt þjóðkirkjufólk sem greiðir sóknargjald hafi kosningarétt. Menn hafa velt fyrir sér af hverju ekki setja inn að maður þurfi líka að vera skírður. Í eldri þjóðkirkjulögum frá 1997 stóð þar fremst að til þess að vera fullgildur aðili á þjóðkirkjunni þá þyrftur uppfylla 2 hluti. Skírn í nafni heilarar þrenningar og skráningu þjóðskrá. Þetta er fellt niður í nýjum þjóðkirkjulögum. Ég hef ekki gert það. Enda íhaldssamur að það sem Biblían segir. En það var gert og í nýju þjóðkirkjulögum er ekki neitt talað skírn, heldur bara að maður sé skráður í þjóðkirkjuna. Hér miðum við, og þeir sem eru skráður hafa náð 16 ára aldri, þeir greiða sóknargjöld og hér er miðað við það. Það er líka lagt upp með í skýrslunni að kjördeildir og kjördæmi séu sömu fyrir alla. Og þetta þýðir að kosningaréttur miðast við 16 ára aldur, því þá byrjar fólk að greiða, og kjörgengi miðast við 18 ár, því þá verða einstaklingar lögráða. Þetta er semst helstu niðurstöður úr skýrslunni. Skulum fara í næstu glæru og skoða talnaefni. Já. Ef við skoðum talnaefni og lítum á landið allt, þetta minnir þessi tölu frá í fyrra, teknur úr skýrslunni, það voru 184.500 manns sem getur verið á kjörskrá, sem sagt 16 ára og eldri og í þjóðkirkjunni. 29 þingfulltrúar, það þýðir á bakvið hver þingfulltrúi er að meðaltali 6.362 kjósendur á kjörskrá. Og ef við lítum á 3 fjölmennustu prófastsdæmin sem eru hér á suðvesturhorninu,
þá sjáum við að Reykjavíkur prófastsdæmi vestra, það alveg á pari við meðaltalið. Það eru bara 2 prófastsdæmi á landinu sem eru fyrir ofan meðaltalið. Það Reykjavíkur prófastsdæmi eystra og Kjalarnes prófastsdæmi. Að þar 1 á móti 9.500 á baku hvern fulltrúa í Reykjavík eystra og 1 á móti 8.700 á Kjalarnesi. Lítum á næstu glæru. Þar sjáum við hinn prófastsdæmin og þar tökum við eftir að það eru 2 prófastsdæmi sem eru á meðaltalinu. Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastsdæmi, þar eru rúmlega 6.000 á kjörskrá á bak við hvert fulltrúa. Hið sama á við Suðurlands prófastsdæmi. Austurlands prófastsdæmi, þar eru rúmlega 3.000 á kjörskrá á bak við hvert fulltrúa. Í lögum og umræðunum kosningar talið og það sé alveg ásættanlegt að frávik svona frá meðaltali séu 1 á móti 2. Að sumstar út á landi þá sé kannski vægi atkvæða helmingi meira en öðrum stöðum. Það sem vandamálið eru 2 prófastsdæmi og ég kemur öðru þeirra, Vestfjarða prófastsdæmi. Þar sjáu þið að þar eru bara rúmlega 1800 kjósendur á bakvið hvern kjörinn fulltrúa. Og eins í Húnavatns og Skagafjarðar að þar eru 2300 á bakvið hvern fulltrúa. Já, nú jæja. Þá lítur þetta ekki eins vel út, fyrirgefðu. Ég bjó einu sinni á Austfjörðum, þannig að ég hugsa alltaf hlýtt til þeirra, en ég skal laga þetta. Já, en það skiptir ekki máli kannski öllu, en það allavega ljóst að þetta eru fámennustu kjördæmin, það eru Vestfirðir og Norðurland vestra, og þetta í raun, getur maður sagt, brot á jafnræðisreglu. En það hægt að laga þetta og við skulum fara í næstu glæru. Já. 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 Sko, ef við myndum sameina þessi 2 prófastsdæmi í 1 kjördæmi, ég ekki að tala að sameina prófastsdæmin sem slík, heldur bara eins og gert var hér í gamla daga, að þá var stundum þannig að 2 prófastsdæmi mynduðu 1 kjördæmi. Ef við myndum gera það og láta þetta sameinaða kjördæmi bara hafa 2 fulltrúa, þá fengjum við út ásættanlega tölu. Þar með höfum við sparað 2 þingmenn og við skulum fara núna á næstu glæru. Þá gætum við fjölgað þingmönnum í Reykjavík eystra og Kjalarnes prófastsdæmi upp í 6 og þá líka fáum við betri tölur. Það ýmsir möguleikar í stöðin ef maður fer aðeins bara að hugsa. Það liggur hér fyrir þinginu tillaga að kirkjuþing unga fólksins kjósi úr sínum hópi 2 eða 3 fulltrúa. Ég mjög andsnúinn þessari tillögu vegna þess að hún ólýðræðisleg. Það mjög ólýðræðislegt að 24 manna hópur sem einhverju leyti sérvalinn af einhverjum svæðisstjórum og svo framvegis kjósi úr sínum hópi 3 eða 4 kirkjuþing. Þetta svipað eins og að félag fyrrverandi sóknarpresta kjósi einn úr sínum hópi. Við eigum auðvitað bara að gera eins og gert við prestan og segja það eru kosnir 5 í vestra, 6 í eystra og 6 í Kjalarnes prófastsdæmi. Af þeim skal 1 vera vígður þjónn, prestur eða djákni, og af þeim skal að minnsta kosti 1 vera manneskja á aldurinn 18 til 32. Og við getum gert þetta við fleiri prófastsdæmi. Við þyrftum að setja svona reglu inn fyrir 5 fjölmennustu prófastsdæmin
þá erum við búin að ná markmiði lúterska heimsambandsins. Og það er líka önnur ástæða af hverju ég vil að unga fólki sé í kosningunni. Þegar maður fer inn á kirkjan.is og maður ætlar að sjá hverjir eru í framboði hér í Reykjavíkur prófastsdæmi eystra. Hvað mynd birtist? Mynd af fólki sem er 40 ára og eldra eða bara mynd af þér, Hilda? Haldið það væri ekki frábært ef maður sæi inn á þessu, það sem eru nöfn og ljósmyndir af frambjóðum, maður sæi unga fólki þar. Þá erum við að senda þau skilaboð að kirkjan er fólkið í landinu, ungir og aldnir. Það er svo mikilvægt að unga fólki sé með í framboði. Það mun auka áhuga á kosningunum og það bætir ímynd kirkjunnar. Lýðræðið mun hjálpa okkur. Förum nú áfram hérna bara á næstu glæru. Já, það er hvernig þetta gæti þá litið út. Þá erum við að tala um 8 kjördæmi. Fjöldi þingmanna hvers kjördæmis tekur mið af fjölda kjósenda, 1 prestur úr hverju kjördæmi og svo kæmi líka þingfulltrúar sem væru á þessum aldri 18-32. Áfram sitja samt 29 fulltrúar með atkvæðisrétt og þá er það tryggt ekki bara það að ungt fólk hafi rödd hér inn á þinginu, heldur að ungt fólk starfi í nefndum, í löggjafarnefnd, í fjárhagsnefnd og allsherjarnefnd og rödd og skoðanir ungs fólks heyrist í þessum nefndum. Við skulum fara á næstu glæru, ég er alveg að vera búinn. Það er örfá orð um kosningu biskups. Kosning biskups 2024 tókst mjög vel. Fyrst var forval og síðan kusu prestar, djáknar og sóknarnefndarfólk. Og það var ljóst að það voru mjög margir sem hefðu áhuga að taka þátt í þessari kosningu. Ég var mikið spurður af hverju fæ ég ekki að kjósa og ég veit að það eru fleiri sem þekkja þessu umræðu. Hins vegar er það líka nokkuð ljóst að hjá nágrannaþjóðum okkar er kosning biskups ekki almenn. Í Brandenburg í Þýskalandi er það kirkjuþing sem kýs biskup. Í Finnlandi er það þannig að það fer fram forval, yfirleitt fer fram svona forval eins og við vorum með, einhvers konar þannig, og síðan er kosning og í Finnlandi er þannig að þá kjósa allir hinir vígðu, djáknar og prestar, og jafnmargir kjörmenn sem eru þá valdir af sóknarfólki. Það er að segja að það er tryggt í Finnlandi að það séu ekki fleiri leikmenn en vígðir sem kjósi biskup. Það sem við þurfum aðeins að hugsa þetta hvort við ætlum að gera eins með biskupinn, en það liggur kannski ekki eins mikið á því að það eru kosningar til kirkjuþings eftir árs en vonandi er svolítið lengra í biskupskosningu. Skulum fara, svo er náttúrulega rétt að taka það fram að hjá nágrannakirkjum okkar í Norður-Evrópu þekkist það ekki að biskupar séu á kjörtíma. Hins vegar er þar regluverk hvernig sé hægt að setja til hliðar vanhæfan biskup. Hér eina tíð voru prestar og biskupar skipaði til 5 ára, þá var 5 ára fresti hægt að grípa inn í. Auðvitað getur maður alltaf orðið vanhæfur með tímanum. Ég er auðvitað ekki alveg svo sami maður og ég var þegar ég byrjaði í prestskap og maður getur auðvitað orðið þannig að maður sé ekki lengur hæfur til að sinna þjónustunni. En við skulum fara og loka glæruna. Þetta er 41. grein Torfa-yfirlýsingan. Ég ætla að lesa hann yfir og segja svo nokkur orð. Sá siður að vígja einstakling til ævilangrar þjónustu með bæn, ákalli heilags anda og yfirlagningu handa minnir kirkjuna á að hlutverk sitt færum frá Kristi sjálfum. Þessi siður tjáir líka þann staðfesta ásetning kirkjunar að sýna trúnað og þakklæti framifyrir því verkefni og gjöf. Hinn mismunandi hlutverk hinnar einu þjónustu sjást best í uppbyggingu hennar hinn þrefalda þjónusta, biskups, öldungs eða prests og djákna var viðtekið skipulag í frumkirkjunni enda þótt það breytti síðar töluvert í tímans rás og er reyndar að þróast enn. Ævilöng þjónusta. Við höfum tekið upp á því óheilla skrefi varðandi biskup Íslands og vígslubiskupa
að setja þá á kjörtíma og kjósa þá á 6 ára fresti. Það er ekki bara við séum að kasta peningum kostningu, þetta veldur líka stundum óróa og jafnvel særindum. Og ég vil bara segja, ef við ætlum að vera sjálfum okkur samkvæm, þá er þetta auðvitað líka gildum prófasta, alla presta og alla djákna. Ef biskupar eru á kjörtíma, þá hljóta ég og aðrir að vera það líka. Það er engin rök fyrir því að setja biskup á kjörtíma. Þekkist hvergi í Evrópu. Þaðan að síður að setja þak á kjörtíma eins og við höfum gert. Ég veit ekki að hvaða leiðmenn voru hér á kirkjuþingi fyrir samþykkt þetta, en menn voru allavega ekki að taka undir Porvó-yfirlýsingunni. Ég segi, kæru vini, við getum ekki farið hér til Norðurlandun og sagt, já, við erum með Porvó, já, við erum með lúterska heimsambandinu, en svo segjum við eitthvað allt annað og gerum eitthvað allt annað þegar við komum heim. Við verðum að vera samkvæm okkur sjálf og við skulum fara eftir lögum. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Eftir honum talar Elínborg Sturludóttir og síðan Rúnar Vilhjálmsson og Arnfríður Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka þessa framsögn Magnúsar, skýr og góð, og þessa skýrslu yfir höfuð, stórmerkilegt plagg, vel unnið og afar áhugaverð umræða. Það hefur undanfarin ár í langan tíma komið öðru hvoru tillaga, ekki svona róttæk, en samt tillaga að endurskoða kjör til kirkjuþings og kjör til biskups Íslands. Þetta er langbesta vinnan sem ég hef séð í þessu. Ég veit að sitt sýnist hverjum. Ég er svona talsmaður, hef verið talsmaður lýðræðis og trúlega verðum við að taka mark á því sem að þarna kemur fram í þessari skýrslu. Og að ég held að það verði kirkjunni mjög til góðs að opna kirkjuna aðeins meira. Og hún opnast við þetta. Og það er nokkur atriði sem að mér finnst mikilvæg. Magnús nefndi það hérna að það gæti kostað okkur peninga að koma upp kjörskrá. Það er nokkur ár síðan að sett var í gang hér einhver talningavél upp á bekk og Agnes biskup ýtti á einhvern takka og það var verið að telja þá sem voru í þjóðkirkjunni. Og það gerðist nefnilega að þjóðskrá útilokaði okkur frá því að koma staði hverjir í raun væri í þjóðkirkjunni. Það er okkur algjörlega nauðsynlegt að hafa skrá yfir þá sem er í þjóðkirkjunni. Þetta er mjög mikilvægt og það myndi gerast með því að vera með kjörskrá og mér líst mjög vel á það. Það er svona ýmislegt í þessari sem kemur fram í þessari skýrslu sem er opin eins og hægt er hvað lýðræði varðar. Það þarf örugglega að skoða það mjög náið hverjir eru kjörgengir, hvernig á að útfæra það. Sitt sýnist hverjum þar. Ég óttast ekki að hér komi brjálaða bína inn á, ég er búinn að sjá þar margar sko, þannig að það er ekkert nýtt og vilt að vilja líka. En þetta er bara þverskurður á okkur Íslendingum. Ég kemur hér inn. Yfir höfuð hefur verið hér á kirkjuþinginu mjög vænt og gott fólk sem hefur unnað kirkjunni sinni vel og gert af heilindum, lagt af heilindum fram þá vinnu sem hér er lögð fram í að styrkja kirkjuna í landinu. En sko, þess vegna ég bara lýsi mikillega ánægju með þennan farveg sem þetta mál er í. Þetta þarf auðvitað mikla yfirvegun og svolítinn tíma. Og ef við ætlum að koma á nýjum reglum fyrir næsta kjör til kirkjuþings, þá þarf greinilega að bretta upp ermar. Ég veit ekki hvort að það tekst,
en hér að klárast fyrsta umræðu málið. Ég hef auðvitað einhverjar ákveðnar skoðanir þau hvernig hluti geti verið og allt það og það höfum við sjálfst öll. En ég ætla ekki að fara út í það hér á þessu stigi. Hins vegar tel ég að ég óttast ekki að fara í þessa vinnu. Hvernig sem það nú raðast niður á kirkjuþingið. Ég hefði sjálfur kosið að það yrði notað tækifærið að fækka á þinginu. Ég held að við séum of mörg og ættum að fækka að minnskostinni í 21. Takk fyrir. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir, eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, við sem höfum fylgst með kirkjuþingsmálum undanfarin ár vitum að umræða aukið lýðræði í kirkjunni ekki nýtt af nálinni. Skýrsla sú sem hér til umræðu margt ágæt. Starfshópurinn teflir fram bæði kostum og göllum þess að auka lýðræðið í kirkjunni. Margt hér reifað ágætlega en annað nokkuð yfirborðskenndara og þyrfti ítarlegri og dýpri guðfræðilegri orðræðu við. Það fróðlegt að lesa greinargerð Davíðs Þórs Björgvinssonar lagaprófessors, fyrrverandi lagaprófessors, og þar engum vafa undirorpið að lögfræðileg sjónarmið hans hafa haft mjög mikil áhrif á það hvernig starfshópurinn vann málið í framhaldi af greinargerðinni. Ljóst að þau lögfræðilegu sjónarmið sem hann reifar hafa einnig haft áhrif á mál 35 og 36 sem liggja hér fyrir þinginu. Davíð Þór Björgvinsson bendir réttilega á að greinargerð hans sé fyrst og fremst lögfræðileg og hann ritar jafnframt með leyfi forseta: undirritaður meðvitaður að reglur kosningar til kirkjuþings og biskupskjör og skipulag kirkjunnar og verkaskiptingu innan hennar eiga sér sögulegar, menningarlegar og trúarlegar rætur og hafa þróast á löngum tíma, sem og að sá greinarmunur sem gerður vígðum og leikum tengist meðal annars sjónarmiðum kennivald og öðrum trú- og guðfræðilegum forsendum sem ekki á valdi undirritaðs. Þessi árétting fyrrverandi lagaprófessors lykilatriði að mínu mati af þeirri ástæðu að það mál sem hér til umræðu varðar þjóðkirkjuna sem trúarstofnun og trúarsamfélag og sem slík ein af stofnunum samfélagsins en skyldi ekki leggja að jöfnu við samfélagið. Ég tel á sá grundvallar annmarki sé á greinargerð Dr. Davíðs Þórs að þar sé gengið út frá því að þjóðkirkjan sé spegilmynd ríkisins og að þar sé trúarsamfélagið lagt að jöfnu við þjóðina. Þess vegna eigi sömu reglur að gilda hana og ríkið. Þetta að mínu mati grundvallar misskilningur og að þarna sé ruglað saman regimentunum eins og stundum var haft á orði hér áður. Slík ályktun fæli í sér kirkjuskilning sem aldrei hefur verið við lýði, jafnvel ekki á tímum einveldisins og á alls ekki við í dag. Það langt í frá sjálfgefið að ákvæði jafnræði og lýðræði, samanber 4. grein þjóðkirkjulaganna, feli það sama í sér á vettvangi einnar af stofnunum samfélagsins og það gerir á vettvangi samfélagsins í heild og hins opinbera eins og það nefnt.
hvort sem á vettvangi sveitarfélaga eða íslenska ríkisins, enda gilda ekki sömu lögmál ríkið eða samfélagið í heild sinni og einstaka hluta þess. Þjóðkirkjan aðeins ein af mörgum stofnunum og félagasamtökum samfélagsins og setur sér reglur líkt og önnur sjálfstæð félög gera, svo sem kjör, enda gera lög þjóðkirkjuna ráð fyrir því, samanber 8. grein þeirra. Í þessu sambandi ber einnig að halda til haga að prestar og djáknar eru fagstéttir og þar með biskup einnig. Þar að auki biskup sem hirðir hirðana í einstöku sambandi við presta og djáknastéttirnar. Við val þeirra því nauðsynlegt að taka tillit til faglegra sjónarmiða sem ekki hægt að tryggja í almennum kosningum. Þetta sýnir að í það minnsta við val vígðra þjóna til þjónustu í kirkjunni ekki skynsamlegt að sækja fyrirmynd til almennra kosninga á vettvangi hins opinbera. Enda hafa fagleg sjónarmið ekkert vægi í kosningum til sveitarstjórna, Alþingis eða forseta Íslands. Þegar greinargerð með frumvarpi til laga þjóðkirkjuna sem sett var fram á 151. löggjafarþingi 2020 til 2021, þegar hún skoðuð, kemur skýrt fram að mínu mati að með 4. grein laganna hafði löggjafinn ekki í huga að setja þjóðkirkjunni skilyrði kosningareglur yfir höfuð. Hvað þá reglur sem samrýmast ættu þeim viðmiðum sem liggja almennum kosningum á vettvangi ríkis og sveitarfélaga til grundvallar. Í skýringu með 4. grein lagafrumvarpsins segir meðal annars, með leyfi forseta: þjóðkirkjunni, líkt og öðrum, ber að sjálfsögðu að fara að jafnréttislögum og persónuverndarlögum í starfsháttum sínum. Hér sérstaklega undirstrikað mikilvægi þess að starfsfólk þjóðkirkjunnar skuli í öllum sínum störfum leggja veigamikla áherslu á að halda í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Þannig skuli starfsfólk þjóðkirkjunnar í störfum sínum meðal annars hafa hliðsjón af meginreglum almennrar stjórnsýslu, þó að málsmeðferð á kirkjulegum vettvangi lúti ekki lengur reglum stjórnsýslulaga. Tilvitnun lýkur. Rétt að vekja sérstaklega athygli á því orðalagi að starfsfólk þjóðkirkjunnar skuli í öllum sínum störfum leggja veigamikla áherslu á að halda í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Í þessu felst sá skilningur, að mínu mati, að ef samfélag byggist á lýðræði og jafnræði, þá hljóti það að endurspeglast á einhvern almennan hátt í öllu vinnulagi og verkferlum í stofnunum samfélagsins. Í kjölfarið eru síðan tekin dæmi slíkt vinnulag og verkferla sem þegar eru til staðar innan kirkjunnar og fjallað jafnréttisstefnu kirkjunnar, persónuverndarstefnu og stefnu og starfsreglur aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar ásamt verklagsreglum úrvinnslu mála. Loks áréttað að þjóðkirkjunni beri í störfum sínum að halda í heiðri jafnræðisreglu 65. grein stjórnarskrárinnar þar sem segir: allir skulu vera jafnir fyrir lögum, njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðernisuppruna, kynþáttar og svo framvegis, og þið þekkið þetta. Og konur og karlar skulu njóta jafns réttar í hvívetna. Þannig ber til dæmis forseta kirkjuþings í störfum sínum að tryggja að allir kirkjuþingsmenn sitji við sama borð, alveg eins og mér ber að þjóna öllum sem til mín leita, burtséð frá því hverjir það eru. Hugtakið lög
vísar hér til laga sem sett eru af Alþingi Íslendinga en ekki laga, starfsreglna eða stefnu frjálsra félagasamtaka. Að öðrum kosti gætu trúfélög ekki sett trúarleg skilyrði svo sem á grundvelli skírnar eða játninga og íþróttafélög gætu til dæmis ekki sett varnagla við því að karlkyns leikmenn lékju með kvennaliðum eða öfugt. 65. grein stjórnarskrárinnar hlýtur þannig að gera ráð fyrir beitingu almennrar skynsemi þegar kemur að því að meta hvenær og í hvaða aðstæðum forsvaranlegt sé að setja skorður við jafnan rétt með tilliti til þeirra einkenna sem talin eru upp í greininni. Og þetta tekur Davíð Þór raunar fram þegar hann ritar það að 65. grein stjórnarskrárinnar banni ekki ólíka meðferð sem slíka, heldur banni hún ólíka meðferð á grundvelli ómálefnalegra sjónarmiða. Það er mismunun og það þurfi ávallt að vera málefnaleg sjónarmið fyrir því ef undantekning sé gerð. Og hann telur að ólík meðferð geti þannig átt við innan kirkjunnar en hún þurfi alltaf að styðjast við málefnaleg sjónarmið. Dæmi þetta ríkið mismunar fólki á grundvelli þjóðernis þegar kemur að kosningum og kjörgengi og ýmiss konar þjónustu sem ríkið innir af hendi. Og í þessu samhengi það ekki mismunun að gera þá kröfu að þau sem gegna trúnaðarstörfum í kirkjunni séu að minnsta kosti skírð. Tími minn búinn? Nei, ég bara tek aftur til máls. Takk fyrir. Forseti leyfir sér að vera svolítið rýmilegur á fundarsköpum núna ræðutíma, en nú tekur til máls Rúnar Vilhjálmsson. Eftir honum talar Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan Stefán Magnússon. Forseti, ég vil þakka Magnúsi fyrir mjög skelaga og skýra framsögu í þessu mikilvæga máli. Fagna þessari umræðu. Magnús nefndi tvö atriði þarna í sambandi við tillögugerðina sem hann kynnti hér áðan. Í fyrsta lagi lýðræðissjónarmiðið, mikilvægi þess að auka lýðræðið í kirkjunni. Og svo nefndi hann einnig jafnræðissjónarmiðið og vísaði það til ólíks hlutfalls vígðra og óvígðra og eins hins að sumt safnaðarfólk hefði ekki kjörgengi þótt safnaðarfólk væri eða tilheyrði söfnuðum. Og hann nefndi sem sagt í lokin að við þyrftum að stíga skref í lýðræðisátt. Ég vil nú meina að þessi tillaga sé ekki eitthvað lítið skref í lýðræðisátt og ég ætla heldur ekki að kalla þetta heljarstökk því að við erum ekki þangað, á leiðinni þangað. En þetta stökk sem þarna lagt til. En það sem ég hugsi hér yfir þetta sem tengist nú reyndar síðasta ræðumanni og ágætri framsögu Elínborgar hér rétt áðan. Magnús setur hérna fram til grundvallar tillögum sínum og reyndar nefndarinnar almenn lýðræðissjónarmið opinna beinna kosninga í samfélagi. Sem sagt almenn lýðræðissjónarmið opinna beinna kosninga í samfélagi. Og hér vaknar strax ákveðin álitamál. Málefni okkar kirkjuþings eru ekki almenn málefni samfélagsins hvað eina sem til umræðu og ákvarðana gæti orðið. Það eru málefni kristni og kirkju. Og að því leyti tekið undir orð Elínborgar Sturludóttur hér áðan. Það eru þau málefni sem við erum að velja fólk til umræðu og ákvarðana Og þetta setur okkur þá í þá eiginlega hugsun og þá stellingu að þurfa að finna lýðræðinu þann farveg að það þjóni þessum tilgangi. Og þarna það sem að við setjum líka ákveðin mörk á milli samlíkingarinnar, milli alþingiskosninga og kosninga til kirkjuþings. Þessu verður ekki að öllu leyti jafna saman nefnilega. Og vissulega lýðræði í kirkjunni í dag, en það ákveðið form á fulltrúalýðræði.
Og ég stæði auðvitað ekki hér að tala í dag ef ekki væri fyrir það lýðræðisfyrirkomulag sem við höfum á vali kirkjuþingsfulltrúa í dag. Og við þurfum líka að huga að því að kirkjur nágrannalandanna hafa allar sett tiltekin skilyrði, bæði fyrir kosningarétti og kjörgengi. Og það er af þessum ástæðum að við getum ekki sett einfaldan samjöfnuð milli almennra opinna kosninga málefni samfélagsins vítt og breitt annars vegar og kosninga til kirkjuþings hins vegar. Þessu verður ekki öllu leyti jafnað saman. Nú svo mikla opnun kjörgengi sem hér er lögð til að hún felur í sér, ef við hugsum bara praktískt þetta, að í fyrsta lagi að skipuleg kosningabarátta verður mikilvæg, sem ég myndi jafnvel segja forsenda fyrir kjörs á þingið. Og auðvitað er það ljóst að tök manna til slíkrar skipulegrar kosningabaráttu er ólík og sterk staða einstaklinga í slíkri baráttu ekki endilega ávísun á auðvitað eins og við vitum á farsælt kirkjuþingsstarf út af fyrir sig. Þekkt andlit mun auðvitað hafa forskot við almennar kosningar eins og hér er lagt til. Nú, ef kosningabarátta verður lítil, og þetta eru viðvörunarorð sem við höfum heyrt frá Svíþjóð til dæmis, ef að kosningabarátta verður lítil og við vitum auðvitað eða teljum að kosningabarátta verði mun minni í kosningum til kirkjuþings heldur til dæmis til biskups. Ef kosningaþátttaka verður lítil, að þá geta þröngir málefnahópar stutt fulltrúa til kjörs, einnig þótt málefnin gætu jafnvel stangast á við grundvallarstefnumál kirkjunnar. Og við erum með dæmi frá Svíþjóð sem við fengum að heyra af á ferð okkar forseta og mín síðastliðið haust á sænska kirkjuþingi. Nú, svo mikla opnun kosningaréttarins sem hér er lögð til, hún setur engin skilyrði tengsl við trúna eða tengsl við kirkjuna eða þátttöku í kirkjulegu starfi og opnar vissulega fyrir aðra samsetningu kirkjuþingsfulltrúa. Og við getum velt því fyrir okkur hvort það er í þágu kirkjunar eða ekki. En ég held að það sé rétt að með því að stíga frekari lýðræðisskref að þá getum við náð þarna ákveðnum markmiðum. Og Magnús nefndi sterkara samband kirkju og þjóðar og jákvæðara viðhorf til kirkjunnar. Ég er ekki frá því að við getum náð slíkum stigið skref í þær áttir með opnara bæði kjörgengi og opnari kosningarétti. En þá er það eiginlega spurningin frekar hvernig við setjum þessu þá umgjörð sem við viljum að þessu sé sett, bæði kjörgenginu og kosningaréttinum þegar kemur að kirkjuþinginu. Og ég held við þurfum að huga að nokkrum atriðum þar, til dæmis spurningu meðmæli vegna kjörgengis sem ekki gert ráð fyrir hér, en við þurfum að huga vandlega að. Nú síðan þetta með kosningaréttin, nú Steindór nefndi skráningu á kjörskrá og þá er spurningin hvort að kjörskrá komi inn í þessa mynd líka í tengslum við kosningaréttin. Og svo er þetta hitt líka að það má sjálfsagt horfa til þess að fjöldi kirkjuþingsfulltrúa taki meira mið af fjölda í kjördæmum, þó að þar þurfi líka varast einhverjar einfaldar formúlur því að við erum með mjög mismunandi fjölda í þessum kjördæmum og við viljum að þau eigi öll fulltrúa á þinginu. Takk. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon og síðan Auður Torberg Jónasdóttir og endilega gefið þið merki að þið viljið taka til máls. Forseti, ég vil þakka kynningu Magnúsar og vöndu viðbrögð Elínborgar og Rúnars
Hér er á ferðinni mjög mikilvægt mál og mjög mikilvægt að við skoðum það frá öllum hliðum og stígum varlega til jarðar, skoðum það frá öllum mögulegum vinklum. Ég ætla bara að skoða það frá einu vinkli og mér finnst þetta mjög mikilvægt tækifæri, bara þessi umræða og þessi tímamót, bara það séu kosningar sem eru fyrirliggjandi, að skoða það út frá því mikilvæga máli sem er að jafna hlut, eða ekki jafna heldur bara að það er stóra réttlætismál að auka hlut ungs fólks á kirkjuþingi. Það var unnið hörðum höndum, og ég vil einu sinni enn minna á það var unnið hörðum höndum að því að jafna hlutfall kynjanna á kirkjuþingi síðustu aldamót, þegar var aðeins ein kona á kirkjuþingi og þar var unnið í samræmi við viðmið lúterska heimssambandsins, og það er virkilega kominn tími til þess að við tryggjum þátttöku ungs fólks á kirkjuþingi og að við, eins og gert er í skýrslunni sem að Magnús var að kynna, að við tökum upp kvóta lúterska heimssambandsins 20% af ungu fólki frá 18 til 30 eða 35 ára. Að við höfum næstu kosningar sem eins konar nýtt upphaf hér á kirkjuþingi. Ég er sammála Magnúsi með það að það er miklu betri leið að það gerist í gegnum kosningar á kirkjuþingi frekar heldur en að gerist í gegnum kirkjuþing unga fólksins. Það er miklu betra að prófílinn verði sá að það verði að við gefum skýr skilaboð það að ungt fólk sé hluti af kirkjunni okkar. Þannig að þau taki þátt í undirbúningi af kosningunum og við tryggjum þeim rétt hlutfall, sanngjarnt hlutfall af þeim hópi sem tekur við keflinu næsta haust eða haustið 26. Ég ætla ekki að taka afstöðu til þessar tillögu sem liggur hér fyrir nýtt upplegg kjör til kirkjuþings, en ég vil brýna kirkjuþing að nota þetta tækifæri til þess að koma þessum breytingum fram. Þetta er gífurlegt réttlætismál og þetta er spurning framtíð kirkjunnar okkar, það að við virkilega tryggjum það að þetta verði ekki bara kirkja gamla fólksins. Og það er mjög mikilvægt að við fáum bara hreinlega í haust upplýsingar aldursdreifingu á yfirstandandi kirkjuþingi, þannig að við virkilega bara sjáum hvernig staðan í dag og af hverju þetta svona brýnt. Þannig að við virkilega vinnum að þessu, tökum þetta alvarlega, þetta er svo löngu tímabært. Þannig að þetta verði stóra verkefni fyrir næstu kirkjuþingskosningar, hvaða fyrirkomulag á kosningunum sem verður uppi. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Auður Torberg Jónasdóttir og síðan Guðni Már Harðarson. Forseti, þetta er mjög áhugaverð umræða, nauðsynleg mjög, og við byggjum hana á ákaflega góðri skýrslu
skýrslu sem dregur okkur dálítið áfram og hugsanlega verður niðurstaða okkar eitthvað ekki svona langt inn í framtíðina heldur eitthvað nær nútímanum en skýrsla, það er svo gott að fá skýrslu vel rökstudda sem ýtir hraustlega við okkur. Ef að hún hefði verið svona af öðrum toga, vel rökstudd kannski líka, þá hefði verið svona, þá væri menn að fara beggja megin við í einhverjum skoðunum á málefninu og það er ágætt að hafa þetta svona beint fyrir framan okkur öll. En mér langar aðeins til þess að víkja að 4. grein laga þjóðkirkjuna, jafnræði og lýðræði. Það sem segir að þjóðkirkjan skal í starfsháttum sínum hafa í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Nú vill svo til að ég kom að samningu þjóðkirkjulaganna dálítið og ég tel mig fara rétt með að þegar þessi setning kom inn þá var það vegna þess að við vorum á sama tíma að henda út beinni tilvitnun í stjórnsýslulög og þá kom þessi setning að hafa í heiðri. Við ætlum ekki að binda okkur við stjórnsýslulög, við ætlum að hafa í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Þannig að það kann að vera að okkur ágæti prófessor Davíð Þór hafi og þá kannski auðvitað margir fleiri lagt meira vægi í þetta heldur en við áttuðum okkur á allavega þegar við vorum að setja þetta saman. Og ég tel þess vegna, en Elínborg vitnaði hér í greinargerð, svona hæpið að rígbind okkur við 4. grein nákvæmlega eins og hún stendur. Við erum að hafa í huga hvað hún var að leysa af og af hverju. Nú, umræðan er þetta, við ætlum að opna þetta allt saman í alla enda, hleypa öllum í framboð og allir með kjósa og það er bara frábært, væntanlega. Svo það er hægt að velta reynda fyrir sér, Eru það aðrir en prestar og sóknarnefndarfólk sem hafa, hugsanlega, áhuga og þekkingu á kirkjuþingi og störfum þess? Og af hverju ætti einhver að vilja sitja kirkjuþing án þess að starfa í sóknarnefnd eða taka þátt í kirkjulegu starfi, Örugglega hægt að tína til einhverja einstaklinga, ég gerir ráð fyrir því, en almenna reglan hlýtur að vera svo að menn taki þátt í kirkjulegu starfi sóknarnefnd, séu prestar til að hafa bara yfir höfuð áhuga að sitja kirkjuþingi. Og þá segi ég enn og einu sinni, stóra og mikla starf kirkjunnar okkar á sér stað í söfnuðunum en ekki á kirkjuþingi. Kirkjuþingið er ekki alfa og omega. Ég er ekki þar með að segja að við þurfum bara að hafa þetta eins og það hefur alltaf verið. Það munum ekki skilja það þannig. En ég er að velta fyrir mig þessum drifkrafti til breytingana. Hvað er það sem kallar á að galopna allt saman? Hver á ávinningurinn að vera? Magnús fór reyndar ágætlega yfir það að við ættum að fá inn betri ákvarðanir. Það er bara eðli lýðræðislegra stjórnhátta að við teljum okkur fá betri ákvarðanir
eða það má líka kannski orða það frekar þannig við teljum okkur, við munum fá ákvarðanir sem að við eigum skilið, af því við höfum ekki vit á öðru, sko. Hvort sem eru góðar eða bestar, máli snýst eiginlega ekki það, sko. Og svo var sagt hér í den, það vil ég að þeir ráðir sem hygnar eru, í vermun að stuga heimskra manna ráð, þá ertu koma fleiri saman. Þarna er sko hinar öfgarnar, sko. Eitt vandamálið sem við stöndum frammi fyrir er að kirkjuþing er kannski eitt best geymda leyndarmál kirkjunnar. Það virðist engin mega vita kirkjuþing og tilurð þess. Það er ekki sagt orð kirkjuþing nokkur staðar í neinum fjölmiðli, kirkja.is, það er nú bara orðin starfsmannasíða presta, og þar er ekki sagt orð kirkjuþing. Ég held að við séum ekki í beinni útsendingu, ég veit það þó ekki. Nei, það er ekki beinn útsending. Við ætlum að fara að opna kirkjuþingið, eða opna kjör til kirkjuþings sem enginn veit hvað er. Og ég hef ekki orðið var við eftirspurnina eftir kirkjuþingi, reyndar. Ég heldur ekki orðið var við það að einni neitt sé að ota kirkjuþingi fram sem einhverjum valkosti til einhvers. Það kostar einhverjar milljónir, hvort það voru 2 eða hvað það var, að gera kjörskrá. Mér vext það nú ekki mikið augum, það eru smáaurar. Ég held hins vegar ef við ætlum að gera þetta almennilega, allir kjósi og gera þetta svona, vera allir grand á því, þá þurfum við verulega fjármuni til kynningar á kirkjuþingi og til kynningar á framboði til kirkjuþings. Og hver á að borga það? Ef við segja að ef við ætlum að ganga þessa leið, þá þurfum við á bilinu kannski 40 til 60 milljónir til þess að kynna kirkjuþing. Bara til að geta farið af stað. Og ef einhver vildi nú gefa kost á sér, sem ég vona nú, þá er líka spurning hverju er viðkomandi tilbúin til að kosta til, og hver er ávinningurinn á því bröltu öllu saman að eyða miklum tíma, mikill orku og allnokkru fjármunum í að kynna sig og fyrir 5 daga ári, Þetta er svona hlutir sem að mér finnst alveg rökrétt að velta upp. Hér var rætt þjóðkirkjufólk sem greiðir sóknargjöld. Það er eitt atriði, þannig að sjálfur sem greiðir engin sóknargjöld og hefur ekki gert lengi. Það er í nafni hvers og eins greiddur ákveðin upphæð úr ríkiskassanum til kirkjunnar sem hafði ákveðna tengingu hér á árum áður. En við finnum ekki fyrir því sem einstaklingar að við séum að greiða sóknargjöld. Það er pínulítið galli, það var að segja það. Að því var að tala kostnað við að fara í framboð, þá getur maður líka velt fyrir sér hver vill og hvað drífur fólk til að fara í framboð. Áhuga fyrir þjóðkirkjunni og allt það. En hver er tilbúin til að fórna í tíma og fjármunum til þess að
hljóta hér sæti á hérna háa kirkjuþingi sem enginn veit hvað starfar og gerir og sé til bara yfir höfuð. Það vil nú svo til hérna fyrir ekkert mjög löngu síðan að ég var aðili að einhverju máli á kirkjuþingi og merkilegt nokk þá raktaði það í fjölmiðla. Og þá var það Stefán Magnússon, séra Stefán Magnússon sem var með mál á kirkjuþingi sem vakti einhverja athygli Meira sér blaðamaðurinn hafði ekki ég held að það hafi verið að Vísi. Hann hafði ekki hugmyndafluga og þetta í huga gæti verið aðrir heldur en prestar á kirkjuþingi Þannig það var bara eðlilegt að setja bara séra fyrir fram á nafnið mitt Já, ég það náttúrulega. Það styttist í það að ég fari í guðfræðinámið Þegar Auður búinn að gera þetta fjarnámið þá veit aldrei að vita hvað maður gerir En ég held ég láti þetta vera lokaorð í bili, aldrei að vita nema koma eitthvað meira síðan. Takk. Forseti hyggst gefa 10 mínútna kaffihlé svo fólk geti staðið aðeins upp og hreyft sig.
Fundi er framhaldið og nú tekur til máls Auður Torberg Jónasdóttir. Eftir henni talar Guðni Már Harðarson, síðan Benjamín Hrafn Böðvarsson og Sigurður Grétar Sigurðsson. Forseti, já, gaman að koma hérna í sól og blíðu og grænum hugum. Ég er með svona random punkta á öllum áttum, ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja. Það sem að mér er kannski svona mest hugleikið núna er hvort það sé kirkjunni og starfsfólki hennar og biskupi og öllum einhvers virði að hafa þetta lýðræðislega þing á bakvið sig. Þú veist, hvers virði er það okkur í meðbyrnum sem er núna, sem að allir finna með kirkjustarfi og með kirkjusókn og með biskup og þú veist, bara okkur öllum. Er það þá einhvers virði að vera með þetta lýðræðislega kjörna kirkjuþing á bakvið sig? Þú veist, er það ekki? Er það ekki einhvers virði að þetta sé ekki biskupakirkja, að þetta sé lýðræðiskirkja, fulltrúa lýðræði, bara hvað sem þið kallið það? Þú veist, er það okkur ekki einhvers virði í nútíma samfélagi, þó að vissulega eins og er búið að koma hérna nokkuð sinnum fram, að við séum ekki að endurspegla samfélagið, heldur séum við sérstaklega í guðfræðilegri þjónustu og bara takk fyrir allar þær ábendingar, það er ekki mitt sjónarhorn, eða þú veist, það er ekki mín sérgrein, en það hlýtur að vera okkur einhvers virði að byggja á þessum þinggrunni, þessu kirkjuþingi. Og í öllum nágrannalöndum okkar eru kirkjuþingkosningar opnar öllum. Og þar er vandamálið ekki hverjir mega kjósa og hvers vegna, heldur reynum að fá fólk til að kjósa, kynnum þetta, verum stolt af þessari kirkju okkar og ánægð með að já, þetta sé lýðræðisríki, þú veist, og eins og ég bent á áður á, að þá fannst mér kaflinn hjá Davíð Þór, númer 6, langbestur hvað erum við að græða á þessu. Þú veist, það er kannski ekki sérstakt ákall, það er miklu meira ákall að fá að kjósa biskup, en það er ekki sérstakt ákall að fá að kjósa kirkjuþing, en ég held að bara í samfélaginu núna, þar sem við erum stödd, að þá sé ákallið eiginlega innanfrá okkur sjálfum að byggja upp þessa lýðræðislegu þáttöku og þetta lýðræðislega samtal, að fá að koma, fá að tala, fá að vera villsingur, allt í lagi, og vera brjálaða bína eða vilti vilja, eða þú veist, bara, en að fá að vera með í og að öll sjónarmið komi upp á borðið og svo svona, þú veist, það er maður kannski að sjatla það og ræða málin og skipta skoðun en það er þetta að ala upp lýðræðisríki og viðhalda því. Og manni sýnist stundum að það sé bara pínu flókið og ég held að í kirkjunni að þá ættum við að vera svolítið bæði stolt af því sem við erum að gera og líka hugrökk og bara hugrökk og þora að taka þetta skref, ekki að vera hrædd að missa tökin og allt væri vitleysu. Verum frekar bara svolítið hugrökk og ána með okkur og þorum að vera lýðræðislega kirkjan sem í grunninn erum. Og svo ég tæki nú byggðastefnuna, lýðræðið kostar, það kostar að vitleysingarnir komast inn. Byggðastefnan, hún kostar atkvæðahallan. Og ég skil alveg að hann fari, þú veist, hann sé erfiður, en ég held að sérstaklega hjá kirkjunni, þar sem að okkur ber lagaleg skylda til að sinna öllu landinu og öllum sveitunum, að þá sé ég betri rök fyrir því að við verðum að halda byggðastefnunni, eða þú veist, við verðum að halda byggðastefnu kirkjuna til haga. Við verðum að halda í það að allir eigi fulltrúa hér inni, úr öllum prófasdæmum og af öllum krummaskuðum og annesjum og afdölum. Ég held að það sé ennþá mikilvægara fyrir okkur heldur en fyrir Og lögfræðilegu rökin hans Davíðs Þórs, sem er bara fyrrverandi prófessor úr HÍ, hann er ennþá prófessor við HA og hann er deildarforseti lagadeildar Háskólans á Akureyri, þannig að hann er ekki fyrrverandi prófessor nema frá HÍ. Mér finnst það bara eitt af mikilvægu sjónarhornunum líka
sem að við og vorum með þessari skýrslu að reyna að draga inn í umræðuna og benda á. Þannig að ég ætla að segja það að ekkert, þessi skýrsla ekkert fullkomin frekar en neitt annað, en hún lagði áherslu á lögfræðilegu rökin og ég held að við eigum að borga þó það sé hátt gjald, hvort sem með aðkomu eða ekki, bæði fyrir lýðræðið og byggðastefnu. Takk. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum tala Benjamin Hrafn Böðvarsson og síðan Sigurður Greta Sigurðsson. Forseti, ég vil nú byrja á að fagna því að það sé verið að auka, ég ætla að lofa og lasta. Ég ætla að lofa það að það sé verið að hugsa í þeim lausnum að það verði tryggt að ungt fólk komist á kirkjuþing. Við unnum góða vinnu í því og það var ýmislegt sem var uppi í því. Okkar tillaga var að endingu að reyna að gera þetta lífrænt, þannig að það yrði bara það mikið af ungu fólki sem vildi bjóða sig fram og það yrði orðið svo mikið af ungu fólki í sóknarnefndunum að það þyrfti ekki að setja neina kvóta og fórum þá leið að leggja til að fulltrúi unga fólksins á kirkjuþingi sem að hér situr með okkur og fær sitt þingfara gjald fengi þá líka ekki bara tillögurétt heldur líka fullan rétt og til þess að það yrði ekki halli á höfuðborg og landsbyggð þá yrði einn kosinn til að vera fulltrúi landsbyggðarinnar og einn kosinn til að vera fulltrúi höfuðborgarinnar og að báðir þessir aðilar frá kirkjuþingi unga fólksins myndu hafa fullan atkvæðisrétt. Þetta er mjög ódýrt og í rauninni þýðir bara eitt þingfararkaup, kannski 600.000 á ári eða eitthvað svoleiðis sem að þessi breyting myndi þýða og atkvæðamagnið færi þó úr 29 atkvæðum upp í 31. Kirkjuþing unga fólksins hefði þá rétt svona 5% atkvæðamagn á kirkjuþingi og ég held að það væri mjög maklegt og myndi lyfta þeirri stofnun upp sem að kirkjuþing unga fólksins hún fjársvelt. Það er ofboðslega lítið sett í kirkjuþing unga fólksins og ég held að það væri mjög gott að fulltrúar okkar frá kirkjuþingi unga fólksins væru 2 og hefðu ekki bara tillögurétt og atkvæðisrétt heldur hefðu fullan rétt. Önnur hugmynd sem var uppi á borði var að við myndum bara tryggja að úr hverju prófasdæmi yrði kvóti þess að það yrði allir að kjósa sinn fulltrúa 35 ára og yngri. Þessi tillaga sem hér kemur fram, hún gengur of skammt að mínu viti vegna þess að það verið að nota stærð 3 stærstu prófasdæmanna, þannig að verið að tryggja ungt fólk frá höfuðborgarsvæðinu en ekkert ungt fólk frá landsbyggðinni. Ég held þá að þetta ekki, ef við skoðum heildarútgjöld kirkjuþings, þá eru þau ekki vandamál í þingfararkaupinu. Ef við myndum bara tryggja hvert prófasdæmi fengi að kjósa einn yngri en 35 ára, þá það kannski kostnaðaraukning með núverandi tillögur upp á kannski 4 milljónir max, sem ekki eitthvað sem að kirkjuþingskostnaðurinn stendur og fellur með, en myndi setja kraft í að fá ungt fólk að borðinu með glæsilegum hætti. Ég verð hins vegar að lasta, mér fannst, það mín upplifun Magnús, mér fannst þú tala kirkjuþing unga fólksins niður, mér fannst tónninn hvernig þú talar þetta væri ólýðræðislegt og mér fannst þú gera lítið úr því frábæra starfi sem við viljum. Já, forseti, mér fannst Magnús, er það sem ég á að gera? Já, mér fannst þér ekki sómi að þessu. Mér fannst við eigum að lyfta kirkjuþingi unga fólksins og æskulýðsstarfi á undir högg að sækja. Við þurfum að setja meiri pening í æskulýðsstarfið okkar, fræðsludeildina og eigum að lyfta þessu upp en ekki tala þetta sé ólýðræðisleg stofnun og mér finnst það bara hreinlega mín upplifun gera lítið úr þeim fulltrúa sem hér situr sem áheyrnarfulltrúi. Að öðru leyti þá kom það mér svolítið á óvart hversu mikil andstaða var í mínu prófasdæmi við tillögur sem að skýrslan leggur fram. Það mjög mikið hamrað á því að við þurfum að vera lýðræðisleg og við þurfum að hafa lýðræði og jafnræði í öllum okkar tillögum og kirkjan eigi að vera það.
Þessar tillögur gera ekkert í því að auka jafnræði milli atkvæða misvægis. Og mitt prófessdæmi, bara með því að færa sig yfir Elliðaánar, þá ferðu úr 9.000 og eitthvað atkvæðum niður í 6.000 og eitthvað á baki hverjum fulltrúa. Það engin sérstök rök fyrir því hvar að fara að stækka byggð, hvar að fara að fjölga. Það í okkar prófessdæmi í Eystra og héraðsfundur var mjög eindreginn gegn því að það yrði að horfa til þess að síðan að síðustu kjördæmi voru sett upp 2006, þá búið að fjölga 33.000 manns í okkar prófessdæmi. En það ekkert gert til þess að laga það, kemur reyndar í skýrslunni, það væri hægt að fara ákveðnar leiðir í því og það nefnilega eitt af því sem að þessi ágæti doktor við Háskólann á Akureyri nefnir að eina leiðin til þess að tryggja fullt jafnræði að það sé eitt kjördæmi landið. Hann hins vegar segir, ég átta mig á því að það mjög pólitískt mál og annað, en frá lögfræðilegu sjónarhóli þá það mesta lýðræðið og mesta jafnræðið að hvert atkvæði vægi það sama. Og ef okkur langar það, þá væri skynsamlegast að reyna að fara í einhvers konar listakosningar. Þar sem að listarnir sem kemur saman jafnvel í einu kjördæmi væri þannig að fólk tryggði að það væri rétt kynjasjónarmið, það væri rétt hlutfall af ungu fólki og svo fann ég líka mikla aðstöðu á héraðsfundunum okkar við það að þetta ekki að láta fólk þurfa að vera skýrt og að sóknin sem samkvæmt þjóðkirkjulögunum grunneining kirkjunnar og allt okkar starf á kirkjuþingi miðar að því að styrkja sókninar, að sóknin þarf ekki að góðkenna þá sem að bjóða sig fram til kirkjuþings. Ég skil ekki af hverju viljum taka þann ventil af. Það getur boðið upp á það að fólk sem að hefur þannig fólk getur stundað lýðskrum ef að það ekki sóknin sem grunneining þjóðkirkjunnar og verið sendur til að þjóna, ef hún hefur ekki umsögn það. Það bara hægt að smala fólki, eins og ég talaði á síðustu umræðum, það er hægt að smala fólki í þjóðkirkjuna og það getur mér þess að bara, kosningarnar í maí, þú getur bara látið fólk skrá sig í febrúar og svo passaði upp á þess að búið að skrá sig úr þjóðkirkjunni aftur áður en að fyrir að telja 1. desember sóknargjöldin. Þetta býður upp á, ég ekki að segja þessi skíthræddur það, en af hverju að búa til lög eða reglur sem geta boðið upp á lýðskrum og gert fólki sem með nógu góða e-mail-lista og nógu gott tengslanett möguleika á að taka yfir kirkjuþingi með vondum afleiðingum. En ef það skýrt og ef það þarf að vera skýrt að fólk sé skýrt og það þarf að vera góðkenning frá sóknunum yfir það fólk sem vill bjóða sig fram. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson og eftir honum tala Sigurður Grétar Sigurðsson og síðan Jónína Rós Guðmundsdóttir og 2 aðrir. Komið sæl, heyrið í mér? Já, ég sé bara svona fólki vefa mér, það enginn sem að, ef að forseti geti staðfest að þið heyrið í mér. Forseti, þakka góðar umræður. Mér langar aðeins að tala afgreiðslu málsins og hvernig var staðið að þessu þingi og allt þetta. Að minn skilningur eftir vorþingið í mars var sá að það átti að fara og kynna þessi mál 34, 5 og 6 á héraðsfundum. Og þar yrði þetta mál og þessi skýrsla rædd og það yrði ályktað þessi mál á héraðsfundum. Nú þegar ég skoða umsögnir þessi mál að þá aðeins 4 prófastsdæmi af 9 sem hafa gert ályktun og ég get aðeins tala fyrir mitt prófastsdæmi eða það sem ég starfa í. En fyrir héraðsfundin í Austurlands prófastsdæmi, þegar dagskráin prófastur birtir dagskrána, þá hvergi rætt þetta mál og ekki einu svona á dagskrá. Svo ég heyri mínum prófasti sem hafði ekkert heyrt
að þetta ætti að vera tekið fyrir endilega og rætt á héraðsfundi. Svo ég spyr þarna, hvað gerðist eftir vorþingið? Af hverju var þessi ekki fylgt eftir þannig að þetta var tekið fyrir á héraðsfundi, en sem betur fer að þá náðum við að taka þetta inn í umræðuhópana sem að við höfum á héraðsfundum fyrir austan. Og með leyfi forseta þá langar mig að lesa svona punktana frá þessum fundi sem að leikmennirnir okkar, það var aðeins leikmennir sem að fóru í umræðuhópana og ræddu aðeins þetta mál. En þau töluðu öll það að þau höfðu ekkert fengið neina góða kynningu á þessu og vissi í raun og veru rosalega lítið þessa skýrslu. Benjamin, má aðeins bara trufla þig. Skýrslan var send á alla prófasta strax eftir kirkjuþingið í haust. Þannig það fengu allir og voru beðnir að taka hana til skoðunar og umræðu. Þannig að bara til að forðast allan misskilning, það fengu allir prófastar skýrsluna. Já, en samt það bara fjögur prófastæmi af 9 sem að senda umsókn eða ályktun þetta mál. Og þess vegna þykir mér þetta persónulega þetta bara klúður fyrir mér. Mér finnst mikilvægt að grasrótin okkar, héraðsfundirnir, að þau álykta þetta mál, að við fáum að heyra frá þeim. Og þess vegna með leyfi forseti langar mig að lesa þessa punkta sem er ekki langir en mikilvægir, finnst mér, inn í þetta innlegg. Og það segir fjölgun kjörfulltrúa. Þetta bæði jákvæðir punktar og neikvæðir, ég vil bara taka það fram, en þetta það sem að leikmennirnir okkar fyrir austan höfðu að segja þetta. Fjölgun kjörfulltrúa gæti aukið áhuga ungs fólks og fjölgun að mörgu leyti jákvæð til að lækka þröskulda og auka lýðræði. Það tryggir líka ákveðið gagnsæi, því þá alveg augljóst hver eru kjörgeng og hvers vegna. Mögulega eykur þáttaka þá almenna þátttöku í starfi kirkjunnar eins og sóknarnefndum. En almennt fannst sóknarnefndafólki ekki forsendur fyrir þessum breytingum eins og staðan í dag. Þetta yrði ekki til að auka þátttöku en myndi óneitanlega opna fyrir möguleikann á hallarbyltingu. Það þyrfti lítið til með svo stóra kjörskrá. Það má fjölga kjörfulltrúum en ekki galopna þetta svona. Mæting á aðalfundi sókna til dæmis mjög dræm og almennt ekki mikill áhugi sóknabarna á störfum kirkjuþings og sóknarnefnda. Betra væri að byrja á hinum endanum, auka áhuga og virkja þátttöku fólks almennt í störfum kirkjunnar og svo skoða svo víðamikla breytingar. Það hefði mátt kynna þetta betur fyrirfram. Það innan sviga stendur það tekur prófastur á sig. Jákvæðni gagnvart því að tengja kjördeildir við prófastdæmin frekar en stilti. En skiptar skoðanir að sameina kjördeildir leikra og lærða. Og svo umræðan aldurinn, flestum fannst 16 ára full ungt, en það miðað við 16 ára aldur því þá má fólk taka sæti í sóknarnefnd og greiða sóknargjöld. Og svo var nokkur rætt að þetta yrði mikill kostnaðar auki. Tilvitnun lýkur. Þetta tekið mig vera mikilvægi punktar og mér fannst kannski fundurinn vera óska svolítið eftir meiri kynningu að fá að kynna þessi mál áður en við geta álykta almennilega þetta mál. Mér langar að fara aðeins núna í aðra punkta og það framsögumaður talaði lýðræði og jafnræði. Mér langar bara að spyrja, því að ég bara veit ekki betur. Af hverju þessi aðgreining vígðra og leikra? Hver eru rökin fyrir því? Ég myndi segja frekar ef við getum tryggt það að kirkjuþingsfulltrúar eru skýrðir og hafa tengingu við söfnuði eða sóknarnefndir, þá breytir það mig engu máli hvort þetta sé vígður maður eða leikur maður. Af hverju getum við ekki bara afnumið þessa deildir? Það ekki lýðræðislegra heldur en hitt? Ég spyr bara skýrsluhöfunda á því. En ég alveg sammála því, það sem vantar inn í þetta kerfi að við þurfum að hafa þessa varnagla. Mér finnst bara góð hugmynd að hafa skírnina
og hafa meðmæli þá frá sóknarnefnd frekar en að bara hver sem eins og Guðni var að tala áðan. Mér finnst það ólíklegt að það gerist, en ég meina ef það gerist, við viljum ekki hafa þann möguleika opinn. Og svo það með þetta mál okkar. Mér finnst að við þurfum að vanda rosalega vel til verka. Ég sé ekki ástæðu til þess að flýta þessu. Vonandi erum við ekki að fara að kjósa biskup á næstunni, þar sem ég er mjög ánægður með biskupinn okkar. Finnst að vera að vinna gott starf og kjör til kirkjuþings. Miðað við áhuga þá held ég við þurfum ekkert að drífa okkur. Og það kostar mikið pening að kynna þetta, ég er sammála því. En svo veit ég ekki til þess að löggjafinn, að Alþingi eða ríkisstjórn eða löggjafinn okkar sé eitthvað að þrýsta á okkur að auka lýðræðina kirkjunnar. Ég held að þetta sé bara frekar við sjálf sem erum að þrýsta á okkur, því að það ekkert vandamál fyrir mér sem við erum að leysa. Hvert vandamál? En takk fyrir mig. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og eftir honum talar Jónína Rós Guðmundsdóttir og síðan Stefán Már Gunnlaugsson, Axel Árnason Njarðvík og Arna Grétarsdóttir. Forseti, það byrja á því að þakka fyrir þessa vel unnu skýrslu og meira að segja hélt hún athygli minni bara eiginlega alveg út í gegn, svo ég monti mér aðeins að þið hafa lesið hana fram á nótt reyndar, og það nú kannski ekki alveg líkt mér að halda athygli svona lengi. Það eru nokkrir punktar auðvitað margt búið að koma fram sem að svona ég hef áhuga á að leggja hér í púkkið. En það í fyrsta lagi kannski þetta að þessi svona mikla áhersla og vilji til að reyna að opna þetta svona mikið og auka lýðræði og svo framvegis, að það eins og svo sem hefur verið bent á að aðalsafnaðarfundirnir eru í rauninni það tækifæri. Það það tækifæri til staðar í kirkjunni að öll sóknarbörn geti haft veruleg áhrif á starfið í kirkjunni. Og eins og við vitum nú mörg að þá það kannski ekkert voðalega vel nýtt það tækifæri. En ég held ég hef nú nefnt það á hvort það var á prestastefnunni eða síðasta kirkjuþingi einhvern tímann allavega að það væri alveg þess virði að setja almannatenglana og búa til einhvern svona áráðu statusa og myndbönd og annað til þess að hvetja fólk til þess að taka þátt í aðalsafnaðarfundum heima. Fór nú aðeins að hugsa reyndar því að í skýrslunni talað aldurstakmörkin, annars þetta 16 ára og svo 18 ára. Menn verður að vera orðnir 18 ára því að kirkjuþingið fer með fjárstjórnarvald, en það sé nóg að vera 16 ára til að koma í sóknarnefnd, en þar samt sem að náttúrulega líka mikið fjárstjórnarvald í sóknarnefndum. Og þar í rauninni eins og svo sem til eru dæmi þar hafa leikmenn sem sóknarnefnda fólk geta skuldsett söfnuð upp í rjáfur og það tekur kynslóðir að greiða úr því. Og það einhvern veginn virðist voða erfitt að grípa þar inn í. Og þurfti nú enga 16 ára til þess. Okkar kirkja og bara margt í samfélaginu byggir líka á fulltrúalýðræði og kirkjuþingið eins og það samsett, það í rauninni fulltrúalýðræði. Að menn eru fulltrúar og það eru aðrir fulltrúar safnaða sem að koma að þeirri kosningu. Og mér finnst rauninni það fyrirkomulag gefa nefnilega bara gott tækifæri og góðan kost til að umræða sé bæði lýðræðisleg og sé málefnaleg og fagleg og kosningin sé það í rauninni líka. Það að segja að kjósendur ákveðið mengi. Og ég svo sem alveg opinn fyrir því kannski að það mætti alveg fjölga þeim aðeins. Það kom nú fram í skýrslunni að til dæmis, með mér hafa verið talað í Noregi, þar eru starfsmenn með náttúrulega kosningarétt og launaði starfsmenn kirkna. Stærstu munurinn hafandi starfað í norsku kirkjunni í 2 ár, að þá eru náttúrulega starfsmenn safnaðanna í Noregi eru miklu fleiri heldur en
okkar kirkja býr að, bara þar sem ég þjónaði í álíka prestakolli og í útskalaprestakolli, það var þá 3700 manns, þar voru, ef ég man rétt, 5 stöðugildi fyrir utan prestin, sko. Í útskalaprestakolli ekkert heilt stöðugildi fyrir utan prestin. Þannig að það mjög ólíku saman að jafna. Nú, það náttúrulega komið inn á ýmis guðfræðileg rök og Magnús kom svo inn á það í máli sínu, en við skulum heldur ekki að horfa fram hjá því að sko, þegar Jesú var að starfa þá byrjaði nú á því bara að handvelja í svona sinn nánasta kjarna, sko. Handvelja pikka út svona þá sem að honum greinilega leist vel á og kallaði til fylgdar við sig. Og þeir voru vissulega kannski í BA-námi í guðfræði hjá honum, þessi 3 ár sem hann starfaði, en hann var nú ekkert með mikið fleiri í síðustu kvöldmáltíðinni, svona ef að marka má guðspjöllin, en svo vissulega mettaði hann 5.000 af öllum kynjum og konur gegndu mikilvægu hlutverki í postula hópnum og þessum nánasta kjarna. En nú við skulum sjá, það hefur verið komið inn á þetta með almenna prestdóminn og það komið inn á það í skýrslunni og það vitnað í Lúther og svona og það auðvitað, má þá líka alveg velta fyrir svo. Benjamin kom aðeins inn á það, þetta með skiptingu yfir höfuð, að það sé einhver ákveðin sæti frátekin fyrir vígð og einhver ákveðin sæti frátekin fyrir leikmenn, hvort þetta ætti bara algjörlega að vera opið. Þannig að hlutföll gætu verið allavega. Væri það kannski það lýðræðislegasta í ljósi þess að við erum öll undir hinum almenna prestdómi. Og mér finnst náttúrulega ekki spurning að það sé að kirkjan á að geta gert kröfu það menn séu skýrðir, að minnsta kosti að menn játi kristna trú, sko. Því að væri í lögskýringum hægt að segja, já, ef að menn verða að játa kristna trú, þá vera mismun á fólki út frá trú. Já, það verið að mismuna fólki út frá trú í kirkjunni. Að þeir sem geta gefið kost á sér til kirkjuþings, þeir þurfa að minnsta kosti að játa kristna trú. Ef það telst mismunun, þá verið að mismuna. Nú, en varðandi með þessa samsetningu, og það eru mörg sjónarmið sem oft hefur verið bent á, eins og kynjasjónarmiðin, aldurssjónarmiðin og svo þetta sem ég nefndi áðan, víðir og ekki víðir. Og það auðvitað bara umræða sem þarf að fara djúpt í, sko. Erum við endalaust að velja fulltrúa, og það alveg ein leiðin. Það þarf að velja karl, það þarf að velja konu, það þarf að velja unga mannesku, það þarf að velja vígðan, það þarf að velja leikmann og svo framvegis. En þá þarf það líka svolítið að liggja alveg skýrt fyrir. Það sé ekki bara svona eitthvað fljótandi. Að því að kosninga bara rétt eins og við sjáum til Alþingis, þó að uppstillingarnefndir stundum setja upp svona fléttulista og raði, svona hafi þessi sjónarmið í huga. Þá uppstillingarnefnd náttúrulega ekki alltaf rosalega lýðræðislega, menn fer að horfa á það. Að þá auðvitað svo hætta að algjört lýðræði býður þeirri hættu heim að hópurinn uppfylli ekki öll þessi skilyrði fulltrúa allra hópa sem að við kannski sjáum fyrir okkar að vilja hafa. Nú, Guðni Már nefndi einmitt, og Magnús kom inn í það líka þetta með unga fólkið og ég tek undir þessum Guðni sagði, það var svona full kannski lítið gert úr þeirri tillögu sem fyrir liggur varðandi viðleitni til að fjölga fulltrúum ungs fólks inn á kirkjuþingi. En það svo sem annað mál sem liggur fyrir og vonandi væntanlega verður þá tekið bara fyrir í haust, það allavega í nefnd eftir því sem ég best veit, og það gengur út að til dæmis hámarks kjörtímabil, hámarksfjölda kjörtímabila sem að kirkjuþingsmenn geta setið og hluti af kannski þeirri viðleitni einmitt að tryggja eðlilega endurnýjun sem getur skapað einmitt þetta færi á að svona breiður aldur geti verið, að vera ekki of einsleitur hópur aldurslega séð inni á þinginu. Við skulum sjá, ég held að ég sé nú komin yfir flest nema þetta sem að því að Benjamin nefndi þetta með umsagnirnar. Sko þetta mál var tekið alveg fyrir á okkar
héraðsfundi Kjalarnesprófastsdæmis og þetta var sent í fundarboði og þeim gögnum, bara eins og Drífa var svo sem að hnykkja á. En því miður fékk þetta allt of lítinn tíma á héraðsfundinum, allt of lítinn tíma fyrir umræðu. Og ég held, hafandi tekið þetta mál aðeins upp á aðalsafnaðarfundum í mínum sóknum núna í síðustu viku, að þá fann ég alveg að fólk hafði alveg áhuga á að ræða þessa hluti og þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að það fari fram mjög góð og markviss kynning fyrir allar sóknarnefndir og hvort sem það er jafnvel í formi einhvers konar viðhorfskönnunar. Stefán Már er sérfræðingur í að gera skoðanakannanir og getur gert flókna hluti einfalda. En ég held að kynning í sóknarnefndum sé mjög mikilvæg. Og svo vil ég líka segja það að ég er svolítið feginn að við erum ekki að týna okkur mikið í umræðunum biskupskosningar og annað, því þetta er algjörlega tvö aðskilin mál og það sem er brýnast er að ræða kirkjuþingskosningarnar. Hitt þolir alveg að vera tekið fyrir næsta vetur. En þetta er það stórt mál og það þarf held ég að fá alla okkar einbeitingu og athygli. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir, eftir henni talar Stefán Már Gunnarsson og síðan Axel Árnason Jarvík. Forseti, mér er búið að finnast þessi umræða afar góð og afar vönduð, fjölbreytt og málefnaleg og ég verð alveg að viðurkenna að mér hefur fundist hún í raun og veru betri og málefnalegri en ég átti von á. Ég var svolítið hrædd að þetta myndi enda í einhverjum svona, kannski einhvers konar pirringi og togstreitu, en mér finnst þetta fagleg og málefnaleg umræða og mér finnst það mjög, mjög gott. Það sem að ég svona velti svolítið fyrir mér, þetta er svolítið svona sérstakt, við sitjum hér og erum fyrst og fremst að ræða kosningu til kirkjuþings, við sem erum kirkjuþingmenn, við erum semst að tala okkur. Við erum að tala okkur, við erum að tala það hvernig kosið, hvort að því að mörg okkar hefðu sjálfs kannski alveg áhuga því að vera áfram, við erum að tala það, við erum að tala hvernig verður kosningin næst og þetta er kannski svona að sumstaðar allavega ef þetta væri svona stjórnsýslueining þá væri þetta aðeins á gráu svæði að við værum hér að tala okkar kosningu. En það er ekki aðrir þetta ræða og við gerum það og reynum að gera það faglega og vel. Mér finnst afar gott að heyra, það eru margir sem kom inn á það að við viljum í alvörunni, ekki bara í einhverju svona 17. júní ræðuformi, fjölga ungu fólki á kirkjuþingi. Ég held að það skipti rosalega miklu máli að við gerum það, alveg eins og það skiptir líka máli að það séu fulltrúar miðaldra og gamalla jafnvel, en þetta fá unga fólkið inn til endurnýjunar og með sína svona fersku sýn á hlutina skiptir rosalega miklu máli. En ég finnst bara, við verðum náttúrulega líka hvernig ætlum við að gera það í alvörunni. Ég er til dæmis búin að reyna mjög mikið að yngja upp í sóknarnefndinni minni, mér gengur það ekkert sérstaklega vel. Það er bara þannig að ég bara, mér finnst, þetta er búið fallegt að segja þetta, við viljum fjölga ungu fólki, en hvernig ætlum við að gera það er eitthvað sem við þurfum að breyta í einhverjum starfsháttum eða eitthvað til þess að þetta verði aðlaðandi fyrir ungt fólk að koma meira inn í kirkjustarfið okkur. Svo finnst mér líka gott að við, hér eru rætt byggðasjónarmið, endalaust er talað það á Íslandi að jafna vægi atkvæða. Er það sem að við viljum í alvörunni? Viljum við að það sé þannig sem sagt bara eitt atkvæði á mann, þau séu öll jafngild í hinu dreifbýla Íslandi. Við höfum stundum talað það að það er ekki hægt að vera með svona hausatölureglur á Íslandi. Þannig að gætum okkar svolítið á því hvernig við tölum, við þurfum fulltrúa allstaðar að landinu inn á kirkjuþing, þannig að við verðum að gæta þess. En aftur á móti þá finnst mér alveg sjálfsagt að skoða það hvort það þarf eitthvað að jafna vægi atkvæða hér á höfuðborgarsvæðinu þar sem að það er svona einfalt og sjónarmiðin kannski ekki svo ólík hvort sem að maður býr vestan eða austan við einhverja á. En eða þá að við færum bara alla leið
sem náttúrulega það sem talað endalaust viljum við bara verða eitt kjördæmi, Ísland verði bara eitt kjördæmi þegar við kjósum til kirkjuþings og það verði listar þar sem að passaður upp á og það sé fólk af öllum aldri, af öllum kynjum, af öllum svæðum, þið vitið, það má náttúrulega líka, það má kannski hugsa sér það er dálítið, en það er drastísk ákvörðun sem allavega ekki enginn hefur treyst sér til, allavega ekki alþingiskosningu. En það kannski, þetta eru svona hliðarmál, aðalmálið finnst mér, mér finnst það búið að vera góð umræða það að kirkjuþing sé svolítið leyndarmál sem að enginn veit neitt Ég man að þegar var komið að máli við mig og ég spurði hvort ég væri tilbúin til að gefa kost á milli kirkjuþings, þá myndi ég alveg eftir að hafa séð einhverjar myndir af af kirkjuþingi þar sem að kannski megináherslan var á prestana, það var svolítið af svona eins og mörgum hér inni svona uppgjafa þingmönnum. Það var svolítið á þeim líka á kirkjuþingi, man eftir að hafa tekið eftir því, en þetta var eitthvað svona sem að maður vissi ekki mikið og ég hef starfað í kristilegu starfi frá því ég fæddist, þannig að ef ég veit ekki neitt kirkjuþinga, hvað þá með kannski marga aðra. En mig langar svo rosalega til þess að við getum aukið lýðræðið þannig að það sé opnari kosning til kirkjuþings. Ég held að það yrði kirkjun okkar verulega til góðs að við myndum gera það. Þetta á aðalsafnaðarfundum sem nota bene ég búin að standa fyrir þeim nokkrum og ég rosalega glöð bara ef allir í sóknarnefndinni og svona 2-3 fastir gestir koma á aðalsafnaðarfund, þá ég bara glöð og hugsa endalaust hvað gott að stendur þarna það aðalsafnaðarfundur löglegur ef löglegur til hans boða, þannig ég passa upp á auglýsingu í mokkanum og allt saman, þið veitir, gera þetta allt alveg eins og á að gera þetta. En þarna í raun og veru kjósa örfáir fulltrúar sóknarinnar, sína fulltrúa í sóknarnefnd, það fólk kýs síðan til kirkjuþings. Þetta fulltrúalýðræði ofan á fulltrúalýðræði ofan á fulltrúalýðræði, þið veitir. Getum við ekki reynt einhvern veginn að fá fleiri til okkar og það sem mér finnst ég finna, því ég búin að vera svo lengi í þessum, ég finnst ég finna, það hættir einhver í sóknarnefnd en hann heldur áfram svona svolítið að vera áhugasamur, þannig að það að gera að reyna endurnýja dálítið í sóknarnefndunum þannig að maður fái fleiri og fleiri inn, en það líka svolítið vesen því að það svo gott að hafa gamla fólki áfram í sóknarnefndinu sem kann á þetta allt saman. Þannig að já, mér finnst þetta svona, þú veist, ég held að það að byggja vinnu ofan á þessari góðu skýrslu sem hér búið að vinna, þannig að við stígum að minnstakosti skref í þá átt að auka lýðræðislega kosningar eða auka lýðræði í kirkjunni, bjóða fleirum að koma að til þess að kjósa til kirkjuþings, ég held að það sé mjög, mjög gott. En hvernig við gerum það? Einhvers konar aðgerðaráætlun allavega þarf að fara að liggja fyrir. Það þarf til dæmis að byrja að kynna kirkjuþing svo fólki að núti viti hvað kirkjuþing Til hvers þetta kirkjuþing? Mér finnst það skipta mjög miklu máli. Það skiptir miklu máli. Það þarf að fara fram umræða í sóknunum. Ég horfi bara til dæmis, ég sé fyrir mér í huganum fallegu kirkjuna mína sem nýmáluð að innan og bráðum nýmáluð að utan eftir blóðsvita og tár. Þú veist, að fá fólki í sóknu inn í kirkjuna þar sem að við getum kynnt fyrir þeim hverjar eru einingar starfsins í kirkjunni. Þú veist, segja þeim frá kirkjuþingi og svo framvegis. Þú veist, við þurfum einhvern veginn að vinna eitthvað í þessu. Og mér finnst þetta að vera spurning að það verði allavega á hreinu eftir þennan fund hér, það sé ekki spurningin hvort heldur hvenær. Ætlum við að byrja strax, þannig að það er alveg á hreinu, við ætlum að auka lýðræðið í kirkjunni, við ætlum að fá þjóðkirkjufólk til að kjósa til kirkjuþings, af því að það er fólkið sem að í raun og veru, til þess að við séum ekki með þrefalt fulltrúalýðræði hvert ofan á annað. Og það er bara spurning, ætlum við að byrja strax, ekki sniðugt að láta þess að kjörskrá allavega, því það eru margir sem kalla eftir henni, það verði farið að vinna í henni. Mér finnst skipta máli að við förum að hugsa, ef ég ætla að bjóða mig fram til kirkjuþings, ég til dæmis get alveg sagt að ég væri svo sem alveg til í að setja annað kjörtímabil á þessu kirkjuþingi. Mér finnst þess mjög eðlilegt að ég þyrfti að finna mér eitthvað slatt af meðmælendum. Það væri bara eitthvað svona svolítið slatti, 20-30 manns sem þyrfti að mæla með mér eða jafnvel fleiri.
Mér finnst þetta ekkert sjálfgefið að maður geti bara látið formannin, ég er enda formaður þannig að einhver annar þarf að skrifa, geti skrifað, ég mæli með að Jónína Rós geti farið á kirkjuþing. Mér finnst þetta sjálfsagt, ég þurfti líka að fara út á Nes og líka eitthvað, þið veitir, á fleiri staði til að ná mér í meðmælendur. Já, þannig að mér finnst þetta skipta máli, nú er eitthvað sem ég hugsaði og svo datt það út, en allavega finnst mér skipta máli að það verði bara, við förum strax að spá í þetta með fund, er þetta síminn minn? Haldið þessi Guð almáttugur að reyna að segja mér eitthvað hvað ég á að segja næst. Þið verða að reyna að slakka á. Já, einmitt. En ég velti fyrir mér bara, eigum við til dæmis í prófastæðimónum að fara bara að halda fundi fljótlega til þess að kynna kirkjuþingið, ekki setja þetta allt saman bara á bið, þó að við séum kannski ekki alveg tilbúin til þess að stíga þetta skref. Ég allavega er alveg tilbúin til þess, mér myndi finnast það spennandi að vera bara að fara af stað strax í það að spá í kirkjuþingið. Ég ætla nú að vona að Guðrún frænka mín ætla að verða biskup mjög lengi, þannig við þurfum ekkert að fara að spá í það. En allavega, og mér finnst sjálfsagt að skoða svona hluti eins og ætti skírn að vera forsenda kjörgengis. Mér finnst það bara, það er hluti af, það er svona trúarlegt atriði sem ég finnst alveg skipta máli. En krakkar, það sem skiptir mestu máli, hvað er best fyrir kirkjun okkar? Ekki hvað er best fyrir mig, af því ég er alveg til í að sitja aðeins lengur á kirkjuþingi, heldur hvað er best fyrir kirkjun okkar. Og mér langar bara til þess að segja að það að fjölga í kirkjunni skiptir ofsalega miklu máli fyrir sóknirnar í landinu, en það er ekki bara það. Það að kristindómurinn og grundvöllur kristinnar trúar komist út til fólksins í landinu er lífsnauðsyn. Þess vegna eigum við að hugsa þetta hvað er best fyrir kirkjuna og kristindóminn. Takk fyrir. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson og eftir honum talar Axel Árnason Jarðvík og síðan Arna Gretarsdóttir. Síðan eru einir 6 á mælendaskrá í viðbót, þannig gjörðu svo vel. Forseti, tek undir það við hér mikilvæga umræðu hvernig við ætlum að opna lýðræði í kirkjunni. Við tek undir hér með síðasta ræðumanni að þetta er mikilvæg umræða og líka ég held að við séum öll hér að hugsa hag kirkjunnar sem mestan og bestan. Ég er alltaf opinn fyrir almennum kosningum í embætti, get ekki verið annað, enda er ég reynslunni ríkari af því, var kosin í almenni presskosningu árið 2005 til Vopnafjarðar og hef mjög góða reynslu af því. Og það kannski kemur fram í því, bæði fyrir mig að koma þar inn sem prestur, eiga samtöl við ætli ekki yfir 200 manns og koma inn í starf, hvaða starf sem með þá þekkingu og þau samtöl er alveg gríðarlega dýrmætt. Og þetta var líka algjöru lýðræðisveisla, 80% þeir sem voru á kjörskrá tóku þátt og það voru fleiri sem vildu taka þátt máttu. Vegna þess að kjörskráin sem gilti var frá 1. desember árinu undan, en kosningunum fóru fram 28. maí. Það var merkilegt að vera ekki hægt að skrá sig á kjörskrá alveg fram á síðast daga því fólk var að koma að því og það er þess að gerst með almenna presskosningar að það leiðréttu sóknarmannatalið. Það fjölgaði yfirleitt í sókninni í almennum presskosningum að fólk komst að því og það var fullt af fólki í Vopnafirði sem komst að því það var ekki þjóðkirkjunni en hélt að það væri það. En það var þetta allavega að maður fann það hvernig þessi lýðræðislega umræða skapaði jákvæða sýn á kirkjuna og þarna átti maður í virkilega guðfræðilegar og kirkjulega umræðu við almennt safnaða fólk sem bara ég verið að segja ég hef ekki átt eiginlega síðan. Og ég mörgulítið saknaði þess að við getum ekki átt þessa umræðu út í dreifðinni. Ég held að síðasta almenna presskosning hafi farið fram 2017, ef maður rétt, á Vopnafirði. Það er greinilega lýðræðis hefð á Vopnafirði. Sem við ætlum einhverju leyti að innleiða hér í kirkjunni. Og ég er opinn fyrir almennum kosningum, en, kemur þetta en, þetta bölvaða en, sem þýðir eiginlega nei, að við verðum að vanda alveg ofsalega vel til verka þegar við komum að þessum málum. Það sem við ákveðum,
það tökum við ekki svo auðveldlega til baka þegar við erum að fjalla lýðræði. Og það þurfa að vera svo skýra reglur þegar við fjöllum þessi mál og það sem við ákveðum. Það megi ekki vera nein grá svæði. Við erum reynslunni ríkari frá alþingiskosningunum, það sem komum í ljós grá svæði. Það var girt fyrir þau svo munaði. Það er auðvitað að fylla með þessa í kjörstjórnir, að þau erum með öll skild hérna á Íslandi. Og kerfið verður líka að vera sanngjarnt. Það er krafa. Það er lýðræðislegt. Rauði þráðurinn í skýrslunni er jafnræði og lýðræði. Við erum að fara varlega í þessa umræðu og það er svo margt hægt að setja undir báða þessa hatta. Til dæmis, ég skil ekki hvernig það getur verið flokkast undir lýðræði og jafnræði að eiginlega auka mun atkvæðis milli landsbyggðar og höfuðborgarsvæðis eða milli prófastanna. Ég skil það ekki. Ég fæ ekki þess að ganga upp. Þetta er afturför. Þetta er ekki lýðræðislegt og ekki getur sett undir hatt jafnræðis. Þetta er ekki gott. Þetta þurfum við að fara ítarlega yfir. Grundvallarreglan er eitt atkvæði, einn maður. Við erum vandræðir með það hérna vissulega í alþingiskosningum, en það er samt grundvallarreglan og það á að vera þannig. Og munurinn má alls ekki vera of mikill. Og það er rétt sem kemur fram í máli Guðna Más að það er mesta fjölgunin í Reykjavíkur prófastsdæmi eystra og líka Kjalarness prófastsdæmi. Það vill svo til að ég er búin að fara í gegnum aðalskipulag öll sveitarfélaga sem kveða á fjölgun í sveitarfélögum, þetta er bara rétt. Það langmesta fjölgunin er þar, minnst í vestra og þetta er umtalsverð fjölgun. Það á að byggja 58.000 íbúðir á höfuðborgarsvæðinu fyrir 2040 og áætlun gera fyrir að það gerist mun fyrr, 10 árum fyrr. Og þetta er í Kjalarness prófastsdæmi og í eystra. Og hvað ætlum við að gera við þann fjölda sem bætist við? Ætlum við að halda þessu óbreyttu áfram, þingfulltrúunum hérna sem verða á höfuðborgarsvæðinu eða þarf að breyta því? Það er heldur ekki sjálfgefið að lýðræði, ef við opnum það upp á gátt, að það veri meira eða betra, eða jafnræði meira. Mér finnst vanta í þessa skýrslu er það hvernig ætlum við í rauninni að efla lýðræði. Að því lýðræði felst í þátttöku. Hún felst ekki í því að 95% kjósa ekki, eða skiljum við, að 5% kjósa en 95% gera ekki. Það fjallar það að fá alla til þess að taka þátt. Vera að taka virkan þátt, kjósa og líka það sem kannski er mesta áskorunin, hún er ekki bara hér í kirkjunni, hún er byrjum víða, að það er að fá fólk til starfa. Sem vill gefa kost á sér í þetta verkefni sem er að sitja á kirkjuþingi. Við viljum auðvitað hafa, nú er ekki að segja gagnrýna kirkjuþingi, en við viljum auðvitað hafa gott fólk. Og þetta helst ekki endil í hendur, og það vantar áætlun í skýrsluna, hvernig við ætlum að gera þetta? Að opna kerfið, jú, gott og vel, en hvað svo? Við vitum að það verður lítil þáttæka í kirkjuþingskosningunum. Það sem spurningin er hvort við þurfum ekki að taka einhver skref í þessa átt. Taka þau á ábyrgð og yfirvegun og stíga þetta, en markmið er þetta, við ætlum að leyfa öllum að kjósa, en við gerum það í áföngum. Varðandi unga fólkið, ég er nú talsmaður þess að efla barna- og unglingastarf og gera hlut ungs fólks sem mestan í kirkjunni. Ég verð samt að vera samkvæmur sjálfur mér því ég segi að lýðræðið verður eiginlega að hafa forgang og jafnræðið og ég er ekki sammála því að það er að setja klafa á það með því að segja 20% eigi að vera ungt fólk. Við förum að fara einhverja aðra leiði til að hvetja ungt fólk til þátttöku. Þetta er ekki bara vandamál hjá okkur, þetta er vandamál alls staðar. Ungt fólk er ekki að gefa kost á sér til svona starfa og því miður sem er óoft að það unga fólk sem gefur kost á sér það brennur út allt og hratt og það hættir og það viljum við ekki. Er betra að ungt fólk gefur kost á sér núna ef við þurfum það, að einhver segir það að þurfi, einhverja starfsreglur segja það, eða viljum við að það gefur kost á sér eftir 20 ára þegar tilbúið hefur tíma til þess. Þetta er alltaf svolítið það sem við þurfum að vega og meta. Við þurfum líka í sammála Guðna með það að við þurfum að lyfta kirkjuþingi unga fólksins upp. Það er góður vettvangur og ungt fólk þarf að hafa gott og traust bakland sem er að finna í kirkjuþingi og við þurfum að styrkja þann vettvang sem mestan. Og ég hef sagt áður hér þessum ræðustól,
Mér finnst 2 fulltrúar og lítið frá kirkjuþingi unga fólksins mætti alveg vera 4. Þeir eiga það að vera 6 með við 20% kröfuna. Þannig að ég held að þess sú leið sé góð meðan við erum að finna einhverja aðra leiðir að hvetja fólk og búa til þann vettvang að ungt fólk gefi kost á sér. Það er ekkert fjölskylduvænt að vera hérna á laugardegi til dæmis, fram á kvöld, helgar. Þetta hentar okkur sem flestum sem sitjum hérna, sko. Við erum, já, ekki fara út í það. En síðan, það er líka þetta með, ég sammála þessi hér með skýrslunni, við þurfum meiri breidd á kirkjuþing. Það var tölum breytingar á kirkjuþingi, svona held ég grundvallar atriðum er að einu svona voru prestar, eingöngu starfsmenn sóknarinnar. Það er gjörbreytt, við þurfum að fá fleiri hér inn af starfsfólki kirkjunnar, sjálfboðaliðum, virkum þátttakendum í kirkjustarfi, við þurfum að heyra þessa raddir, við erum of einsleitur hópur. Ég saknaði þess að það er engar leiðir tilteknar það í skýrslunni hvernig við ætlum að gera það. Ég held að það sé ekki sjálfgefið að við ætlum að opna kjörgengið sem er frekar lokað í dag, að fólk gerir það. Og ég er heldur ekki sammála því að við höfum að setja ómikla klafa það fólk gefur kost á sér. Ég er sammála því að fólk eigi eftir að safna meðmælistum, en ég veit dæmi þess að fólk vildi gefa kost á sér en fekk ekki góðkenninguna frá sóknarnefndinni. Það er ekki gott. Þetta á að vera sjálfvirkt kerfi þar sem fólk getur gefið kost á sér þau sem það vilja. Við viljum það hafa þannig að það á ekki að vera einhvers staðar einhver síja sem segir nei, þú getur ekki gert það. Það má alls ekki vera þannig. Það séð þetta með kjördæmin. Ég skil ekki þess að röksemdafærslu í skýrslunni. Það er eitthvað með, fækkum kjördæmunum höfum miðað við prófastæmin, það er svo eining sem við erum svolítið að miða við. En svo ég, og tekið fram skýrslunni, ég ætti að mæta á 3 fundi, héraðsfundi til þess að ég boðar á þá. Ég sé ekki, það er ekkert mál að mæta á 3 fundi, guð minn góður, gera það með glöðu geði. Og það er ekki ástæða fyrir því að það er að fækka kjördæmum, eða fjölga kjördæmum til þess að einfalda þessa vinnu. Þetta er sára einfalt. Sérstaklega í dag þegar við erum að vinna með fjarfundabúnaði og fleira. Að kirkjuþingi fylgi eftir málum á kirkjuþingi og héraðsfundum eða leiðaþingum með kynningafundum. Minnsta máli, það eitt og sér á ekki að segja, og ég skil ekki, og það er engin almennileg rök fyrir því að breyta í kjördæmunum sem hafa reynst vel. Bara komin ágætis reynsla á. Og það er ekki tiltektin eini gallar á því kerfi í skýrslunni. Það er bara eiginlega svolítið að því bara. Og sama á við fækkun presta í kirkjuþingsfulltrúa að er ég búið með tímann? Ok. Það er heldur, nær ekki nokkur átt, þeir eru jú margir. Af hverju eru margir? Meðan við hvað? Af hverju? Meðan við Norðurlöndin eða ég næ því ekki alveg. Það þarf að liggja ítarlegri rök á bak við þetta. Prestar eru ekki venjuleg starfsfólk. Það kemur skýrt fram í starfsreglum bæði presta og sóknarnefndir. Það er að fjalla meira presta í starfsreglum sóknarnefndir heldur í starfsreglum presta. Og lykilorðið í starfsreglum sóknarnefndir er samstarf, sóknarnefnda og presta. Við leiðum þetta starf saman og stundum, og við höfum verið að vinna að því markvisst í Kjalarnesprófastarfi að reyna að virkja þátttöku sóknarfólks í starfinu, í því hlutverki sínu að leiða kirkjuleg starf sem þeir hafa með sóknarpresti. En það er of oft þannig að það er þetta tvískipting, presturinn sér starfið, við séum byggingunar. Starfsreglurnar segja að það sé ekki þannig. Þetta er miklu meiri samvinna allt starf sem því viðvíkur. Þannig við þurfum það þarf að fara, það er líka ítalegri rök á bak við það. Ég ætla ekki og eins líka, ef við ætlum að fækka prestum, við þurfum að finna einhverja aðrar leiðir til þess að þá virkja þá lýðræðislega umræðu eins og til dæmis styrkja prestafnu, dettur það í hug. Að kirkjuþing hafi meiri tengsl þangað og við sem málum meira þangað, þannig að prestarnir hafi meira vægi. En það er kannski eitt bara í lokin. Mér finnst það gall í skýrslunni
að það allt í einu miðað við ekki kjörna fulltrúa sem 29 til þess samanbæri milli landa. Mér finnst það að vera grunnreglan heldur að tala ofta blanda saman áheyrna fulltrúa með þeir sem hafa tillögurétt. Það tvennt ólíkt. Þeir hafa ekki kosningarétt, þeir eru ekki kjörnir. Þeir hafa aðgang þinginu gegnum starfsreglur. Það grundvallar viðmið. Það sem finnst mér samanbæri milli landa óskýr og óskiljanlegur. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Arna Grétarsdóttir. Núna. Já, kannski bara helst að þegja, en þetta eru skilaboð kerfisins. En forseti, þau sjónarmið sem hafa komið fram í dag draga fram að þetta mál ekki fullþroskað eins og oft sagt í ræðustóli á kirkjuþingi. Þetta stórt mál á þjóðhátíðardegi Normanna og afmælisdegi Frú Sigþrúðar. En ég deili með ykkur huga mínum í dag hérna fyrir austan án þess að úttala mig á fá mínútum, þá vil ég beina þessu til ykkar að ef við skoðum hvaða vanda verið að leysa úr, þá þarf leið að huga því hvaða vanda verið að búa til. Það hafa ræðumenn bent á og það sem sagt hefur verið dregur fram að umræðan hefur ekki skilað öllu til okkar því sem umræða elur af sér. Umræðan hefur ekki leitt fram bestu niðurstöðuna ef afrakstur hennar 35. málið sem framundan er. Mér sýnist greinilegt að kirkjuþing ekki komin á þann stað að geta afgreitt 31. mál í dag eins og stefnt að sjálfsagt. En hér skýrslan til umræðu og efni hennar. Það augljósir annmarkar og þeir hafa komið fram í máli kirkjuþingsfólksins. Augljóst líka skýrslan svo góð sem hún fjallar ekki kirkjuréttin og þá guðfræði sem þjóðkirkja byggir starfsemi sína á og þar með starf kirkjuþings. Rétt að byggja allt á þessari einu skýrslu og ef það svo, þá spyr ég. Fyrsti þáttur þessara skýrslu að jafna atkvæði. Ég vil því bæta inn í umræðuna hér að ef það á að jafna atkvæði, vægi atkvæða, þá þarf að gera það með beinum hætti. Ef gengið út frá 29 þingmönnum, þá það 7.709 mengi þjóðkirkjufólks og vert að stokka upp í ljósi þess. En ef grunnurinn lagður af meðaltali fámennistu 3 prófastaðmanna og þau fengju 1 fulltrúa hver, þá væri heildarfjöldi þingmanna 47. Eða 4.800 þjóðkirkjufólk á bakvið hvern þingmann að meðaltali. Og hvernig þið farið að því? Að hafa eða koma á nýju innbyggðu ójafnvægi með þessu nýja fyrirkomulagi, þá illa farið af stað. Menn hafa rætt listakosningu, vel getur verið að listin sé listilega vel gerður, en síðan þarf að kjósa af listanum og þá ruglast allt kerfið. Því það skiptir máli hver í hverju sæti. Annar þáttur skýrslunnar sem lögðu fram hvernig á að kjósa. Það hverjir eiga að kjósa. Við höfum ekki skýra niðurstöðu hér, heldur ólíkar myndir eftir því sem við tölum. Og þriðji þátturinn sem ég vil draga fram hvernig á kjörgengi að vera. Á það að vera opið að loka og við höfum ekki einhlítt svar. Ég spyr lýðræði 21. aldarinnar og þá hættu sem lýðræðin búið víða heim í dag. Kannski hugsum við lýðræði 21. aldarinnar og að þessi bundi merkingu og innihaldi náðar Guðs og ég vil draga hann hérna inn í. Ég vil minna okkur á það sem prestur lofar biskupi við vígslu og geti hjálpað okkur í þessu máli
biskup segir með leyfi forseta: Í umboði heilagra kirkju spyr ég þig í Jesú nafni, lofar þú mér af einlægu hjarta að gjöra þetta sem þulið þar á undan, af einlægu hjarta að gjöra þetta eftir því sem Guð gefur þér náð til. Þannig getum við tekið öll þátt í þessu starfi eftir þeirri náð sem Guð okkur gefur. Þannig að við verðum með einhverjum hætti að taka náð Guðs inn í svona skýrslu og ákvörðun og reikna með því að náð Guðs hafi vitja þessara sem að skýrslunum stóðu og síðan að við hin áttum okkur á því að náð Guðs rati einnig til okkar til að finna þessu máli farsælan framgang. Segir þessi ríka sól okkur í dag, okkur eitthvað í þessu máli? Er tilveran að lýsa einhverju birtu á þetta málefni? Ég spyr. Ef það á að bæta inn þætti unga fólksins, þá þarf að gera það með beinum hætti að ungt fólk starfi við höfuð í þjóðkirkjunni og búa því vettvang, ekki ósvipað því sem Stefán var að tala um. Ef þetta snýr að framtíð þjóðkirkjunnar, þá þarf að gera þetta með beinum hætti. Ef þetta snýr að kirkjuþinginu sem slíku, þá getur maður spurt sig hvort verið sé að hugsa um kosningu kirkjuþings framtíðar eða kirkjuþings fortíðar. Erum við að reyna að kjósa til gamals kirkjuþings með nýju fyrirkomulagi? Eða erum við að fara að búa til algjörlega nýtt kirkjuþing án þess að hafa hugsað upp á hverju það á að skila eða skilja í raun hvað það felur í sér? Og ég spyr okkur hér, gæti landsfundur þjóðkirkjunnar orðið svarið sem nýtt kirkjuþing? Kirkjan hefur kannski það eina hlutverk að vera hluti Guðs ríkis á jörðu. Og hvernig getum við komið kirkjuþingi þar inn? Hvernig getum við vandað okkur sem best? Og ég held að svarið við þeirri spurningu er það að fara okkur hægt hérna vegna þess að við vitum ekki hvað við erum að kalla yfir okkur eða breyta með farsælum hætti að þann hátt að þessi úttalað okkar á milli hvað við erum að gera. Takk. Forseti vill taka fram að þetta er fyrri umræða. Það er ekki, en við gerum ráð fyrir að geta lokið umræðu skýrslunni í dag og vísa til allsherjarnefndar. En hin málin sem við tökum fyrir á eftir, þau bara halda áfram sínu farvegi. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Magnús Erlingsson og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, mig langar til þess að byrja á því að lesa fyrir ykkur 2 vers úr spádómsbók Jóel. Óttist eigi þér dýr merkurinnar, því að grashagar eyðimerkurinnar grænka, því að trén bera ávöxt og fíkjutrén og víntrén gefa sinn gróða. Og þér Síónsbúar fagnið og gleðjist í drottni, Guði yðar, því að hann gefur yður regn í réttu mæli og lætur skúrirnar ofan til yðar koma, haustregn og vorregn eins og áður. Lávarnir verða fullir af korni og vínberjalögurinn og olían flóa út af þrónum. Treystum Guði. Og treystum líka fólkinu sem velur og vill tilheyra þjóðkirkjunni okkar, þessari hreyfingu. Við þurfum ekkert að óttast. Það er svolítið eins og við séum að verja einhverja kjötkatla hérna. Og við verðum sem kirkja að taka skref. Og ég vil taka undir niðurstöðukafla skýrslunnar, sem er bara ljómandi góð skýrsla, og sem að fjallar að opna algjörlega aðgengi að þessu batteríi sem að við tilheyrum hér og höldum að við höfum einhver völd. Reynum það að minnsta kosti, tökumst á þau. Það er eitt sem mig langar til þess að komi að, og það hefur komið hérna að áður, og það er að það sé ekki aðeins greiðendur, heldur sé það líka skírnin sem að gera það verkum að fólk tilheyri og geti kosið og boðið sig fram. Að tökum skírnina þarna inn
Og eins varðandi biskupskosningarnar, þar var eitt atriði sem ég vil sérstaklega draga fram og tek undir, að þurfum við eitthvað að vera að kjósa á 6 ára fresti. Hvers vegna kjósum við á 6 ára fresti til biskups Íslands? Var það bara ekki einhver tímabundin umræða sem bara löngu liðin? Og á þetta eitthvað við og hefur lengi verið í umræðinni. Ég hef lengi verið þeirrar skoðunar að, og eins og þið vitið, það mjög mörg ár síðan að ég lagði hérna fram tillögu þess efnis að opna algjörlega og fara í almenna kosningu til kirkjuþings og biskupskosningu, og þess vegna vona ég svo innilega að verði tekin að minnstakosti einhver skref núna. Það hafa engin skref verið tekin. Við skulum bara alveg átta okkur á því. Ég held að þessi umræða sé búin að vera í sirka 3 kjörtímabil. Það hafa engin skref verið tekin. Örlítil, þau eru svo nánasalega að það hálfa væri nóg. Og ég bið okkur að treysta því að minnstakosti að taka það skref að allt starfsfólk og allir skráðir sjálfboðaliðar, í kirkjunni okkar fá að kjósa og bjóða sig fram á þess að fá sérstakt leyfi til þess, geti bara búið sig fram, að minnstakosti. Ef við erum tilbúin að fara örlítið lengra, bjóðum það fólki að skrá sig á kjörskrá. Þetta er ekki flókið. Bjóðum fólki að skrá sig á kjörskrá. Við verðum að taka einhver skref núna áður en að við göngum næst til kosninga. Og þá skiptir engu hvort að við erum eitthvað að spá í að bjóða okkur fram eða ekki. Við þurfum að gera þetta fyrir kirkjun okkar og það hefur komið svo oft fram hérna. Við þurfum að gera þetta fyrir kirkjun okkar svo bara framtíðin er björt. Það er ofboðslegur meðbyr. Fólk bara mögulega að kalla eftir þessu. Og það er í kosningu sem við kynnum kirkjuna og kirkjuþingið. Við gerum það ekkert áður en að fólk fær að kjósa. Við gerum það í kosningu. Þá kynnum við kirkjuþing og fyrir hvað kirkjuþing stendur. Tökum einhver skref núna, einhver skref sem að skipta máli fyrir fólki sem velur það að vera í þjóðkirkjunni. Takk, ég ætla ekki að lengja umræðuna. Til máls tekur Magnús Erlingsson og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan Elínborg Sturludóttir. Forseti, ég vil taka undir orð síðasta ræðumanns. Það var margt viturlegt og gott sagt og ég vil reyndar bara þakka fyrir umræðuna. Umræðan verið mjög góð, verið mjög málefnaleg og mjög gott að heyra allskyns sjónarmið og fá gagnrýni og svona. Þetta sýnir það að skýrslan hefur gert gagn því hún hefur hjálpað okkur til þess að ræða þessi mál svolítið fram og aftur. Ég kom hérna upp aðeins til að svara hér nokkrum spurningum sem var varpað fram. Séra Benjamin spurði að hver eru með þessa skiptingu vígðir og svo leikmenn. Ástæðan er kannski svo að við höfum sum velt í fyrir okkur ef þetta væri bara einn pottur. Hverjir verða þá kosnir? Hverjir eru hinn þekktu andlit innan kirkjunar? Það erum við prestarnir. Ef þetta væri bara, það koma bara svo og svo margir leikmenn úr hverju kjördæmi, hvernig sem það nú er, að þá geti verið sá möguleiki að við erum með miklu fleiri presta hér inn en er í dag. Af því þeir eru svo mikið andlit kirkjunar, þeir eru hinn þekktu andlit á kirkjunar vettvangi. Þannig var talað um þetta hér í gamla daga þegar við vorum að fjalla gömlu þjóðkirkjulögin, að það yrði að vera einhver kvóti á prestum svo þeir eru ekki of margir. Hvort þetta er rétt og ávið í dag, ég skal ekki um það segja, en þess vegna er þetta haft svona. En auðvitað erum við öll, eins og Páll segir, eitt í Kristi. Við erum öll bræður og systur og sérstaklega hér inni. Það var líka verið að velta þessu fyrir sér af hverju erum við ekki að miða við skýrt. Og sumir hefur jafnvel sagt við ætlum að miða við að fólks sé fermt, kirkjulega fullveðja. Kálska kirkjan gengur mjög ríkt eftir því að þegar einhver giftir sig að hann sé skírður.
Þegar strákur frá Ísafirði giftir stelpu frá Suður-Ameríku, brúðkaupið fer þar fram, þá kemur strákurinn til prestsins og segir ég þarf að fá skírnarvottorð og þá vélritamaður og stimplar. Það er eina leiðin fyrir hann til að fá þetta vottorð. Ætlum við að gera þetta fyrir þúsundir manna, segja komdu með vélritað vottorð. Ég hef aðgang að félaganskrá þjóðkirkjunnar. Við prestar höfum aðgang á svona rafrænu svæði og þar færi maður inn til dæmis skírnir. Ég held að séu kannski 20 ár, 2 áratugir, hámark, síðan við byrjuðum að gera þetta rafrænt. Fram að þeim tíma skrifaðum við penna bara inn í kirkjubókina, vélritaði A5 skírnarskýrslu sem að sendi til Hagstofuna. Við erum ekki með rafræna skrá í höndunum sem nær yfir það nöfn þeirra sem eru skírðir og í þjóðkirkjunni. Við erum bara með rafræna skrá yfir þá sem eru félagar í þjóðkirkjunni. Það er ástæðan fyrir því að við settum ekki inn að fólk sé skýrt. Við getum ekki sett eitthvað inn í starfsreglur sem er svo erfitt að framkvæma. Ef við ætlum að búa til svona skrá, þá þurfum við að leggjast í mikla vinnu. Við þurfum að fara í gegnum allar kirkjubækur því að rafræna skráin sem hægt er að ná út af naustinu, hún nær svo stutt aftur. Og það er engin rafræn skráning á þeim sem fermast. Þannig að þó maður geti flutt en góðu guðfræðilegu rök fyrir því að auðvitað þeir sem eru að vera í kirkjunni að vera skírðir og femdir og allt það, þá er þetta bara ómögulegt. Og ég vil svo að lokum segja hér einn ágæta sögu. Hann Gunnlaugur Finnsson á Hvilft satt hér lengi á kirkjuþingi og satt í kirkjuráði til margra ára. Hann var ekki femdur. Var hann skírður? Ég veit það ekki. En það er einhver, Jesús sagði þeirri spurðan að það veru menn að skýra við ána, lærisveinarnir myndu, og þá sagði Jesús sá sem ekki er á móti okkur er með okkur. Við skulum frekar reyna að fá fleiri með okkur en að gera miklar girðingar og við skulum líka reyna að finna leiðir til að stíga eitthvað skrefi í að auka lýðræði innan kirkjunnar. Fá fleira fólk með okkur svo það gerist ekki eins og Stefán minntist á að fólk haldi það að þetta sé prestastefna. Þess vegna var hann ávarpaður séra, vegna það halda allir að við sem situm hér inni séum vígðir prestar. Fólki bara dettur ekki í hug. En þetta er það sem er ekki gott fyrir ímynd kirkjunnar. Við þurfum að breyta ímynd kirkjunnar þannig að fólk skynji það að kirkjan er fólkið í landinu. Og að því eigum að stefna að í kirkjuþingi sitji fólk á breiðum aldri, ungir sem aldnir, en ekki bara þeir sem eru 40 plus, eins og það hefur oftast verið. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Elínborg Sturludóttir, síðan Þuríður Björg Víum Árnadóttir og allavega 5 aðrir. Forseti fer nú að loka mælendaskrá innan tíðar. Forseti, mig langar að byrja á því að koma með athugasemd varðandi þessa vísun í Porvó-samþykktina, 41. greinina varðandi biskupskosninguna og þessa hvað heitir það á íslensku, þessi törm, stundum manni bara enskuna, kjörtímabil, takk, að ég get ekki séð að það sé nokkuð í þessari grein sem er sérstaklega varðandi biskup. Þetta er almennt vígða þjóna kirkjunnar og við höfum ekki séð neina vankanta á því hingað til að setja vígða þjóna kirkjunnar, presta og djákna í tímabundnar stöður. Og ég sé ekki að þetta eitt og sér eigi að koma í veg fyrir það að við getum haft kjörtímabil fyrir biskupa.
Enda, ég meina þó að það sé ekki á Norðurlöndunum, þá eru það í öðrum stórum lúterskum kirkjum eins og til dæmis í henni evangelísku lútersku kirkju í Bandaríkjunum. Og ég fann það ekki núna, en ég veit ekki annað en að erkibiskups embættið í sænsku kirkjunni, og ég segi þetta með fyrirvara, sé á kjörtímabili. Þannig að ég þarf að skoða það betur. En þetta er klárlega ekki til umræðu hér, en af því að það er búið að vísa í þetta og af því að þetta var hluti af kynningunni í morgun, þá fannst mér ekki ég geta annað en að koma inn á þetta hér. En fyrir mér þá snýst þessi umræða sem að hér fer fram ekki bara formið á kosningum til kirkjuþings, heldur ekkert síður samsetningu kirkjuþingsins, sem að mér finnst svo mikilvæg. Það er löng hefð fyrir því að tryggja ákveðinn fjölbreytileika á kirkjuþingi sem nær miklu lengra aftur heldur en til aldamótanna þegar kynjasjónarhorning kom inn. Frá upphafi kirkjuþings hefur verið horft til byggðasjónarhornsins og það hefur skipt miklu máli, en líka samsetningar leikra og lærðra eða óvígðra og vígðra. Og mér líst mjög illa á þegar að farið er að tala opna á þann möguleika að hætt verði að horfa á annars vegar byggðasjónarhornið og hins vegar á samsetningu leikra og lærðra eða óvígðra og vígðra og jafnvel að hætta að passa upp á þá samsetningu. Kirkjuþing sem ekki tryggir það að þátttaka menntaðra guðfræðinga sé tryggt hefur að mínu viti hressilega gjaldfellt guðfræðimenntunina sem að sannarlega tryggir gæði þjónustu kirkjunnar að mínu viti. Ég vil minna á að við erum að tala 5 ára háskólamenntun, hvort sem við erum að ræða presta eða djákna. Og ég trúi því ekki fyrr en ég tek á því að kirkjuþing sé tilbúið að samþykkja það að sú menntun gegni ekki mikilvægu hlutverki í starfi kirkjuþings. Og enn og aftur minni ég á mikilvægi þess að við tryggjum það að aldurinn sem að mínu viti gegnir lykilatriði þegar kemur að fjölbreytileikanum í starfi kirkjuþings framtíðarinnar, sem að gegnir, sem tryggir trúverðugleika kirkjuþingsins, alveg eins og kynjasamsetningin, að við pössum upp á þetta. Gleymum því ekki að það eru aðeins 25 ár síðan á kirkjuþingi var hátt í 100% hópur miðaldra kalla eða eldri sem að sátu hér á kirkjuþingi. Breytingar gerast ekki af sjálfu sér og við þurfum markvisst að vinna þeim og passa að við tökum ekki skref aftur á bak. Takk. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og eftir henni tala Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Kristrún Heimisdóttir og Stefán Magnússon. Forseti, ég tek upp þráðinn þar sem frá var horfið og held áfram að gera grein fyrir anda þeirra laga sem þjóðkirkjulögin eru byggð á og fram kemur í greinargerð með frumvarpi að þjóðkirkjulögunum.
Niðurstaða athugunar á skýringum með 4. grein frumvarpsins sú að þar sjáist þess engin merki að löggjafinn hafi haft skipan kosningareglna þjóðkirkjunnar í huga þegar kveðið var á að þjóðkirkjan skyldi í starfsháttum sínum halda í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Heldur, eins og segir í skýringunum, að starfsfólk þjóðkirkjunnar skuli í öllum sínum störfum leggja veigamikla áherslu á að halda í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Hvað í því felst síðan útskýrt með vísan í meginreglur almennrar stjórnsýslu og stefnur, vinnulag og úrræði sem þegar eru til staðar í stjórnskipulagi kirkjunnar eins og ég rakti hér í fyrri ræðu minni í morgun. Eftir lestur skýrslunnar velti ég því fyrir mér hvers vegna hugtökin lýðræði og jafnræði sem ekki voru í fyrri þjóðkirkjulögunum skyldu sérstaklega rata inn í nýju lögin. Og ég velti því fyrir mér hvort þau sem unnu að gerð þjóðkirkjulaganna hafi gert sér í hugarlund að rýmkun kosningaréttar á svo róttækan hátt eins og lagt hér til myndu verða álitin bein afleiðing þessara ákvæða eins og skýrsluhöfundar telja. En eins og ég hef þegar sagt ekkert í greinargerðinni með frumvarpinu að þjóðkirkjulögunum sem bendir til þess. Það sem ég hins vegar hnýt sú fullyrðing skýrsluhöfunda, með leyfi forseta, að slíkt fyrirkomulag sem sé almennar kosningar í biskupskjöri og til kirkjuþings sé í góðu samræmi við Nýja testamentið og skoðanir Marteins Lúther. Þarna þykir mér skorta verulega upp á þann guðfræðilega grunn sem skýrsluhöfundar reisa niðurstöður sínar á. Dr. Sigurjón Árni Eyjólfsson og Dr. Jón Ásgeir Sigurvinsson hafa sent inn til kirkjuþingsins ítarlegar athugasemdir við þær guðfræðilegu forsendur sem haldið fram í skýrslunni og komast þeir að þeirri niðurstöðu að vel athuguðu máli að þær guðfræðilegu heimildir sem vitnað til í skýrslunni á blaðsíðu 12 og 13 eigi ekki við stjórnskipun kirkjunnar, mæli í raun hvorki með né á móti tilteknu stjórnskipulagi og hafi því ekki gildi í umræðinu rýmkun kosningaréttar og kjörgengis. Jafnframt gera þessir 2 doktorar í guðfræði alvarlegar athugasemdir við þá hugmynd sem kemur fram í lögfræðilegri greinargerð Dr. Davíðs Þórs Björgvinssonar að það standist ekki jafnræðisreglu að skírnin sé ófrávíkjanleg forsenda fyrir kosningarétti í kirkjuþings og biskupskjöri eða fyrir kjörgengi fyrir kirkjuþingskosningar og skrifa með leyfi fundarstjóra tillögur sem fælu í sér að skírnin teldist ekki lengur ófrávíkjanleg forsenda fyrir kosningarétti eða kjörgengi snertu í raun kenningalegan grunn kirkjunnar og sjálfskilning hennar sem trúarsamfélags og stofnunar og ættu því ekki erindi á kirkjuþing nema að undangenginni umfjöllun í kenningarnefnd þjóðkirkjunnar og á prestastefnu samanber 7. grein laga þjóðkirkjuna. Kirkjuþing markar stefnu þjóðkirkjunnar í sameiginlegum málum hennar öðrum en þeim sem lúta að kenningu hennar. Skírnin hefur frá öndverðu verið innganga inn í kirkjuna og í mínum huga jafn fráleitt að víkja frá því að skírnin sé forsenda fyrir kjörgengi og kosningarétti í kirkjunni eins og að víkja frá þeirri reglu að ríkisborgararéttur í landinu sé forsenda fyrir kjörgengi til Alþingis. Hvert menn kjósa að láta sóknargjöld sín renna allt annar handleggur. Að endingu vil ég segja þetta. Ég lýðræðisunnandi og allt mitt fólk elskar kosningar. Engu að síður hef ég ekki tekið ákvörðun það hvort ég gefi kost á mig til næsta kirkjuþings. En það hefur ekkert með það að gera hvernig
hvort að við getum tekið skref í átt að lýðræðinu. Og við getum vissulega fjölga þeim sem koma á kosningu til kirkjuþings og eða í biskupskjöri. En höfum það í huga að það fleira lýðræði heldur en kosningar. Lýðræði líka fólgið í því að miðla málum á sanngjarnan hátt, eins og lagaprófessorinn kemst á orði í lögfræði áliti sínu. Og lýðræðið líka fólgið í því að öll sjónarmið hafi vægi í ákvarðanatöku á kirkjulegum vettvangi með opinskáum skoðanaskiptum og lýðræðislegri orðræðu. En þegar öllu til skila haldið skulum við hafa í huga að þegar barist var fyrir umbótum í lýðræðisátt á Vesturlöndum á síðustu og þar síðustu öld var forsendan sú að fólk hefði aflað sér upplýsinga og ákvörðunin væri upplýst. Forsenda lýðræðisins var með öðrum orðum þekking og svo enn. Og þegar við tökum skref í lýðræðisátt þurfum við að vita hverjar afleiðingarnar geta orðið en renna ekki blint í sjóinn og mæta síðan því að lýðskrum og flokkasöfnun, misnotkun á lýðræðinu gæti nefnilega náð undirtökunum. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni tala Kristrún Heimisdóttir og síðan Stefán Magnússon. Forseti, mér langar til þess að byrja á því að þakka séra Magnúsi alveg sérstaklega vel fyrir þessar tillögur sínar það hvernig við getum komið fleira ungu fólki fyrir hér inn á þinginu. Ég búin að vera hér á þingi svona meira og minna í 6 ár og búin að tala fyrir þessu og það hafa aldrei komið neinar sérstakar hugmyndir það hvernig við ætlum að gera þetta. Alltaf talað við verðum að fjölga ungu fólki og það búið að fara og skipa nefnd í að fara yfir starfsreglurnar og það kom ekkert út úr því og það einhvern veginn hafa verið vonbrigði ofan á vonbrigði í þessari umræðu. Þangað til núna, langar mig að segja. Og ég bara mjög þakklátt fyrir það að það komi einhverjar svona alvöru hugmyndir. Ég held að það sé kannski engin leið fullkomin í þessu og vissulega þarna verið að leggja til 3 fulltrúa sem ekki 20% en ég held samt að það sé ágætis byrjun og ég held að þetta sé ekkert síðri hugmynd heldur en svo sem að kemur fram á 27. máli. Ég fagna þessu og ég hef ekki áhyggjur af því að þessir fulltrúar séu af stór höfuðborgarsvæðinu og ekki landsbyggðinni. Það fullt af góðu fólki, ungu fólki á höfuðborgarsvæðinu með góðar tengingar á landsbyggðina og þekkir vel aðstæður þar, þannig að ég fagna þessari hugmynd. En mér langaði að koma upp til þess að benda á eitt og kannski á þetta meira við mál 35 en ég ætla nú samt bara að fá að segja þetta hér, þá þarf ég bara ekki að gera það á eftir. Ég veit ekki hvort að þetta var sérstaklega rætt hjá skýrsluhöfundum en það allavega kemur ekki fram og ég segi þetta gefnu tilefni af því að það mjög óskýrt í núverandi starfsreglum. Sko árið 2022 þá samþykktum við breytingar á starfsreglum kjör til kirkjuþings og eitt af því sem við breyttum var það að fulltrúi myndi ekki missa sæti sitt við það að flytja lögheimili sitt. Og var það gert að gefnu tilefni og ég ætla að fá að taka eitt dæmi til þess að lýsa hver staðan var þá og ég veit að ég má taka þetta dæmi. En það var þannig að hún Berglind Hönnudóttir, sem við þekkjum vel sem fyrrverandi fulltrúi kirkjuþings unga fólksins, var kosin inn á þing sem leikmaður fyrir Reykjavíkurprófastsdæmi Eystra. Hún bjó þá í Grafarvogi, var starfandi æskulýðsfulltrúi í Reykjavíkurprófastsdæmi Eystra. Ég man ekki hvort það var í Grafarvogskirkju eða Seljakirkju, það var annarkvort. Allavega, hún ákvað svo ásamt fjölskyldunni sinni, sem hafði þó eignast tvíbura, að flytja á Kjalarnes því að það var ódýrara og hagkvæmara fyrir fjölskylduna
og missti þá sæti sitt eftir örfáa mánuði. Og það kom inn varamaður fyrir hana sem að hætti, minni mig, líka á miðju kjörtímabili og sætið allavega endaði autt. Og þetta var ekki eina auða sætið á þessu kjörtímabili og það var líka vegna þess að það voru leikmenn sem buðu sig fram sem leikmenn sem tóku síðan vígslu og mér finnst nú sjálfsagt kannski að þeir missi sætið sitt sem leikmenn en það er þetta með lögheimili sem var til umræðu þarna á þinginu 21-22. Ég var líka annar varamaður vígra í Hólakjördæmi og var komin inn eftir 2 ár og við vorum varamannalaus í 2 ár sem er mjög vont og við viljum auðvitað ekki að séu auð sæti á þinginu. Núna eru til dæmis 3 auð sæti hér í dag og mér finnst það mjög vont og það er reyndar ekki vegna þess að fólk getur dottið út. Jú, það er enginn hérna fyrir Jón Gísla og ég sé ekki Óskar Magnússon hérna og engan varamenn en Óskar. Hann er ekki svo. Allavega, það eru auð sæti hérna og við viljum það ekki. En sem sagt, mér langaði til þess að þetta var semst rætt þarna og þá var semst ákveðið breyta þessu og mér langaði með leyfi forseta til að lesa hérna úr greinargerðinni við málið þar sem stendur að lagða til séu breytingar og svo fyrsta felst í því að kirkjuþingsfulltrúar missa ekki sæti sín á þinginu við það eitt að flytjast milli kjördæma. Ábyrgð þeirra nær yfir allt kjörtímabilið sem þeir eru kosnir til, auk þess að þessi breyting leggur áherslu á þá einingu sem kirkjuþingsfulltrúar mynda með störfum sínum fyrir kirkjuna. Þetta er mjög skýrt í greinargerðinni en svo kemur í ljós að í starfsreglunum sjálfum er þetta alls ekki mjög skýrt. Það er einhvern veginn, það var tekin út þessi klausa að fulltrúar missa sæti sitt við að færa lögheimili sitt en þetta er ekki nógu skýrt og það kom til dæmis í ljós í haust þegar að ég segi störfum mínum lausum fyrir austan og flytt suður að þá kom athugasemd þetta og þetta var bara svolítið flókið og við þurftum að fá lögfræðinga til að skoða þetta og niðurstaðan er svo að ég er hér en við vorum samt sammála að það þarf að skýra þetta þannig að ég kannski bara beini því til löggjafarnefndar sem væntanlega fær þá 35. mál til sín að skoða þetta og ég held að þetta sé mjög mikilvægt og sérstaklega við breytum kjördeildunum eins og þessar tillögur leggja til. Það eru til dæmis bara 5 vígðir einstaklingar núna í Húnavatns- og Skagafjarðarprófastsdæmi starfandi núna þannig að það er eins gott að þau fara að sýna kirkjuþingi mikinn áhuga og mögulega þurfum við kannski bara fjölga varamönnum allstaðar til þess að lenda ekki í því að sætin séu auð en mér langaði bara svona koma þessu inn í umræðuna. Til máls tekur Kristrún Heimisdóttir, eftir henni talar Stefán Magnússon og síðan Guðni Már Guðnason, Harðarsson. Forseti, ég hef vegna uppeldis míns alltaf lagt mikla áherslu á það að reyna að kynna sögu þeirra fyrirbæra eða samtaka eða hópa sem að ég hef tengst eða einhvern hátt komið nálægt. Og þetta við íþróttasviðið og þetta við menningarsviðið og þetta við stjórnmálasviðið og svo framvegis. Og það er alltaf þannig að það er mjög mikið á því að græða að reyna að átta sig á sögu þeirra stofnana sem maður tekur þátt í að vinna innan. Og ég vil þess vegna hér nota minn tíma í pontu til þess að hvetja alla til þess að eignast þessa bók hérna, Sögu kirkjuþings. Það er ákaflega áhugaverð og sýnir manni það að það er ekkert nýtt undir sólinni. Og það hafa allar þessar hugmyndir sem við erum að ræða hér hafa komið fram einhverju leyti áður. Og þetta hefur verið rætt á einhverju leyti fyrr og það er margt af þessu eitthvað sem við getum auðvitað mjög mikið lært af þegar við erum að ræða þessi mál núna eins og við erum að gera hér í dag. Ég
sérstaklega sterka skoðun á því hvernig kirkjuþing þurfa að vera eða hvernig kirkjuþing á Íslandi þyrfti að breytast. Og ég ætla að segja hver hún er núna og ég veit að einhverjum mun finnast það róttækt. Ég er þeirrar skoðunar að það að líta svo á að kirkjuþing þjóðkirkjunnar þurfi að starfa með nákvæmlega sambærilegum hætti eða eiginlega eins og Alþingi Íslendinga sé ekki rétt og sé ekki aðferðafræði eða hugsun sem eigi við í nútímanum. Ég held að við eigum að leggja af stað í vinnu með það að skoða hvernig megi breyta vinnubrögðum kirkjuþingsins sjálfs. Ég held sem sagt að aðferðafræðin sem er nauðsynleg á þingi og skiptir miklu máli að halda uppi þar, hún eigi ekki endilega við það starf sem fer fram á þessu sviði þar sem við erum stödd hér í dag. Ég held að við þurfum að hafa meira svigrúm, við þurfum að geta unnið með öðrum hætti heldur en þingmennir verða að gera. Ég held við getum unnið með frjálslegri hætti, ég held við getum unnið meira eins og er gert á ýmsum félagslegum vettvöngum í okkar samfélagi og það geti gert starfið skilvirkara, ánægjulegra og það geti gert það að verkum að við fjöllum miklu meira málefni fram á sviðið, þar að segja hvað ætlum við okkur að gera, hvaða markmið viljum við ná og svo framvegis. Og ég held að þetta skiptir mjög miklu máli. Ég held að þetta sé alveg gjör ef við myndum starfa á annan hátt heldur en þann sem að Alþingi gerir, þá held ég að okkar starf myndi ganga miklu betur. Og ég geti haldið þetta langa ræðu, ég geti meira að skrifa þetta langa lögfræðilega ritgerð, en þetta er sem sagt það sem ég tel að við ættum að hugsa og horfa til. Ég held að margar umræður og allt þetta sem fylgir sé óþarfi. Ég held að við verðum allt of föst í alls konar átökum sem eru óþarfi. Mér finnst, ef ég hugsa til míns tíma hér, þá finnst mér að ég hafi margoft orðið vitni að alls ónauðsynlegum átökum sem gera ekkert sem er jákvætt, heldur eru bara svona frekar til þess að gera hlutina þyngri og skapa erfitt andrúmsloft. Og ég held að ef að ég myndi kalla saman svona hóp 20 fyrrverandi alþingismanna, þá myndu þér alveg skilja hvað ég er að tala um. Ég held það. Ég sé nú bara að forseti kinkar kolli til minn hérna núna. Og í raun og veru finnst mér að við getum ekki að byrja þessa umræðu áður en að við erum búin að ákveða hvernig við getum breytt sjálfu þinginu. Sem sagt starfsháttum nútímavætt okkar kirkjuþing. Og ég held að þetta sé það sem við eigum að gera. Og við eigum að gera þetta, við getum gert þetta í einhverjum skrefum, við getum og svo framvegis, en ég held að við eigum ekki að halda okkur föstum í þessu atriði sem að skipti mjög miklu máli á 19. öld, að við værum eins og Alþingi og það var hugsun þess tíma, en ég held að þetta þjóni ekki kirkjunni í núinu. Ég held að það sé ekki þannig. Og eins og ég segi, þetta er eitthvað sem að mér fannst kannski að ég gæti alveg skotið inn með stuttum setningum í þessu samhengi. Heyrir enginn í mér? Fyrirgefið þetta. En sem sagt, ég held að það sé hægt að gera þetta og þetta sé eitthvað sem við ættum að horfa til og ég held að það myndi gera margar hluti miklu skilvirkari, miklu ánægjulegri og það væri miklu auðveldara að efna til einhverja svona
mikilsverðra átaksverkefna sem við viljum eitthvað hafa áhrif á samfélagið, senda út eitthvað skilaboð. Alls konar svona hlutir verða miklu auðveldar í framkvæmd ef við erum tilbúin til þess að opna þessa aðferðafræði upp með nýjum hætti. Það er ekki þannig að kirkjuþing þurfi að hugsa nákvæmlega eins og löggjafarþing. Það er ekki þannig, að mínu mati. Ég þakka fyrir. Nú gerum við matarhlé og byrjum aftur fund korter fyrir 1. Fundi er frestað.
bíða eftir að sjá Ásgeir. Fundi er framhaldið og til máls tekur Stefán Magnússon og hann talar í annað sinn og síðan eru 8 eða 9 enn að mælendaskrá en forseti hefur nú bara lokað mælendaskránni núna algjörlega. Biðja fólk bara frekar að stytta mál sitt eða geta. Já, þannig þá eru konið 10. Gjörðu svo vel, Stefán. Forseti, að því að hann verið að líka okkur saman með Alþingi, þá er þetta kannski fara að verða svipað að því þegar maður talaði hér yfir tómum sal að hluta til allavega. En ég tek undir með Þuríði þar sem að hún fagnar tillögu Magnúsar aðkomu ungs fólks og tillögur hvernig það getur verið fyrir komið. Mér finnst það góð nálgun. Annars var nú, já, umræðurnar finnst mér hafa verið ákaflega góðar og sérstaklega fannst mér ræða Jónínu Rósar hér höfða vel til mín, vel mælt. Hugmyndir að gera að landið sé eitt kjördæmi í kirkjuþingskosningu finnst mér ekki hljóma fallega og jafnvel þó að það myndi vera sko listakosning einnig þá eru þeir annmarkar á listakosningu að það er mjög þröngur hópur sem velur á listan. Og eins og gerist í sveitarstjórnarkosningum í fámennari sveitarfélögum, þá eru oft á tíðum 2 listar, 5 manna sveitarstjórn og það sem að almenningur er að kjósa er það hvort að 3. maður á A- eða B-lista komist inn með hinum 2 í sitt hvoru listanum. Og á þessa lista er handvalið svona heim í stofu hjá einhverjum. Og ég er ansi hræddur að það yrði ofan á hjá kirkjunni líka. Við búum í dálítið sérstöku landi hvað varðar dreifingu íbúa og þess vegna er ekki óeðlilegt að við höldum okkur við þessi kjördæmi sem er getið í skýrslunni og það er langt frá því að himinn og jörð muni farast þó að prestum fækkaði samkvæmt skýrslunni úr 12 í 9 eða 8. Það er alveg fullkomlega nóg að hafa 4, 5, 6 presta á kirkjuþingi, einstaklingar sem eru alfa og omega í kirkjustarfi í söfnuðunum og þannig að það er ekki stærsta vandamálið okkar. Hugmyndir að breyta kirkjuþingi í einhverjum grundvallaratriðum er sjálfsagt að skoða. Kannski erum við að taka þetta í vitleysu röð, ég veit það ekki, en allavega þá þarf að skoða starfshætti kirkjuþings og hvort að út úr því gæti komið eitthvað eins og Axel nefndi, þetta væri landsfundur þjóðkirkjunnar eða eitthvað í þeim dúr öðruvísi fyrirkomulag. Mér finnst full ástæða til að skoða það en þangað til það búum við þetta tiltölulega þunga kerfi. Og talandi hlutfall leikra og lærða, það þætti einhverjum það sérstakt ef að væri áskilað að væri 40% lögfræðingar á Alþingi. Það er nú býsna margir þar en þeir ná nú trúlega ekki 40%. Og það væri líka nokkuð sérstakt ef að menn gerur ráð fyrir því í borgarstjórn Reykjavíkur sætu 40% yfirmanna borgarinnar. Í því ljósi þá
ekkert óeðlilegt að lækka þessa tölu heldur og vera þá í því svipuðu róli eins og eru á Norðurlöndunum, einhvers staðar í kringum eða 25-30%. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Einar Vilhjálmsson og síðan Einar Már Sigurðarson og hann sá eini sem talar í fyrsta skipti. Forseti, við erum held ég öll allavega sammála það og við viljum bara að það sé kirkjufólk sem hefur brennandi áhuga á starfinu sem að á kirkjuþingi. Það kannski stóra markmið og ég hef nú einhvern tímann sagt, ég myndi gjarnan vilja að vera hnift í mig ef ég fann að tala gegn gagnsæi, æskulýðsmálum eða dreifræði og ég vil gjarnan dreifræði og ég held að sé mikilvægt við ráum líka að klára allavega kannski ef við náum ekki í dag að það sé komin einhver niðurstaða þannig að það sé nýtt upphaf við næstu kirkjuþingskosningar. Það hefur margt gott komið hérna fram en mér langaði bara aðeins að velta nokkrum spurningum hérna upp sem ég held að sé ágætt að hugsa fyrir sér eða velta fyrir sér. Og hvað teljum við ásættanlegt að kjörsókn sé? Og hvað teljum við að sé ásættanlegt að við setjum mikið fé í kirkjuþingskosningar? Ég hef ekki upplifað að það sé svona mikil almenn eftirsókn eftir að fá kjósa á kirkjuþingi sjálfsögur. Ég fann að hins vegar að það mjög mikil almenn eftirsókn að kjósa til biskups. En þær tillögur sem að hér liggja fyrir eru í rauninni að minnka möguleika fólks á höfuðborgarsvæðinu til þess að kjósa til biskups en það hins vegar verið stór auka það til kirkjuþings. Og fleiri spurningar sem ég langar aðeins að velta fyrir mér að það voru til dæmis 20% sem kusu til kirkjuþings af þeim sem í sóknarnefndum á Vestfjörðum. Það ekki sérstaklega hátt. Hvað sættum við okkur við að það fari niður í þegar við hleypum öllum að? Og svo má ég líka benda á að til dæmis til VFR, þeir þóttu mjög góðir að ná 23% núna, en það var ofboðslega mikil fjölmiðla umfjöllun, því að voru margir bjóða sig fram til formanns og mörg til stjórnar líka, en samt náum við ekki nema 23 og ég veit að því það aðili hjá mér á heimilinu sem í VFR, það kostaði mikið. VFR sendi út fjöldapóst og póst í bréfpóst og útprenta, það eru kosningar núna, það var sífellt í fjölmiðlum, samt fór ekki upp í 23%. Já, ég ekki með kannski bein svör, en mér finnst þess vegna að taka einhver skref að kannski fólk sem vill taka þátt, geti skráð sig eða að sjálfboðaliðar eða það megi alveg fleiri kjósa, ég ekki hræddur við það. En önnur spurning líka, munu fleiri leikmenn bjóða sig fram til kirkjuþings eftir nýju framkomulagi eða gæti þetta mögulega halda einhverjum frá því? Af því að það stóra vandamáli sem við stöndum frammi fyrir að í 5 af 9 kjördæmum voru ekki einu sinni nógu margir leikmenn sem buðu sig fram til að fylla það ekkert sérstaklega mikil eftirsókn til að komast inn á kirkjuþing. Og ég held að það sé að hluta til vegna þess sem Kristrún Heimisdóttir sagði áðan að við erum einhverju í alþingi, það mjög flókið að setja sig inn í, það hægt að fara alls konar leiðir í að tefja mál og nota einhverju klækju og annað sem að maður hafði ekki einu sinni hugmynd eða að hægt væri. Þannig að þetta flókið. Í flestu félagsstarfi bara einhvers konar ársfundur eða fulltrúaráðsfundur og kerfið miklu ódýrara og mörguleyti býður líka upp á meira dreifræði. Þetta bara svona spurningar sem ég að velta upp og mér finnst einhvern veginn ekki endilega vera svarað í þessari skýrslu og svo finnst mér annað, það á Norðurlöndunum, alltaf verið að tala hvað þetta hátt hlutfall á Norðurlöndunum, það vantar alveg inn í skýrsluna að í Norðurlöndunum eru alla jafna listar en ekki persónukjör og þar líka tryggt, það kannski færri prestar en þá líka tryggt að sé ákveðið margir organistar eða sé ákveðið margir starfsmenn prófastæma sem eru sérfræðingar í kirkjunni. Við viljum bara hér standi fólk sem sérfræðingar í kirkjunni. Og ég vil líka þakka að þetta nefnilega ekki bara eitthvað lögfræðilegt, þetta líka trúarlegt atriði, þar sem við eigum að
sjá til þess að það komi fólk sem að vill vera í kirkjunni. Og einn punktur af því að mér fannst Magnús mála þetta svolítið að það væri ekki hægt að búa til lista yfir skírða, það er bara af því að það er þúsundir sem þetta kanna. Þú getur það bara að segja, þeir sem að buðu sig fram, þeir gera það fyrir einhvern frest og svo bara þurfa þeir að koma með skírnarvottorð. Það er ekki flókið í neinni framkvæmd, sko. Við getum alveg hugsað lausna með það í því. En fólk þarf að vera skýrt. Og þegar þú vitnar í að Jesú hefði nú sagt það, bara lokaorðið eru yfirleitt mikilvægast. Farið og skýrið allar þjóðir. Og skýrnin var mikilvæg fyrir Kristi og Lúther líka. En eins og ég segi, við þurfum að skrifa lengri skref og við þurfum að gera það fyrir næstu kosningar. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson og síðan Ríkharður Ibsen og síðan eru 4 enn á mælendaskrá. Forseti hefur nú lokað mælendaskrá. Forseti, ég vil fagna aftur þessari málefnalegu umræðu sem einmitt hafa verið hér þetta stóra og mikilvæga mál. Hér hafa undangengnir ræðumenn eftir hlé og nefndi ýmislegt sem ég vil kannski aðeins nefna. Við þurfum að vanda okkur alveg sérstaklega og það er rétt sem að Stefán Már nefndi hér áður og ég er líka sammála fyrir ræðumanni Axel Njarðvík að við erum ekki komin alveg á þann stað að geta afgreitt málið á þessu þingi varðandi til dæmis jöfnun atkvæða, það hverjir megi kjósa eða hverjir geti boðið sig fram. En ég er líka sammála því sem Arna nefndi hér, við þurfum ekkert að óttast, við getum stigið skrefin. Það sem við erum sammála er að stíga skref í þá átt að gera kosningu til kirkjuþings opnari nú fjölga kosningabærum, mér sýnist það á þeim sem hér hafa tekið til máls. Eins að stíga skref í þá átt að víkka með einhverjum hætti, kjörgengi frá því sem nú gera skilgreining á því hver geti boðið sér fram til kirkjuþings víðari, opnari. Það var sumir réttilega bent á að huga þurfi þar að samsetningu. Allir hafa talað skref, ég heyri engan tala einhver stökk áfram í þessum efnum. En það er rétt sem Stefán Már nefndi líka og mér langar að gera líka að mínum orðum að við opnunarskref í þessari reglusetningu okkar að þá verður að hafa í huga að það verður ekki svo auðveldlega snúið til baka. Það er miklu auðveldara að taka skref í það sem heitir lýðræðisátt en að taka skref í átt sem talin ólýðræðisleg ef taka ætti einhver ákvörðun til baka. Því fylgir mikil orðsporshætta, svo notuð séu orð framsögumanns hér í upphafi þessa máls. Þess vegna ætlum við að taka þau skref sem við erum sammála að við munum ekki og ætlum ekki að taka til baka og ég hef fulla trú á því að okkur muni takast það. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Ríkharður Ibsen og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, ég vil nú byrja á því að þakka þær umræður sem hér átt í stað í dag, alveg frá fyrstu framsöguræðu og alveg fram að þessari. Svo sjáum við hvað úr verður. En ég var búinn að heita bæði sjálfum mér og samnefnda fólki mínu í fjárhagsnefndinni að tala lítið hér í dag. Ég ætlaði meira að hlusta vegna þess að ég hafði metið stöðuna sem betur fer, kannski örlítið rangt. Ég var hræddur að við fengjum umræður sem væru algjörlega út og suður og lítill taktur í. En þegar ég renni hér yfir punktana mína, þar sem ég samviskusamlega skráði hjá mér alltaf þegar ég heyrði eitthvað í ræðu sem gat tengt saman, þá sé ég að það eru hér ótal leiðir til þess að ná okkur saman. Skilgreining mín á okkur er sú að við erum skrefafólk. Við tökum ekki stökk, við tökum skref. En það er þetta mikilvægt og ég held að séu allir á því hér sem hér hafa talað að skrefið þarf að vera í rétta átt, í lýðræðisátt, auka þáttöku, auka kynningu á kirkjuþinginu og allt þetta. Við erum öll á þessari leið. En stóri vandinn er eins og hér hefur komið, finnst mér býsna vel fram. Það er þetta merka hugtak lýðræði. Það er ekkert einfalt, þetta blessaða lýðræði. Og við höfum svo margar hliðar á lýðræði
og það sem einum finnst í lýðræðisátt getur öðrum fundist hreinlega bara alls ekki vera hinn rétta átt. Þannig að vandinn margs konar, en við vitum það að þó að lýðræði sé með galla, þá höfum við ekki fundið neitt skárra. Það ekkert annað sem hefur tekið lýðræðinu fram. Þannig að þess vegna þurfum við auðvitað að passa okkur á því að kirkjan og kirkjustarfið og allt í kringum kirkjuþingið og kringum kirkjuna sé með léttum lýðræðis anda yfir öllu sem gert er. Og við verðum að vera í takt við samfélagið í kringum okkur. Ég sé til dæmis fyrir mér að þegar kemur að því að endurnýja eða framlengja eða breyta eða fella úr samningi við ríkið, þá verðum við að vera á þeim stað að við séum keik og getum mætt til leiks og sagt við höfum gengið rétta leið frá því að síðasti samningu var gerður, við erum búin að gera þetta, við erum búin að gera þetta og þetta og þetta, allt í takt við það sem að við teljum að sé í anda þess sem í samfélaginu almennt. Og ég held að við séum þar öll. Og það svolítið skondið með við til dæmis umræðu hérna í dag þegar að, já, menn koma hér upp og ég held að það sé margt til í því að við þurfum að gera breytingar. En ég var nú að segja eins og að þessi hópur okkar nú býsna góður. Það sést nú bara í dag að hér hefur umræðan verið þannig að við getum held ég bara verið stolt af henni. Hún hefur verið góð, menn hafa komið mjög víða við og snert held ég á öllu. Þannig að þess vegna gæti ég staðið við það sem að ég ætlaði mér að tala hér mjög lítið og mjög stutt, en forseti myndi mig á að nú allir að tala í annað sinn og verða að vera svo fljótir, en ég má tala lengur að því ég að tala í fyrsta sinn. En ég ætla nú ekkert að notfæra mér það. Ég tel sem sagt að það sé mjög góða líkur á því að löggjafarnefndin sem fær málið í hendur að hún nái sameiginlegri niðurstöðu þau skref sem við almennt viljum taka. Og ég held að það sé mikilvægt að þetta sé þannig mál að það sé mikil samstaða hvert við förum. Vegna þess að þetta ekki mál sem þess eðlis að við megum hreinlega afgreiða það með einhverjum örlitlum mun á atkvæðum. Þannig að samstaðan þarf að vera sem allra mest. Það afar mikilvægt. Við þurfum að tala fyrir þeim breytingum sem að verða ákveðin, þannig að þær nýtist sem allra best. Og ég held að eins og ýmsir hafa komið inn á, það sé ekki síst þar, þetta sem við þurfum að fara yfir, hvernig viljum við kynna það starf sem unnið á kirkjuþingi. Til hvers kirkjuþing? Því miður held ég að sé mikið af fólki sem að hreinlega átta sig ekki alveg á því, eðlilega, af því að það þarf að hafa svolítið fyrir því, kannski til að átta sig á hvað við erum að gera hérna og til hvers við erum saman komin. Ég held hins vegar að það sé mikilvægt fyrir kirkjuna að hafa vettvang sem þennan, en við þurfum utan leið að passa okkur á því að við stöðnum ekki í einhverju fari. Þannig að við þurfum að stíga skref líka og ég ætlaði nú ekkert að fara inn á það sama á Kristrún hérna áðan samanburð á þingum. Þannig að ég ætla að reyna að halda mig frá því, en ég samt sammála Kristrún í því að þó við þurfum að passa okkur að hafa ramman utan starfið okkar þannig að við getum tekið fyrirmyndir þess vegna frá Alþingi eða hvaðan það að þá megum við heldur ekki spegla allt yfir, því það gengur aldrei upp. Við þurfum að vera okkar eigin vettvangur og bara það að við erum að ræða þetta mál, hvernig viljum við velja fulltrúa hérna inn á kirkjuþingi. Og auðvitað væri það voðalega þægilegt fyrir okkur að segja, látum einhver aðra þetta. En málið ósköp einfalt, það gerir það engin annar en við. Það getur engin ákveðið það annar heldur en kirkjuþing, hvernig kosið til kirkjuþings. Þannig að við verðum að taka þessa ábyrgð og aðalatrið að við vöndum okkur. Og það líka spurningin, hvað þurfum við að hraða okkur mikið, við höfum ekki að hraða okkur of mikið, en við verðum að stíga skref fyrir næstu kirkjuþingskosningar. Þannig að einhver tíma næsta vetur verðum við að vera búin að afgreiða þetta fyrr en seinna. Kannski allt til að ég örlítið fram yfir áramótin, en það má ekki vera mikið meira því það kosið á vordögum. Þannig að það þarf að takast að gera það. En sem sagt, ég ætla bara að enda þetta á því að óska löggjafarnefnd velfarnaðar í störfum sínum og trúi því og treysti að niðurstaðan verði þar fagleg
og góð. Og nú horfi ég sérstaklega á formanninn sem fær mikilvægt verkefni. Forseti vil taka fram að skýrslan fer í allsherjarnefnd en málin sem að koma á eftir þau fara í löggjafarnefnd. En til máls tekur Ríkharður Ibsen og hann talar líka í fyrra sinn og síðan það Steindór Haraldsson og Hilda María Sigurðardóttir sem líka með sína fyrstu ræðu og síðan Jónína Rós Guðmundsdóttir og Einar Örn Björgvinsson og síðan Magnús Erlingsson sem lýkur þá umræðunni. Forseti, ég ekki vígður prestur, en ég skírður og ég fermdur og ég trúaður. Þannig að ég nú kannski skrýtni fulltrúinn hérna á þessu þingi, eins og kannski Einar. Við eigum þetta sameiginlegt. En með þetta í hug þegar að verið að tala að auka lýðræðið, fá fleiri til að kjósa og opna þetta pínlítið, þá var það allavega í mínu tilviki að ég var beðinn hvort að ég hefði áhuga á því að vera svona fulltrúi Njarðvíkursóknar, Keflavíkursóknar. Og ég sé nú ekki duglegur að mæta í kirkju, ekki ég í sóknarnefnd. Og ég sagðist alveg vera tilbúin að skoða það, en það var ábyggilega í þriðja skiptið, hann galaði þrisvar. Og þá að þeim formerkjum að svona vernda hagsmuni Njarðvíkursóknar og Keflavíkursóknar og bara svæðisins, en einnig kannski til þess að berjast fyrir ákveðnum svona grunngildum. Og hjá mér var það eftir bara viðræður við prestana og fólk í sóknarnefnd, það var sjálfstæði sókna og það var að auka lýðræði. Og svo reyndar bætti ég við skilvirkni þegar ég fór svona að sjá hvernig hlutirnir voru að virka hér á þessu þingi. Og ég hef reyndar bara töluverðar áhyggjur af því að það sé eitthvað sem við þurfum að laga. Arna talar að þetta séu 3 kjörtímabil sem hafi verið til umræðu þessi lýðræðismál og ekkert hafi gerst. Þannig að ég pínlítið áhyggjur af því að við verðum einhvern veginn að stíga einhver skref hér í dag, þó það væri ekki nema 3 af þessum 20 sem að þessi frábæra skýrsla hjá Magnúsi og fleirum svona fór út í. Ég reyndar mér finnst þetta frábær vinnubrögð, opnar þessa umræðu, en ef við tökum engar ákvarðanir, þá hef ég áhyggjur af því að þetta gleymist allt bara mjög fljótt. En að sóknunum á Suðurnesjum, þá nefndi ég það áðan í samtali að við erum með sóknir á Suðurnesjum sem bara teljast á nánast fingurum annarrar handar í samanburði við kannski 40 sóknir á Vestfjörðum. Og ég talaði að ég ætla að berjast fyrir sjálfstæði sókna en velti því núna fyrir mig hvort það þurfi ekki bara að sameina fleiri sóknir. En þegar við horfum á lýðræðishallann, ég er nefnilega fulla saman með Guðna og Lindarkirkju og því öllu, Guð minn almáttugur, en við vorum að sameina sóknir sem við erum að hvetja til hér á Suðurnesjum. Njarðvíkursókn var 2 sóknir voru að sameinast í eina hjá Njarðvíkursókn og það fækkaði sóknarnefndarmönnum og þar af leiðandi fáum við færri atkvæði. Þetta er náttúrulega bara galið, hvatinn á vitlausum stað. Það hlýtur að vera hægt að finna einhverja lausn á þessu. En svona í grunninn þá held ég að áhyggjuefni hér sé að þessi umræða gleymist fljótt. Auðvitað þurfum við að vera fagleg og passa alla þætti og annað. Við verðum að stíga einhver skref og ég hef bara stórar áhyggjur af því að ef ekkert gerist hér í dag meðan þetta góða veður úti og við viljum kannski öll vera að gera einhver aðra hluti, veit það ekki, að þá verður okkur bara, það verður engin ávinningur af þessu. Og kannski að lokum á dettur mér bara í hug staka eftir, ég held að það verði eftir Freystein. Leikmenn jafnt sem lærðir prestar, mér löngum færðu sanninn heim, að alltaf eru bögur bestar þegar búið að gleyma þeim. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson í annað sinn og síðan Hilda María Sigurðardóttir og Jónína Rós Guðmundsdóttir, Einar Örn Björgvinsson og síðan lýkur Magnús Erlingsson umræðunni. Forseti, þetta líður senn að lokum þessar umræðu. Hún búin að vera góð eins og komið hefur hér fram. Þarna ég verð að hugsa til fortíðar því að Kristrún Heimisdóttir var að tala það áðan að það væri gott að þekkja söguna og hún var með bók sögu kirkjuþings.
Ég man hana nú ansi langt aftur sjálfur og ég man það að það var trúlega 2012 að ég legg fram fyrstu tillögu að fara í annarkvæmt sviðsmyndir, framtíðarpælingar eða eitthvað í þá áttina. Og ég lagði svo fram svona tillögu árlega til 2018. Það var alltaf fellt. Kirkjan hafði engan áhuga á því að fara í neitt sem hét stefnumótun sín innri mál. Þannig upplifði ég það. Þess vegna þetta rosalega mikið gleðiefni. Þessi skýrsla sem við getum byggt á sem hér kemur fram. Og ég get ekki ímyndað mér það að þeir sem eru höfundar af þessari skýrslu attist til að hún fari bara óbreytt eins og hún auðvitað ekki. Þetta umræðu vettvangur. Og það sem við þurfum að vita nákvæmlega hvert við viljum fara. Hvert viljum við að kirkjan stefni? Viljum við fara í áttalýðræði? Hvernig viljum við skiptinguna og hvernig viljum við vinnubrögðin hérna inni eins og Kristur kom inn á áðan? Allt breytingum háð og við verðum að vera opin fyrir því að reyna að gera vinnun okkar eins góða og mögulegt hérna inni og að stefna, að kirkjan stefni rétt fram og að samsetning fólks til dæmis hér á kirkjuþingi sé rétt. Og hún ekki rétt eins og hann í dag og svo margar hefur komið fyrir fram. En það kom fram í máli hjá bæði prófessor við Háskólann og eins Elinborgu Stuldóttur svona fyrsta, það tvennt sem ég ætla að ávarpa hérna, það spurningin kirkjuþing akademisk samkunda guðfræði. Það tel ég ekki vera. Og ég ber fulla virðingu fyrir auðvitað allir menntun og menntun í háskóla og allt það í þessum fræðum. En ég held að kirkjuþingi þurfi ekkert að vera hér helmingurinn af guðfræðingum, eða þannig lagað. Ég held að við erum ekki að fjalla við erum fyrst og fremst að fjalla svona mál sem ekki eru kennilegs eðlis, eins og ég vil orða það. Og ég hef forðast það, og ég held að flestir hafi gert það sem hér hafa verið inni, að forðast að tala guðfræðileg málefni og það eru prestana og hérna lærðu í kirkjunni, í prestastefnu og sínótun og svona eins og gengur. En svo Elinborg var hins vegar að tala vísa í þjóðkirkjulögin, spurning hvernig stæði á því að í þau væri komin ákvæði jafnræði og lýðræði. Þjóðkirkjulögin eru stórmerkilegt fyrirbrigði sem eru núna. Þau byrjuðu, það var stofnað nefnd 2007 til þess að búa til ný þjóðkirkjulög. Og þjóðkirkjulögin, þegar vinnan við þjóðkirkjulögin var færð úr nefndum utan kirkjuþings inn á kirkjuþingi sjálft til löggjafarnefndar sem gerðist 2014, þá var komin fram 13 frumvörp. 13 frumvörp var búið að búa til þjóðkirkjulög. Og ef ég man rétt, þá það svona í kringum 2010 sem að þau fara að taka á sig þá mynd sem þau raunverulega eru í með drögum lýðræði og jafnrétti og jafnræði. Og ég held að það hafi, auðvitað gerðu menn sig grein fyrir því hvað var mikill halli í kirkjunni á milli karla og kvenna og sem betur fyrir hefur það gengið eftir hjá okkur, betur heldur en hjá mörgum öðrum að rétta þann halla. Þannig að það er okkur til mikið sóma. Ég voðalega ánægður með umræðuna hérna í dag eins og fleiri og ég skal ætla að minna á það að hér ekki verið að klára neitt umræðu. Þetta fyrri umræða málið.
Það er ekki verið að klára. Nei, þetta er fyrir umræðum hana. Skýrsluna, já. Skýrslan er ekki frumvarp. Hún er skýrsla. Og þannig að við erum ekki að klára og setja neina reglur í dag. Það er ekki ætlunin. En ég þakka fyrir. Ég er kátur með þetta. Ég veit að við klárum þetta. Klukkan er ekki nema 1:30. Til máls tekur Hilda María Sigurðardóttir og síðan Jónína Rós Guðmundsdóttir. Forseti, mér líður smá að sé að tala úr samhengi svona af því að ég rétti upp hönd fyrir 2 tímum eða svo, já, fyrir hádegis mat einhvern tímann. En ég ætla auðvitað að tala að auka hlut ungs fólk á kirkjuþinginu og vill brýna fyrir ykkur að það er mjög nauðsynlegt. Ég fagna viðhorfi kynningar Magnúsar og umræðinnar hérna á þessu þingi að tryggja ungu fólki sæti á kirkjuþingi. Við erum ekki sértrúarsöfnuður, við erum hluti af stærra samhengi, við erum hluti af lútherska heimssambandinu. Þaðan koma fyrirmæli að miða skuli við að ungt fólk, það er á aldrinum 18 til 30 ára, sé að jafnaði minnst 20% þeirra innan hverrar skipulagsdeildar þjóðkirkjunnar sem hverju sinni taka bindandi ákvarðanir, semja áætlanir, skipuleggja starfsemi og hafa kosningarétt. Þetta er ekki hugmynd sem við getum valið eða hafnað, þetta er stefna sem við þurfum að vinna markvisst að. Ég heyri áhyggjuraddir ykkar að ungt fólk hafi ekki tækifæri á að taka þátt, eins og hefur verið bent á, þá er þetta ekki mjög fjölskylduvænt. Ég væri alveg til að vera heima í sólinni með börnunum mínum núna, en ég er hér á kirkjuþingi. Við getum samt ekki hunsað þessi fyrirmæli frá lútherska heimssambandinu og það er heldur ekki hægt að ákveða fyrirfram hvað unga fólkið vill eða getur gert. Við verðum að prófa til þess að vita það. Það þarf að finna ungt fólk og styðja það og hvetja það til þess að koma hingað inn. Og ég held að sé enginn að fara að brenna út á því að koma hérna 2 helgar á ári á kirkjuþing, því ég held að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því. Og já, það er hægt að finna ungt fólk sem hefur áhuga á að koma hingað og við verðum allavega að reyna. Það er ekki hægt að segja að það er ekki ungt fólk ef við erum ekki búin að reyna það. Og ég skil líka athugasemdirnar sem hafa komið kirkjuþing unga fólksins. Eins og hefur verið bent á, þá er það frekar fjársvelt og hefur ofta ekki verið nægilega vel skipulagt, sem er samt eitthvað sem við eigum líka markvisst að vinna að gera betra. Og það var sett fram í haustmál sem er númer 27, eða vil ég skoða það, þar sem að 2 fulltrúum þaðan fengju sæti hérna á kirkjuþingi. Og ég held að það sé frábært að halda í þá tillögu líka til þess að tryggja að kirkjuþing unga fólksins fá faglegan farveg og almennilega skipulagningu og detta ekki bara út. Þá held ég að þetta væri góð leið til að virkja fólk þaðan. Og við lögðum ekki til að það kæmu fleiri fulltrúar þaðan, við töluðum 2, það eiga að vera 6 miðað við að séu 20% inni. Og ein af ástæðum fyrir því var að við viljum líka að sóknirnar séu virkjaðar og fólk sé hvatt til þess að það komi líka fulltrúar þaðan. Þannig ég er mjög hrifin af hugmynd Magnúsar að 3 stærstu kjördæmin eigi að séu með kvóta, ein ungan aðila. Það ætti ekki að vera flókið í framkvæmd. Það er bara 1 sæti af 5 eða 6 sem er bara merkt ungum aðila. Og það er bara, já, við verðum bara að leita og finna þetta unga fólk því að það er fullt af því. Unga fólki er ekki fara að birtast hérna, en við getum fundið það. Og já, ég held að ef þetta er bæði gert, þá eru náttúrulega komnir 3 þarna frá sókninni og 2 frá kirkjuþingi unga fólksins, þá eru þetta komnir 5 af 6. Þá erum við samt ekki einu sinni búin að ná markmiðinu. En við verðum að gera eitthvað til þess að vinna í átt að þessu markmiði sem lútherska heimssambandið setur okkur. Þetta er ekki bara einhver hugmynd sem okkur datt í hug. Við verðum að gera þetta. Takk fyrir.
Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Einar Örn Björgvinsson. Forseti, mér langaði mynd að byrja á að ræða aðeins þetta með fjölgun unga fólksins á kirkjuþingi. Mér finnst bara, það þýðir ekkert bara að tala um þetta og það væri gott að og reynum að fá fólk og svona. Heldur þurfum að ganga alla leið og þá er líka spurninga ef að þetta er komið inn í starfsreglur okkar val á kirkjuþing að þá verðum við bara fara með þetta alla leið, er það ekki? Verðum við þá ekki að hugsa þetta þannig? Það eru kosnir, nú er ég alveg, man nú ekki hvað eru margir, segjum að séu kosnir fjórir óvígðir á kirkjuþing og það eru allir, þeir sem fá flest atkvæði, þeir eru allir yfir 50. Við verðum þá bara að fara með þetta alla leið, þá verður einhverjir að víkja og sá ungi aðili sem er með flest atkvæði hlýtur þá að koma inn og aðrir víkja. Það er ekkert neitt annað að ræða, það verður allir að gera sér grein fyrir hvað þetta þýðir. Þetta er bara svona eins og með kynjakvóta hjá allavega einhverjum framboðum til Alþingis, að það er bara, ég segi það stundum með hann Loga minn, hann þurfti að víkja fyrir mér en hans tími kom, nú er hann orðinn ráðherra og ég sit bara á kirkjuþingi, skiljið. Það er bara, þegar það er kynjakvóti eða eitthvað annað, þá er þetta bara þannig að það gerir sér allir grein fyrir því. Við ætlum að fara með þetta alla leið og ég sem að kannski hef fengið 3. flest atkvæðin í Reykjavík vestur, ég þarf bara að víkja fyrir í raun og veru unga aðilanum. Þetta verður allir að gera sér grein fyrir. Ef við ætlum að fara með þetta alla leið, þá gerum við þetta svona. Við förum með þetta alla leið og það finnst mér skipta máli. Mér finnst að við eigum að gera þetta vegna þess að endurnýjunin verður að vera. Við erum öll orðin aðeins, eða ekki alveg öll en mörg orðin, svona örlítið fullorðin, þannig að það er bara gott, við verðum að gera eitthvað í þessu. Og auðvitað verðum við að leita að fólki, þetta gerist ekki að sjálfu sér, það kemur ekki einhver 25 ára og segja ég ætla að bjóða mig fram til kirkjuþings, heldur þurfum við á öllum líkindum að hvetja til. En svo langaði mig bara aðeins málið stóra sem við erum að ræða, þessa skýrslu aukið lýðræði í sérstaklega kjöri til kirkjuþings. Við verðum að stíga skref, við getum ekki bara gert ekki neitt. Við, hvað svo sem við gerum, reynum að auka áhugan á kirkjuþinginu, gerum það sýnilegra. Ég held að það skipti máli, gætum við til dæmis í haust verið með einn opinn fund sem væri sjónvarpað, þið vitið það væru jafnvel fréttamenn, við gerðum eitthvað til þess að sýna að kirkjuþingið er eitthvað í alvörunni, getum við, og þannig gert kannski kjör til kirkjuþings meira spennandi, eigum við að bæta starfsfólkinu við kjósendur, eigum við að taka fleiri fulltrúa úr sóknunum inn, ekki bara sóknarnefndina, þannig erum við með, ég veit ekki hvað er almennt, ég veit allavega ég er með 7, sem að koma aukalega inn úr sókninni, einhver skref verðum við að stíga. Við getum ekki bara stungið þessari skýrslu undir stól og sagt að þetta er ekki alveg tímabært, við verðum aðeins að bíða. Við verðum að stíga einhver skref. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Örn Björgvinsson og síðan lýkur Magnús Erlingsson umræðunni. Forseti. Takk fyrir góðar umræður. Þetta eru þarfar umræður og það þarf að ræða þessi mál. Skýrslan er ekki tæmandi, heldur var hún ætluð til þess að auka umræða aukið lýðræði í kirkjunni. Af umræðum að dæma mætti halda að það væri ekkert lýðræði í kirkjunni. Það er ekki rétt. Þó að sé engin þáttaka í lýðræðið umgjörðinni, því það ekki að það sé ekki lýðræði. Og þá er spurning, verðum við ekki að auka þáttökuna? Í 6. grein þjóðkirkjulaga er kveðið á það að söfnuður sé grunneining þjóðkirkjunnar. Og þetta er grundvöllur kirkjunnar, ekki kirkjuþing. Við sem sitjum á kirkjuþingi sitjum í umboði sóknanna, ekki öfugt. Við fjöllum málefni sem varðar starfsreglur og heildar fjármál yfirstjórnar. Ég held að það væri heillavænlegra
fyrsta skref, af því að við erum alltaf að tala fyrsta skref, að auka kynningu á starfi sóknanna og fá þannig fólk inn til starfa. Við þurfum fólk í grunneiningarnar, við þurfum ekki fólk í yfirstjórnina. Við þurfum að auka lýðræðisþátttöku í sóknunum. Við þurfum að fá fólk til starfa út á vettvangi. Og þarna komum við líka að unga fólkinu. Grundvöllurinn að starfi ungs fólks, þetta er fjöreggið í kirkjunni. Það er að tryggja það að hér sé öflugt æskulýðsstarf. Því að þannig fáum við ungt fólk til starfa í kirkjunni. Til starfa svo í sóknarnefndir og svo til starfa inn á kirkjuþing. Við getum gert það með kvótum. Ég held að hitt sé heillavænlegra. Það tekur lengri tíma og kannski þurfum við kvóta þangað til að við komumst á þann stað. Það getur vel verið. Það er margt sem hefur komið hérna fram í dag. Elinborg kom inn á anda þjóðkirkjulagana og ég held að það sé mikilvægt að halda því til haga þegar við ræðum þessi mál. Því að 4. grein kveður á jafnræði og lýðræði. En svo er ég líka sammála Kristrúnu varðandi skipulag þjóðkirkjunnar. Þjóðkirkjan er ekki þjóðríki, en stjórnskipulag þjóðkirkjunnar tekur mið af því að það sé eins og þjóðríki. Þjóðkirkjan er í eðli sínu félagasamtök og ég held að við verðum að fara að hugsa okkur í þá átt. Grunneiningin eru söfnuðirnir. Kirkjuþingið er yfirstjórnin yfir grunneiningunum. Og það eru grunneiningarnar sem að kjósa sér stjórn. Og yfirstjórnin starfar í umboði og í þágu grunneiningarna. Já, ég held ég hef bara lokið máli mínu. Þá tekur frummælandi til máls Magnús Erlingsson og lýkur þar með umræðunni. Það verður haldnar 29 ræður þegar hann er búinn. Forseti, ég þakka fyrir góðar og reglulegar umræður. Legg til að skýrslunni sé vísað til allsherjarnefndar og segi svo bara amen. Þetta var snöggt. Þá er fyrri umræðu lokið 34. mál. Þeir sem geta samþykkt að málinu sé vísað til annarar umræðu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það er samþykkt. Lagt er til að málinu sé vísað til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða og er það málinu vísað í allsherjarnefnd. Og fyrir er þá tekið 35. mál af starfsreglum breytingu á starfsreglum í kjör til kirkjuþings og flutningsmenn eru Auður Torberg, Einar Örn Björgvinsson og Magnús Erlingsson og tekur framsögumaður til máls Auður Torberg Jónasdóttir. Forseti, ég náttúrulega mælti fyrir þessu daginn, þannig að ég kannski ætla ekki að fara í eitthvað alla greinarnar núna, en bara aðeins að rifja upp hvað við erum að fjalla Og það sem er svona grunnurinn er að breyta kjördæmaskipaninni
sem sagt þannig að prestar og sameina kjördæmin. Það er í rauninni önnur greinin, þar sem að við leggjum til að prestar og leikmenn, eða vígðir og óvígðir, komi úr sínum prófastdæmum og séu þá fulltrúar prófastdæmanna sinna, en ekki að þetta séu þessi sikkvoru sem var misskilningur í skýrslunni, þú veist, með Austurland og Já, ég veit, já. En ástæðan fyrir því að það er það að þau eru öðruvísi, prófastdæmin, eða kjördæmi presta eru öðruvísi og við erum að leggja til að prófastdæmi verði kjördæmi fyrir alla og að allir kjósi alla. Við viljum leggja niður þessa skiptingu sem hefur verið byggð á stétt og það er í mínum huga bara mjög eðlilegt framhald af þessum breyttu lögum kirkjuna, þetta er ekki, þú veist, þetta er bara, við erum á öðrum stað núna eftir 2021. Þetta lítur bara öðruvísi út og við þurfum bara að breyta starfsreglum hvað það varðar. Þannig að það er nú svona í stuttumáli. Svo erum við að víkka út kjörgengi og kosningarétt og leggja það til að það verði víkkað út og eins og ég sagði síðast og endurtek núna, að við lögðum áherslu á það að í tillögunni taka bara niður allar hindranir og svo eðlilega í meðförum þingsins að þá eru þær settar inn aftur af yfirveguðu ráði. Við tókum engar gamlar með okkur bara af því að þær voru þar og það hefur alltaf verið gert svoleiðis. Heldur vildum við bara aðeins reyna að hugsa upp á nýtt. Ok, ef það væri engar hindranir þá liti þetta svona út eins og tillagan er og svo setjum við eðlilega í meðförum þingsins inn það sem okkur finnst ástæða til að hafa vegna sérstöðu okkar sem þjóðkirkju og þannig. Og það sem að mér finnst svona kannski áhugavert og ætla kannski aðeins að nota nokkra punkta úr umræðinni áðan yfir í þetta, því þetta er sama umræðan, að það sem ég hjó svolítið eftir er grundvallarreglan er 1 atkvæði og 1 mann og ég vil bara hafna því. Ég vil hafna því að það sé einhver grundvallarregla vegna þess að þá er landsbyggðar tútan ekki glöð. Það bara passar ekki inn í, þú veist, grundvallarreglan í hverju? Í lýðræði. Ekki fulltrúalýðræði allavega. Og já, það er bara, mér finnst það bara ekki eiga við. Þátttakan væri þá mjög flókin fyrir lítinn part af landinu vissulega. Og þetta jafnvægi atkvæða, það er halli, það er landsbyggðarhalli. Og ef við ætlum að breyta honum og eins og með prófastkjördæmin eins og Guðni kom inn á að sumir eru mjög stór og það er alveg rétt. Mér finnst það samt ekki hrein rök fyrir því að það þurfi fleiri resta úr sumum prófastdæmum heldur en öðrum en það væri kannski rök fyrir því að þyrfti fleiri fulltrúa af því og þar koma þessi ungu inn sem eru góðar tillögur en það eru ekki í þessum starfsreglum sem við erum að leggja fyrir núna. Þannig að í mínum huga er þetta bara einföldun og breyting frá þessu gamla kerfi og ég vil bara halda áfram að leggja áherslu á það að við opnum arminn, bjóðum fólki velkomið og að það séu ekki miklar hindranir að kjósa, það sé auðvelt að kjósa og auðvitað þurfum við að kynna það og það mun kosta eitthvað en við erum ekkert að renna blint í sjóinn, þetta er svona í öllum samanburðarlöndum okkar, við erum ekki að finna upp hjólið, þetta er ekki, þetta er eðlilegt annars staðar allavega, þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að við tökum einhver næstu skref. Já, ég held að það sé, annars, já, er þetta bara sama mál og ég lagði fyrir síðast, þar sem að þessi 3 atriði eru, það er þessi sameining og kosningarétturinn og kjörgengið. Þannig að, takk fyrir. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég var svolítið hissa þegar ég sá að það voru strax lagð fram 2 mál í kjölfar skýrslunar áður en umræða skýrsluna fór fram. En málin eru framlögð og verður vísað í nefnd og það er síðan ábyrgð nefndarinnar að taka tillit til umræðunnar hér í morgun. Og hér hefur verið mikill samhljómur sem er mjög ánægjulegt að finna. Við erum held ég
öll sammála það að við viljum taka ábyrg skref í átt að auknu lýðræði. Við viljum vera opnari, við viljum fjölga þáttakendum sem einn af grundvöllur lýðræðisins. Og það hefur líka verið mikill samhljómur í því að það verður að hafa markmiðið skýrt, að tilgangur breytingunar verður að vera í þágu þess hlutverks sem kirkjan hefur. Og þá hefur við einmitt verið að nefna grunneiningu kirkjuna sem sóknin, og það einmitt svo mikilvægt að við minnum okkur stöðugt á það að við erum öll hér inni fulltrúar safnaðana, safnaðarstarfsins og þeirra grunneininga sem kirkjan byggir á og allt okkar starf. Ég hef fulla trú á því að við finnum leið í nefndinni þar sem þessi sjónarmið sem hér hafa komið fram í dag verða útfærð á raunhæfan hátt. En málið hlýtur þannig einmitt í ljósi umræðunnar að taka miklum breytingum í löggjafarnefndinni. Og það er jafnvel spurning hvort það verði farin svo leið og hvort það sé þá útfærslaatriði sem sé betra, við þurfum bara að meta það, að það verði jafnvel lagt fram nýtt mál í haust, þá í ljósi umræðuna sem hér hefur farið fram. En ég óttast alls ekki umræðuna í nefndinni og hlakka bara til að takast á við þetta verkefni sem að þessi morgun er að færa okkur, en ég hafna því reyndar að hér sé verið að ætla einhverjum ótta í þessum samhengi. Ég kannast ekki við neitt ótta hér inni í umræðunni, en einstaklega sinnum hefur einhvern veginn verið að vísa í það, en hann er allavega ekki til staðar eftir því sem ég finn. Það er svo mikilvægt að við förum vel með lýðræðisumræðuna og við berum mikla virðingu öll fyrir lýðræðinu og viljum hafa það í hávegum innan kirkjunnar okkar og höfum gert í ljósi fulltrúa lýðræðisins sem við þekkjum svo vel, en ég held að við finnum öll að nú er tími breytinga í kirkjunni og ég held við séum öll svo spennt fyrir því einmitt að taka næstu skref og þetta held ég sé mjög raunhæft og gott markmið hjá okkur að stíga núna með ábyrgum hætti skref í átt að auknu lýðræði hjá okkur. Hér hefur líka verið nefnt í umræðunni hvernig við getum aukið þáttöku ungs fólks í störfum kirkjuþings og ég hef alveg trú á því, það er búið að koma mörg sjónum hérna fram og ég hef alveg trú á því að það sem við leggjum fram í haust taki líka á einhvern hátt mið af því, að við finnum einhverja leið til þess. Að við sjáum líka að það er bara almennt í kirkjunni aukning á þáttöku ungs fólks sem vill komast líka til ábyrgðar og af því grunneiningin var líka dregin svo vel fram hér áðan að þá erum við með mjög gott dæmi úr Reykjavíkurprófastsdæmi eystra. Þar er ein sókn, árbæðarsókn, búin að vera mjög lengi með mjög öflugt barna- og æskulýðsstarf eins og enda mjög margar sóknir eru með. En svo var bara komin akkúrat tími núna og síðast aðalsafnaðarfundi að þá voru 3 aðilar sem buðu sig fram í sóknarnefnd. Það var ekki búið að undirstinga á einn eða neinn hátt. Ég spurði mér okkar góða formann að því hvort að hann hefði verið búin að tala við þau áður. Nei, þau mættu bara á fundin, hefði áhuga, góð þátttaka á fundinum og þar voru 2 innan við 30 sem fóru inn í sóknarnefnd og sá 3. var innan við 35 ára og kom inn í sóknarnefndina í krafti svona barna- og æskulýðsstarfsins. Og þetta er mjög skemmtilegt. Þetta kom bara svona sjálfsprotti því við erum búin að tala svo mikið lýðræði og hvernig þetta á að virka hjá okkur. Það er svo gott að taka dæmi mitt þegar þetta sannarlega er að virka, en ég held að til að snýra kirkjuþingi þá þurfum við að hlusta á það sem hefur verið bent hér á, að við þurfum að taka ykkur ákveðin til að tryggja ungu fólki örugg sæti á kirkjuþingi hér. Ég hef talað mjög mikið í mínu prófastsdæmi fyrir málefnum kirkjuþings, vegna sem mér finnst þau líka svo skemmtileg og þá held ég bara allir aðrir hafa svo mikinn áhuga á starfsreglum og öðru. En ég hef líka dregið fram ýmis önnur jákvæð mál sem höfum verið að fjalla og kynnt á héraðsfundum hjá mér til dæmis og ég virkilega verið að hvetja til þátttöku, að komið á leiðarþing, heyri hvað þetta er gaman, verum saman og allt þetta sko. Það verið rosalega dræm þáttaka á leiðarþingi til dæmis, bara næstu því bara nánast engin þáttaka og mjög litlar svona lítill áhugi á málefnum kirkjuþings. En kannski er þar einmitt tækifæri ef að við byrjum umræðuna eins og við erum að gera sannarlega hér í dag og höldum áfram og segjum það að við erum að stíga hérna ákveðin skref í átt að
auknu lýðræði, að þá kannski náum við að vekja leið meiri áhuga, sérstaklega ef að við höfum sjálf trú á þeim breytingum sem við ætlum að vonandi samþykkja í haust. Ef að við höfum trú á því og ef að við náum nokkur góðri sátt þær breytingar, við fá allir allt sem þeir vilja, við vitum það, við þurfum alltaf að vera í einhver málamiðlum, en ég held við séum bara nokkuð flinki í því líka. En þá getum við kynnt þetta strax þegar við samþykkjum breytingar, þá getum við strax byrjað að kynna þær á jákvæðan uppbyggilegan hátt og þá erum við strax komin með þessa umræðu í gang sem að kalla eftir, þannig að ég veit ekki, við þurfum kannski ekki alveg einhverja rosalega marga milljónir, einhver kynningamál, þau snúa líka að okkur heima fyrir í prófastæminu, hvernig við kynnum málum þar og þar hef ég alveg trú að séu mörg góð sóknarfæri og ég sé fram á það að þetta sé spennandi bara tíma framundan þar sem að við færum okkur í þessa átt sem að morgunin allur hefur verið að svona kalla eftir og ég sé líka fyrir mér að þar getum við verið með málþing þar sem við getum rætt þetta líka og þá fengið fleiri sjónarmið inn í nefndarvinnuna en ég held að sé bara spennandi tímar framundan hjá okkur að takast á við þetta verkefni og að sjálfsögðu held ég að við hljótum að standa með skírninni í því samhengi líka. Ef að við stöndum ekki með skírninni þá veit ég ekki hver ætti að gera það annar og það er ekkert mál að ef við viljum krefjast einhver leggur pappír fyrir eigin skírn þá er minnsta mál að gera það en mér finnst nú bara meira heillandi og jákvætt að þú bara krossir við treystum því hvort fólk sé skýrt eða ekki það er bara, ég held að við þurfum ekki eitthvað upp á að skrifa pappír með það ef fólk er skýrt það veit það best sjálft en það er líka spurningum að við treystum fólki líka þannig ég held að mikilvægt að við séum með skýrnina þar inni við reyndum að setja hann inn í þjóðkirkjulögin mér svo sínum tíma en það var kannski ekki mikið stemming fyrir því hjá löggjafanum en við getum sannlega gert það í okkar kerfi og eigum absolutt að gera það þannig ég held að við tökum mjög mikið með okkur inn í löggjafarnefndina frá þessum morgni og þakka innilega fyrir þá umræðu og fyrir vinnuna sem lögð var í skýrsluna því að hún er líka grunnur að þessari umræðu sem að við höldum áfram en við megum heldur ekki og það er gott einmitt að Steindór minnir okkur stundum á þegar hann horfir mörg ár tilbaka að umræðan hefur oft verið stundum tekið ólanga tíma hjá okkur. Ég held að núna sé lag hjá okkur. Þannig ég held við verðum, eins og við höfum bara rætt hér í morgun, ég held við verðum að stíga ákveðin skref og samþykkja einhverja breytingar fyrir næstu kirkjuþingskosningar og ég bara hlakka til að kynna það og ræða það og svona láta það þá verða líka til að efla kirkjun okkar. Því það er alltaf markmiðið með öllu sem við gerum, að við erum efla og styrkja kirkjun okkar. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Brunna 34. til hvað segir maður boka leið það er svo mikið ekko forseti ég ætla að slaka mér hérna þetta mál lítur út fyrir mér eins og það sé kalla eftir niðurstöðu 35. máls áður en að niðurstaða úr 34. máli liggur skýr fyrir og skýrslan þar með. Þetta gæti minnt okkur á starfshætti okkar. Skýrslan fer til allsherjarnefndar og fær einhverja meðhöndlun þar og löggjafarnefndin afgreiðir 35. mál með sínum hætti. Ég vil spyrja okkur öll að því hvort það sé rétt að prestar fara að hafa áhrif á kjör leikmanna til kirkjuþings. Ég hef aldrei haft nokkur afskipti af því hvaða fólki kosið til sóknarnefnda en þarna á ég að fara að hafa væntanlega áhrif á því hvaða leikmenn eru kosnir til kirkjuþings. Og ég er hissa að sjá þann hafðan á í þessu máli.
það nú eiginlega það sem vildi benda okkur á, þetta tvennt. Verklag okkar og hvort það sé rétt að láta presta fara að kjósa leikmenn, sem ég held að sé alls ekki rétt. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Elinborg Sturludóttir tekur til máls. Já, það er bara það. Forseti, í greinargerð sem fylgir skýrslu kosti þess og galla að rýmka ákvæðum kosningarétti kirkjuþings og í biskupskjöri ritar Davíð Þór Björgvinsson í lok skýrslu sinnar með leyfi forseta. Að lokum er rétt að taka fram að aðferðafræði þessara greinargerðar er fyrst og fremst lögfræði. Og í framhaldinu bætir hann við að guðfræðilega forsendur málsins séu ekki á valdi undirritans. Þetta vil ég árétta vegna þess að þetta er svo mikilvægt. Þjóðkirkjan er trúarstofnun og þær tillögur sem liggja fyrir kirkjuþinginu verða að taka tillit til evangelískra lúterskra guðfræði og þeirra hlutverka sem embætti og stofnanir kirkjunnar gegna. Hvort sem einstakir kirkjuþingsmönnum þykir sú guðfræðilega orðræða skemmtileg eða leiðinleg. Hér er lagt til að kosningarétturinn sé verulega rýmkaður. Meira að segja er lagt til að kosningaréttur vígðra þjóna sé einnig rýmkaður, þannig að allir sem vígslu hafa hlotið og eru skráðir í þjóðkirkjuna geti kosið. Og ég velti því fyrir mér, ef það á að vera samræmi á milli þess að kjörgengi og kosningaréttur óvígðra þjóna haldist í hendur, þá velti ég því fyrir mér hvort það sé hægt að setja takmarkanir á kjörgengi vígðra þjóna, eins og hér er gengið út frá, því varla stenst það jafnræðisreglu stjórnarskrár að ekki megi mismuna fólki með tilliti til aldurs eða af því að það hafi látið af störfum, ef nota á sömu rök og liggja skýrslu undir grundvallar. Það fulltrúalýðræði sem hefur verið viðhaft í þjóðkirkjunni þar sem allir þjóðkirkjumenn hafa getað tekið þátt í starfi síns safnaðar, mætt á aðalsafnaðarfundi, gefið kost á sér til starfa í sóknarnefnd og í framhald af því gefið kost á sér til kirkjuþings, ef því er að skipta, er alls ekki nefnt á nafn í greinargerð lagaprófessorsins. En hvaða meinbugir eða raunverulegu hættur eru það fyrir kirkjuna að kosningarétturinn yrði almennur eins og hér er lagt til? Og skýrsluhöfundarnir sjálfur benda á nokkrar hættur og þar ber fyrst að nefna orðsporsáhættuna, að það sé lítill áhugi eða lítill þáttaka, eða þá að smölin er að ræða eins og stundum tíðkast hjá stjórnmálaflokkunum. Og nefnt er að neikvæð fjölmiðlun og umræðu í kjölfarið gæti líka verið áhætta, hatrömm kosningabarátta sem að skildi eftir sig sár. Og það er mikilvægt að hafa því í huga að einmitt þess vegna var horfið frá almennu presskosningum og farið í faglegt mat á hæfi umsækjenda, enda þótt Vopnfirðingar hafi mjög góða reynslu af presskosningum. Enga síður þá skýtur það kannski skökku við að leggja það til að taka upp fyrirkomulag sem horfið var frá vegna sársaukafullra reynslu á vettvangi kirkjunnar. Þá benda höfundarnir á að ekki sé hægt að útiloka lýðskrum og að frambjóðendur lofi óraunhæfum kosningaloforðum til að fanga athygli kjósenda. Og það er auðvitað engum vafa undirorpið að það yrði auðvitað raunin. Og svo er það kostnaðurinn. Hann kynni að aukast. Engum er varða kynningarstarf. Og hér erum við sem þjóðkirkja komin að mínum dómi á mjög hálan ís, vegna þess að það er viðbúið að þeir sem hefðu mest af peningum að baka sig og myndu eyða mestum fjármunum í auglýsinga- og kynningarstarf væru auðvitað líklegastir til að fá flest atkvæði, burt séð frá öllu. Og þetta er ávísun á það að auglýsingastofur og PR-fólk og útringifyrirtæki og kosningamaskínu stjórnmálaflokkana yrðu notaðar í þessu samhengi. Þetta verðum við bara að horfast í augu við. Gæti verið
að löngun okkar eftir því að breyta ásýnd og eða ímynd þjóðkirkjunnar yrði henni til skaða þegar til lengri tíma er litið. Enda þótt páfakjör snerti okkur ekki hér í þessari kirkjudeild, þá langar mig að nefna kvikmyndina Conclave sem án efa mörg ykkar hafa nú þegar séð. Þegar líða tók á páfakjörið í þeirri mynd, þá komst Lawrence kardinál að því að einn þeirra, Tremblay kardináli, sem var líklegur til þess að verða páfi, hefði gert sig sekan símóní. Og hvað er eiginlega símóní? Það er sú tilhneiging manna að kaupa sér embætti. Og þótt það gerist nú á tímum, ekki með sama hætti og gerðist í miðaldakirkjunni, þá má sjá fyrir sér að það gerist nú á tímum með því að nýta fjármagnið til auglýsingaherferða í útrýngiver og svo framvegis. Og á endanum hefði það mögulega í för með sér að fjárhagslegt bolmagn réði því hver yrði niðurstaða í kosningum, og þetta í raun og veru gildir bæði kirkjuþingið og biskupskjör. Benda má á kosningar í Bandaríkjunum í þessu sambandi, þar sem fylgni er á milli feitari kosningasjóða og sigur í flestum tilfellum, langflestum tilfellum, þótt á því sé auðvitað undantekning. Og þetta þurfum við að hugleiða af alvöru. Hversu mikið tíma hef ég? Já. Enda þótt lagaprófessorinn haldi því fram að þjóðkirkjan gæti ekki jafnræðis með því að takmarka kosningarétt, þá verður að halda því til haga þetta allt saman með skírnina í nafni heilagra þrenningar. Og þótt að sé hægt að skrá sig rafrænt nú á dögum, þá er skírnin annað að sakramentum kirkjunnar og hlýtur ávallt að vera forsenda fyrir því að gegna trúnaðarstörfum í hinni evangelísk-lútersku þjóðkirkju. Eins og í samhengi hinnar kristnu kirkju er skírnin auðvitað grundvallaratriði og þess vegna störfum við eftir skírnarskipuninni eins og séra Guðni benti á fyrir dag. Eins og ég hef bent á hafa Dr. Sigurjón Árni Eyjólfsson og Jón Ásgeir Sigurvinsson komið þeim athugasemdum á framfæri að hér sé í raun og veru kenningalegt málefni að ræða sem þurfi umfjöllun kenningarnefndar og presta og djáknastefnu. Spyrja má hvort þessi breyting gæti haft áhrif á samstarf þjóðkirkjunnar í alþjóðlegu samhengi vegna þess að túlka mætti hana sem svo að þjóðkirkjan samþykkti ekki lengur Níkóujátninguna sem játningagrundvöll kirkjunnar. En ég hef ekki vit á að kveða upp þetta. Hér í þessum tillögum er fallið frá því að kosningaréttur leikmanna sé bundinn við meðmæli sóknarnefndar viðkomandi aðila. Þetta hefur hingað til tryggt að frambjóðendur séu virkir í safnaðarstarfi innan þjóðkirkjunnar, en þessi breyting býður þeirri hættu heima svo sé ekki. En í ljósi þessa verður að horfast í augu við þann möguleika að inn á þingið veldist fólk sem tæki þingið í herkví eða sæktist eftir kjöri beinlínis í annarlegum tilgangi. Það mætti alveg sjá fyrir sér smalanir til að kjósa andstæðinga kirkjunnar sem sæju sér hag í því að koma fulltrúum sínum inn á kirkjuþingið og að æðstu stjórn í fjármálum kirkjunnar. Þess vegna þyrftum við að tryggja það með öðrum hætti hvernig ætti að halda kirkjuþingsmönnum, að það væri öruggt að þær væru í tengslum við söfnuði þjóðkirkjunnar. Í þessum tillögum er lagt til að bæði vígðir og óvígðir séu valdir saman, þannig að allir kjósi bæði vígða og óvígða og í sama kjördæmi. Ég get alveg fellt mig við þá tillögu að kjósendur í hverju kjördæmi fyrir sig kjósi bæði vígða sem óvígða frambjóðendur í því kjördæmi. En hins vegar tel ég brýnt að það verði að setja inn í þessar reglur útfærslu á því hvernig eigi að uppfylla skilyrði lúterska heimssambandsins að ungt fólk komi að stjórnun kirkjunnar. Og þarna tek ég undir og er algjörlega sammála á Jónínu Rós að það hlyti að þurfa að vera kvóti þannig að eldra fólk myndi víkja fyrir
ungu fólki enda þóttu hefði fleiri atkvæði. Þangað til hlutfalli ungra væri uppfyllt. Það er nauðsynlegt að skrifa það inn í starfsreglurnar hvernig eigi að framfylgja þessu ákvæði til að tryggja aðgengi ungs fólks. Að endingu vil ég árétta þetta. Fulltrúalýðræði er líka lýðræði og Sviss er ekki eina lýðræðisríkið á Vesturlöndum. Við þurfum að velta því fyrir okkur hversu langt þurfa að ganga í lýðræðisátt til að hægt sé að tala lýðræði. Sumum gæti jafnvel þótt það lýðræðislegt að opna algerlega fyrir afgreiðslu allra mála sem nú er á borði kirkjuþings og hafa rafrænar kosningar. Þannig að allir þjóðkirkjumenn kæmu að öllum atkvæðagreiðslum. Það gæti verið lýðræðislegast. En að endingu, fulltrúalýðræði er líka lýðræði og lýðræði í þjóðkirkjunni verður að þjóna kirkjunni og hagsmunum þjóðkirkjunnar. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson. Forseti, ég tek undir það sem fram hefur komið hér áður að það er svolítið skrítið að vera standið þeim spórum hér að ræða 35. mál sem byggir á skýrslunni sem er búin að eyða drjúgum hluta þessum fallega degi í að ræða. Eðlilegra hefði verið að hún hefði fengið sína málsmeðferð og þessi mál rætt í framhaldinu. En hér erum við eitthvað síður og ræða það mál. Ég svo sem staldra við þau sömu atriði og ég nefndi hér í ræðu minni í morgun að við þurfum að stíga þessi skrefa ábyrgð og af vandvirkni og varlega. Við erum öll saman það að það þarf að stíga einhver skref í átt að lýðræðisátt. Ég vil þó að segja að sum þau skref sem hér er lögð fram er ekkert endilega sérstaklega lýðræðislega, ég held að séu afturför. Svona er lýðræði, það hefur á sig margar hliðar og við þurfum að ræða það til hlítar til að komast einhverju niðurstöðu og það er svo lýðræði. Kannski að fyrsta er náttúrulega atkvæðavægismunurinn. Krafan er alltaf svo eitt atkvæði, einn maður. Það er ekki hvetjandi fyrir fólk að fara að kjósa ef atkvæðið þitt gildir 1/6 á við einhvern annan. Það dregur úr þátttöku. Það er þannig. Það er ekkert öðruvísi. Og þetta sjáum við og vitum. Þannig að við þurfum að horfa til þess. Ég er ekkert að segja þetta þurfa í þessu skrefi að við stígum full skref en allt til að það sé einhver munur en það má ekki vera óeðlilega mikil munur. Frumvarpið gerir ráð fyrir allt og miklu mun í þessum efnum sem stuðlar ekki að jafnræði og má segja að sé bara ólýðræðislegt. Ég ger aftur athugasemd og eins og ger í morgun við skiptingu kjördæma. Ég held að það sé ekki heillavænleg þróun, sérstaklega vegna þess að framboð af frambjóðendum, til dæmis vígðra, fækkar umtalsvert. Það er stór munur á milli, til dæmis Kjalarnesprófastemmi hér, við erum með 20 vígðir og síðan fyrir við á norðvestur og það eru 4-5. Fá samt að kjósa 1. Þetta er ekki jafnræði. Og eins og ég ítrekka líka að þessi kjördæmaskipting sem hefur verið við lýði nokkurt skeið, hún er fín. Það er engin ágreiningur verið það, af hverju að breyta því sem sátt er Ég finnst svolítið skrítið að sitja undir því hér á kirkjuþingi, ekki núna heldur svo oft áður, að eiginlega vera að halda því fram að við prestar séum hér til þess að standa vörð okkar eigin réttindi. Það er þreytandi umræða. Það er stundum gefið í skinn. Og það megi bara fækka okkur og eigum helst ekki að vera á þinginu. Það er ekki þannig. Það er stór misskilningur, risastór misskilningur. Við erum ekki bara fagstétt, heldur erum við samkvæmt starfsreglum falið það að starfa með sóknarnefnd að leiða safnaðarstarf, helgihald. Og engin sóknarnefnd er án press og engin prestur er án sóknarnefndar. Þetta hangir allt saman og við erum hér ekki að standa vörð okkar eigin réttindi og okkar eigin rass, heldur hagsmuni og velferð starfsins í söfnuðunum. Ég er ekki að segja að sóknarnefndarfólk sé ekki gera það, en við erum að sinna þessu starfi, við höldum því út og berum ábyrgð á því að mörgu leyti og hér erum við að tala því máli.
Vissulega get ég tekið undir það umræða sem hafa verið hér í morgun að kirkjuþingið sé ekki nægilega skilvirkt og það sé ekki nægilega, umræðan sé ekki nægilega góð. Jú, við festum svolítið mikið í því að ræða starfsreglur. Við mættum ræða miklu meira starfið sér fram fyrir söfnuðunum, hvernig getum elt og styrt það. Hvernig getum fengið fólk meira til þáttöku og nýtt það meðbyr sem við erum í núna. Það umræða sem við erum að taka hér á kirkjuþingi. Og það umræða sem við getum lagt mikið til að málana og ég vissum að það enginn sem vill missa þá sérfræðiþekkingu sem við höfum í þeirri umræðu og við þurfum ekkert að taka þessu umræðu. Það alveg á hreinu. Það brýnt verkefni og tala ekki eins og með æskulýðsstarfið sem hefur ekki borið bítum eftir heimsfaraldur, eftir bankahrun. Það þarf að spýta í lófan og það þurfum við að ræða. Það brýnt og alveg mál að tengist umræðinu þáttöku ungs fólks hér á kirkjuþingi að þar byrjum við að ala fólkið upp til þess þáttöku í kirkjustarfi. Í allstaðar, í sóknarnefndum og kirkjuþingi og víðar. Með kosningaréttin, ég vil bara vinsamlega ábending með það að mér finnst að hann einu að vera opnastur, að það eigi alveg vera hægt fram að síðasta hlunn, bara kjördag, geta skrá sína kjörskrá. Ég held að það sé til bóta. Það hægt í flestum kosningum til Alþingis og sveitarstjórna. Og gerum eitt, miðum ekki við fæðingardag heldur fæðingarár. Þetta eitt af ólýðræðislegasta verkfæri sem við höfum einhvern veginn hérna í lýðræðisríkjum, alltaf með fæðingardag. Þessi krakkar eru saman í bekk, við treystum til þess að saman í bekk, við treystum ekki til þess að kjósa þeir sem fæddu 4. apríl og 3. apríl. Miðum bara fæðingarár, tökum það skref. Það eðlilegt, sanngjarnt, lýðræðislegt og það ríkir jafnræði í því. Og það er alltaf frábært til að hafa 16 ára að kjósa til kirkjuþings sem víðastæði. Það eykur lýðræðislega þáttöku. Og síðan þetta við heyrum sem oft heyrt og sem þessu og líka í morgun að ég held að hvaða leið sem við munum velja í þessu að opna kerfið, það mun alltaf felast áhætta í smölun. Það alltaf vandinn. Og það gerist ekki bara hér heldur annars staðar þar sem verður að opna fyrir aukna þáttöku fólks í lýðræðislegum ákvörðunum. Það áhættan fyrir smölun alltaf fyrir hendi. En það áhætta sem við verðum bara að taka. En þess vegna brýnt að taka kannski skref af ábyrgð, hægt og rólega og vanda okkur vel að því, eins og sagði morgun, að við tökum þau ekki svo auðveldlega tilbaka. Kvóta það á ungt fólk eða annað, það mjög erfitt með að samþykkja það. Það flækir hlutina stórlega. Það ekki eðlísinu, sýnir ekki jafnræði, það heldur ekki lýðræðislegt að vera með kvóta. Við verðum að finna aðra leiðir til þess að jafna þann hlut með öðrum hætti. Sjálfur þekki ég það nú að vera færður niður á lista vegna kynjakvóta. Allt í lagi, það eru leikreglurnar, en það samt að það ákveðna ósangirni í því að meirihlutinn hefur sagt sína skoðun, neða sem kom einhver reglur sem einhverju samþykktu einhver tíma og bara færi þetta allt og rugla öllu línunni út og suður. Það ekki sanngjarnt, það ekki gagnsætt og alls ekki lýðræðislegt. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Forseti, mér langaði aðalega að koma inn upp til þess að þakka Jónínu Rós fyrir það sem hún sagði áðan að taka undir með henni. Þetta nefnilega nákvæmlega svona sem á að gera þetta og eina leiðin finnst mér að það þarf einhver að víkja fyrir þessu unga fólki. Við ekki bara bæta þeim endilega við, heldur þarf einhver að víkja. Og þannig þetta hjá lúterska heimssambandinu af því að við erum nú að taka þessar reglur þaðan. Ég til dæmis kem þar inn í stjórn bara vegna þess að þar þetta kjördæmin eru í rauninni eins og okkar kjördæmin eru Norðurlöndin og það sáhátturinn á sem kannski sambarlegt eins og ef að héraðsfundurinn kæmi saman og myndi bara setja saman sína fulltrúa, ákveða að tala sér saman, kjósa ef þess þarf, sína fulltrúa og þar eru bara þessi hlutföll leikmenn og lærðir, konur, kallar og ungir. Og við vorum með 6 fulltrúa og 1 ungur fulltrúa ekki nóg til þess að ná 20%, það eru 6. Þannig að það þurfti að vera 2 og þá þurfti bara annarkvort erkibiskupinn í Svíþjóð eða Magnea Sverrisdóttir að víkja fyrir ungri konu og
Magnea bara ákvað að gera það og þannig Ísland þurfti að finna ungan fulltrúa sem var kona og óvígð sem ég var á þeim tíma og ég var bara fundin til þess að fara inn í þetta og ég vissi ekkert hvað ég var að fara út í, hafði ekki hugmynd, hafði ekki mikla þekkingu en ég fór og bara kynnti mér málin og þannig virkar þetta. Við þurfum að gefa þessu unga fólki pláss. Mér langaði bara að nefna í framhaldi af því að það þarf náttúrulega líka þá að tryggja að þessir ungu fulltrúar séu með sinn varamenn sem líka ungur fulltrúi, bara að tryggja það. Ég vildi bara taka undir þetta með Jónínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Jú, Stefán Magnússon. Forseti, það var svo sem ekki, þarf ekki að hafa langt mál uppi hér. Þessar tillögur sem hér liggja fyrir eru, líka við geti sagt bara samþykktar núna, þess vegna sko. En að fenginni ákveðni kirkjuþingsreynslu þá er kannski best að doka aðeins við og skoða þetta lítið betur en mér finnst þessar tillögur svona í grunninn bara góðar og alveg hægt að hnika til einhverju smotteríi til að laga þetta ef þarf. Við þurfum bara að vera að klára að því að deadline, ef við orðum það þannig, á málinu er haustþingið. Það er ekki boðið að fresta því lengur heldur en það sko. Þannig að var það ekki í október, jú, þá afgreiðum við málið. Og ef við getum ekki afgreitt það, þá bara gerum við ekki neitt vegna þess að við þurfum verulegan tíma fram á kosningum til þess að laga ýmislegt, kynna málin og reyna að gera þetta sómasamlega það sem við þá ákveðum í haust. Þannig að kynningar og umræður sem þurfa að eiga sér stað núna í síðasta lagi, ég segi í september, til að sé hægt að melta máli að vinna þetta og leggja þetta fyrir síðan endalega afgreiðslu á þinginu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og vill frummælandi taka til máls. Þá tekur Auður Torberg til máls og lýkur þar með umræðinni. Forseti, bara þakka góðar umræður og ég ætla að vera 100% sammála séra Stefáni með það að þetta er einmitt ekki lengur stéttaskipt. Það er bara búið og það er ástæðan fyrir því að við leggjum fram þetta með að sameina kjördæmin vegna þess að við erum að koma af sama stað og við erum að vinna að sömu málefnum og já, þannig að það er frábært. Og ég ætla að vera aðeins ósammála því að mér finnst frábært að vera að ræða þetta í einni beit, að ræða þetta í röð. Mér finnst frábært að vera nýbúin að tala um skýrsluna, búin að fá allt upp um það og svo kemur fram mál og ég hlakka mjög mikið til að sjá hvað kemur út úr löggjafarnefndinni sem ég veit að verður eitthvað mjög gott og miklu betur en þetta sem ég gerði. Og við. Þá er fyrir umræðu lokið 35. mál. Lagt er til að málið fari í aðra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt og lagt er til að málið fari til löggjafarnefndar. Gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt. Fyrir er tekið þá 36. mál. Tillaga á starfsreglum með breytingu á starfsreglum með kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa, númer 9 frá 2021-22 með síðari breytingu. Flutningsmenn eru þeir sömu og á fyrra skjali og framsögumaður tekur til máls Einar Örn Björgvinsson. Forseti, líkt og með málið sem var flutt hérna undan þá er ég búinn að flytja tillöguna en ég ætla hins vegar að lesa greinagerðina bara svona til þess að rifja þetta upp og hún hljóðar svo. Í núgildandi starfsreglum kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa,
nr. 9/2021-2022, er kveðið á að biskup Íslands og vígslubiskupar séu á 6 ára kjörtíma. Tvisvar hefur verið kosið eftir þessum reglum og er því komin nokkur reynsla af þeim. Reglurnar kveða á að kosið sé á milli þeirra sem sækjast eftir embætti biskups eða vígslubiskups. Þar sem hér er 3 embætti að ræða, hvert með 6 ára kjörtíma, þá þýðir þetta fyrirkomulag að hugsanlega sé verið að kjósa að jafnaði annað ár biskup Íslands eða vígslubiskup. Svo örar kosningar eru bæði kostnaðarsamar fyrir þjóðkirkjuna og þá getur kosningabarátta milli einstaklinga valdið óróa og særindum. Í þessari tillögu er lögð til ný útfærsla á starfsreglum kosningu biskups Íslands og vígslubiskupa. Í stað þess að kosið sé nánast sjálfkrafa á 6 ára fresti er litið svo á að kjörtímabil hafi komið í stað 5 ára skipunartíma og sé nokkurs konar öryggisvendill þannig að hægt sé að kalla fram kosningu þegar aðstæður krefjast þess. Oftast myndi það vera vegna þess að biskup eða vígslubiskup hefur gefið út yfirlýsingu að hann ætli að stíga til hliðar þegar að yfirstandandi kjörtímabili lýkur eða þá að viðkomandi er að verða 70. Við sérstakar aðstæður í kirkjunni eins og til dæmis vegna ólgu, deilna eða óeiningar kann það að vera nauðsynlegt að hægt sé að kalla fram biskupskosningu. Slíkt gæti til dæmis gerst ef trúnaðarmenn kirkjunnar álitu að biskup væri lítt hæfur til að gegna embætti sínu eða áframhaldandi þjónustu hans skaðaði orðspor kirkjunnar. Dæmi eru til það. Hér er það lagt til að fjórðungur eða 25% þjónandi presta og djákna geti með undirskriftalista kalla fram kosningu embætti biskups eða vígslubiskups á 5 ára fresti. Samkvæmt núgildandi starfsreglum tilnefna þjónandi prestar og djáknar frambjóðendur til biskups og vígslubiskups. Vígðir þjónar kirkjunnar starfa iðulega saman og þekkja vel hver til annars. Tilnefningar þeirra eru nokkurs konar faglegt val þar sem tilnefndir eru þeir sem njóta trausts og hafa með störfum sínum sýnt af sér leiðtogahæfileika og visku. Sýnist eðlilegt að fela þessum hópi það vald að geta á ögurstundu kalla fram biskupskosningu. Þetta er nokkurs konar neyðarréttur sem yrði ekki gripið til nema í undantekningartilfellum. Það er líka önnur gild ástæða fyrir því að nauðsynlegt er að tryggja starfsöryggi biskups Íslands og vígslubiskupa og hún er af guðfræðilegum toga. Íslenska þjóðkirkjan er aðili að Porvó-samkomulaginu. Í 41. grein Porvó-yfirlýsingarinnar segir: Sá siður að vígja einstaklinga til ævilangrar þjónustu með bæn, ákalli heilags anda og yfirlagningu handa minnir kirkjuna á að hlutverk sitt fær hún frá Kristi sjálfum. Þessi siður tjáir líka þann staðfasta ásetning kirkjunnar að sýna trúnað og þakklæti frammi fyrir því verkefni og gjöf. Hinn mismunandi hlutverk hinnar einu þjónustu sjást best í uppbyggingu hennar. Hinn þrefalda þjónusta biskups, öldungs, innansvegaprests og djákna var viðtekið skipulag í frumkirkjunni. Enda þótt það breyttist síðar töluvert í tímans rás og reyndar að þróast enn. Hjá nágrannakirkjum okkar í Norður-Evrópu þekkist það ekki að biskupar séu kjörtíma. Aftur á móti er hjá sumum þeirra regluverk til að setja til hliðar vanhæfan biskup. Biskupsvígslan er köllun til ævilangrar þjónustu. Þetta sjáum við þegar biskup lætur af embætti sökum aldurs, þá heldur hann áfram að vera biskup. Hið sama gildir presta. Prestar á eftirlaunum geta tekið að sér tiltekin embættisverk eins og skírn. Við höfum nýleg dæmi presta á eftirlaunum sem hafa hlaupið í skarðið og þjónað prestaköllum þar sem presta vantar. Það þarf að vera ákveðin festa og samhengi í biskupsþjónustunni. Flest erum við nú þannig af Guði gerð að við lærum af reynslunni og verðum betri með árunum. Við getum ekki verið að kjósa annað hvort ár biskup eða vígslubiskup
bara til þess eins að skipta andlit eða persónu. Þá lýkur greinargerðinni og ég ætla að lesa einnig einstaka greinar. Í 1. grein lagt til að kjörtímabil biskups og vígslubiskups verði 5 ár. Meðan prestar og biskupar voru opinberir embættismenn, þá var skipunartími þeirra 5 ár. Sýnist eðlilegt að kjörtímabil verði hið sama. Hugmyndin 6 ára kjörtímabil var sett fram þegar einnig var til umræðu hvort ætti að setja þak á hversu lengi biskup geti setið í embætti. Hér horfið frá því. Það lagt til í 2. grein þessari tillögu að kosningaréttur verði útvíkkaður þannig að allir þeir sem eru launuðu starfi hjá sóknarnefnd hafi kosningarétt. Það gert til að geta jafnræðis og samræðis við vígða þjóna kirkjunnar. Munu starfsmenn kirkjunnar hvort sem þau þiggja laun frá sókn eða miðlægri launaskrifstofu hafa kosningarétt. Aðal- og varamenn í sóknarnefnd hafa kosningarétt líkt og verið hefur, enda sóknin grunneining kirkjunnar. Hins vegar horfið frá því að sóknarnefndir í hverju prestakalli útnefni 7 auka kjörmenn fyrir hvert prestakall, enda engin rök fyrir hvað ætti að ráða slíku vali. Ekki lagt til að kosningaréttur við kosningu biskups og vígslubiskupa verði almennur. Hjá systurkirkjum okkar í Noregi, Svíþjóð og Finnlandi kosningaréttur ekki almennur þegar valinn biskup. Í 3. grein lagt til að sóknarnefndafólk, starfsmenn sókna, prestar og djáknar hafi kosningarétt við vígslubiskupskjör svo framarlega að þeir eigi lögheimili í prófastsdæmi sem í því umdæmi vígslubiskups sem kosið í. Djáknar og prestar sem starfa hjá íslensku söfnuðunum erlendis njóta kosningaréttar í umdæmi vígslubiskups í Skálholti. Þetta líkt og verið hefur. Í núgildandi starfsreglum segir að vígðir starfsmenn á þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar hafi kosningarétt við vígslubiskupskjör, hvort sem kosið embættis vígslubiskups á Hólum eða í Skálholti. Til að gæta jafnræðis þá lögð til sú breyting að allir starfsmenn á þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar njóti kosningaréttar. Og til að taka af öll tvímæli þá mælt fyrir kosningarétt biskups Íslands og vígslubiskupa. Í 4. grein lagt til að bætt verði við 14. grein núgildandi starfsregla nýrri málsgrein þar sem hnykkt á því að frambjóðendur verði kynntir á vefmiðlum kirkjunnar. Framkvæmdastjóra falið að tryggja það. Í 5. grein lagt til að sé einn í kjöri þá sé hann sjálfkjörinn. Í núgildandi starfsreglum stendur aftur á móti í 2. málsgrein 15. greinar að kosning skuli fara fram þó að einn sé í kjöri, nema endurkjör sé að ræða. Vandséð hvaða tilgangi það þjónar að kjósa þegar einungis einn í kjöri. Það allavega ljóst að slíkar kosningar gætu ekki farið nema á einn veg. Og þá óska ég eftir umræðum framlagt mál. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og síðan Arnfríður Guðmundsdóttir, Rúna Vilhjálmsson og Elinborg Sturludóttir. Forseti, það var svolítið gaman að finna síðast þegar var kosið til biskup Íslands að það voru svo margir sem höfðu orðaði og ég vildi að ég hefði kosningarétt. Af hverju fæ ég ekki að kjósa biskup? Það langaði svo mörgum að fá að taka þátt í þessum kosningum sem var ekki raunin þegar síðast var kosið til kirkjuþings til dæmis. Þá var enginn sem kom til mín og sagði æ, hvað leiðilegt ég fæ ekki að kjósa til kirkjuþings. En þetta sögðu margir þegar var verið að kjósa biskup sem var mjög ánægilegt. Þess vegna finnst mér miður að sjá að það rauninni verið að fækka þeim sem hefðu tækifæri til þess að kjósa biskup með þessum framlögðum tillögum. Ég held að hins vegar að tíminn vinnur nú aðeins með okkur í þessu. Okkur liggur ekkert alveg eins mikið á varðandi þessar reglur eins og með reglurnar sem við ræddum hér rétt áðan. Þannig að við höfum alveg tíma til að velta þessu svolítið vel og lengi fyrir okkur. Það væri mjög æskilegt kannski að við horfðum og töluðum jafn mikið lýðræði í kirkjunni í tengslu við þetta mál eins og við höfum gert tengslu við kirkjuþingskosningarnar. En ég treysti því nú að þetta mál fari til löggjafarnefndar og þar munum við reyna að vinna þetta vel áfram. Hins vegar langaði mig að koma aðeins inn á Porvó-samþykktina sem við erum aðild að sem kirkja.
Dr. Arnþrúður nefndi þetta aðeins í morgun en mér langaði kannski að fylgja því svolítið eftir því það er gaman að ræða þetta en það verður líka að vitna kannski rétt í hlutina. Nú er það þannig að eins og hér hefur verið nefnt að biskupsvígslan rétt eins og djáknavígsla og prestsvígsla er fyrst og fremst fyrirbæn og helgun til ákveðinnar þjónustu. Og að sjálfsögðu er það ævin og endi. Ég er prestur alla ævi að því það er ekki hægt að taka frá mér þá fyrirbæn með handaryfirlýsingu sem ég fékk þegar ég vigðist til prests. Hins vegar er ekkert í Porvoo-samþykktinni sem að setur okkur skorður hvað varðar svona veraldlega umgjörð biskupsembættisins. Við getum ákveðið nákvæmlega allt sem okkur dettur í hug varðandi umgjörð vígslubiskupsembættanna og biskupsembættanna, nákvæmlega eins og við erum að ákveða eitthvað í sambandi við prestþjónustu, skipan prestakalla og allt mögulegt þeim dúr. Það er ekki hægt að vísa í Porvoo til þess að tala á móti eða réttlæta kjörtímabil eða eitthvað slíkt. Við höfum það frelsi til þess að setja þá umgjörð eins og okkur hugnast best. Þannig þetta langaði mig bara að koma á framfæri. Vek eins og athygli á því að við erum kannski búin að vera misduglega að skoða gögnin sem eru á netinu en það er komin fram breytingartillaga frá sér Axel við þetta mál. Að ég held við höfum kannski mörg mismunandi skoðanir á því hvort þessi rétt að kjósa til ákveðins tíma eða ekki. Sjálf sé ég ekki mikinn mun á því þegar að biskup var forsetaskipaður til 5 ára eða við kjósum til 5 ára. Ég sé ekki mikinn mun á því og sé ekkert því til fyrirstöðu að við setjum kjörtímabil þá til samræmis þar þegar var þessi skipun. En þetta er bara hlutir sem við þurfum kannski aðeins að ræða betur. En þegar við vorum að samþykkja þær starfsreglur sem nú eru í gildi, þá hefðum við mátt orða þetta skýrar varðandi hvað myndi taka við þegar kjörtímabil biskups myndi renna út. Því andinn þá, eins og við þekkjum, var sá að það yrði svona áframhaldandi framlenging. Við værum ekki að fara að kjósa á 2 ára fresti eins og hér hefur við talað um. Þannig þar bara vantaði að við hefðum aðeins skýrara orðalag og þess vegna þessi tillaga kannski svolítið góð að það þarf bara að kalla eftir ákveðnum fjölda sem óski eftir þá kosningu. Það getur verið einföld og góð leið. En ég tel mikilvægt að þegar við skoðum og vinnum þessar reglur eða tillögur áfram í nefndinni að við höfum svona svolítið þennan fallega lýðræðisanda sem hefur hér verið í morgun einnig í huga. Er einhver möguleiki aðeins að útvíkka þetta? Allavega er erfitt að fara að fækka fulltrúum sem eiga kjósa biskups. En við hljótum að finna á þessu góða leið. Takk. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Rúna Vilhjálmsson, síðan Elínborg Sturludóttir og Axel Árnason Jarvík. Forseti, mér langar að byrja á því að leiðrétta þann misskilning sem að ég heyrði í málflutningi í umræðu síðasta mál, þar sem það var lesið þannig í orð mín að ég hef sagt að kirkjuþing væri akademísk stofnun. Það hef ég aldrei sagt. Ég sagði að ég teldi mikilvægt að það væri guðfræðmenntaðir einstaklingar hér sem að gætu tekið þátt í umræðunum, sem að hefðu akademíska menntun til þess að koma inn í umræðun. Og ég held nákvæmlega að þessi umræða hér sé skólabókardæmi það, mikilvægi þess. Og Bryndís Malla sagði einmitt sumt af því sem að ég var að hugsa áðan og ég ætla að taka það áfram.
lútherskur embættisskilningur er í eðli sínu funksjónell. Það þýðir það að hann snýst hlutverkið sem að sá sem vígður gegnir. Hann snýst ekki eðlið eins og hjá rómversk-kaþólsku kirkjunni. Hann snýst hlutverkið sem að viðkomandi vígður til. Og þetta það stóra breytingin sem að Martin Luther kom með varðandi embættisskilningin. Mér líður mjög oft eins og að innan okkar kirkju þá sé hinn rómversk-kaþólski embættisskilningur mjög útbreiddur og jafnvel ennþá algengari heldur en hinn lútherski embættisskilningur. En mér finnst mjög mikilvægt að muna það að prestsvígslan, hún nákvæmlega eins og Bryndís Malla minnti á, prestsvígslan fyrirbæn. Hún fyrirbæn og hún aldrei endurtekin. Þannig að hvort sem að ræða biskup, djákna eða prest sem að vígist inn í ákveðið embætti, að þá viðkomandi frátekinn til þess að gegna ákveðnu embætti, viðkomandi, hann eða hún, það ákveðin athöfn og það fyrirbæn og síðan viðkomandi sendur eða send út á akurinn til þess að gegna þessu ákveðna embætti. Það ekkert í Porvó-greininni, þessari 41. sem að segir til það að viðkomandi eigi að vera biskup til dauðadags eða sjötugs. Því að viðkomandi getur alveg breytt starfsvettvang, en á meðan að viðkomandi gegnir biskupshlutverkinu þá varir vígslan, nefnilega fyrirbænin. Og það alveg eins með prestsembættið eða djáknaembættið. Á meðan að viðkomandi gegnir prestsembættinu þá fylgir vígslan viðkomandi og viðkomandi getur hætt að starfa sem prestur og þá bara gerist viðkomandi hluti af hinum almenna prestdómi og þá það skírnin sem hinn eiginlega prestsvígsla. Og það hinn lútherski embættisskilningur. Við hinn eiginlega prestsvígsla samkvæmt lútherskri guðfræði skírnin. Hitt praktískt atriði. Það þessi funksjónali embættisskilningur að leið og viðkomandi hefur köllun til þess að verða biskup eða prestur eða djákni þá viðkomandi vígður til ákveðins embættis og síðan hættir viðkomandi að gegna ákveðnu embætti og þá fer hann eða hún að gera eitthvað annað. Þetta rosalega mikilvægt að hafa í huga ef við viljum halda í heiðri hinna lúthersku guðfræði og hinn lútherska embættisskilning. Þannig að biskup getur alveg skipt starfsvettvang. Biskup hefur prestsvígslu og biskup getur alveg orðið prestur þegar viðkomandi hefur lokið sínu kjörtímabili. Ég þeirrar skoðunar að það sé mjög praktískt að við höldum í ákveðið þak á biskupsþjónustunni. Ég held að þegar viðkomandi einstaklingur búinn að vera biskup í 8 eða 10 ár, að þá sé þessi einstaklingur búinn að gera það sem að viðkomandi vildi koma í verk
og sé betur settur út í einhverja annar þjónustu og tilbúin að hleypa öðrum að með ferskar hugmyndir. Það er mín persónlega skoðun, en þetta með hinn lúterska embættisskilning er mjög mikilvægt að komi fram og það er mjög stór misskilningur í þessu frumvarpi og í þessari greinargerð sem við þurfum að laga. Takk. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Elínborg Sturludóttir. Já, forseti, ég vil nú byrja að fagna því að málið kemur fram. Ég held að það sé fallið til áframhaldandi umræðu kosningarétt í biskups- og vígslubiskups embætti sem við höfum nú oft tekið til umræðu áður. Og mér finnst ástæða til þess að huga að þessu með þessar endurteknu kosningar, bæði til biskups og vígslubiskups og hver tilgangur þeirra sé og hvort ástæða sé til þess að gera endurskoðun á þeim endurteknu kosningum. Nú svo þarna verið að miða við í fyrstu greininni þessi 70 ár og þarna endurspeglast náttúrulega aftur þessi sögulega arfleifð okkar og tengsl við ríkisvaldið. Almenni markaðurinn almennt ekki virða sérstaklega þessa 70 ára reglu en það gerir ríkið gagnvart ríkisstarfsmönnum að verulegu leyti og við fylgjum þarna ríkinu en erum orðin sjálfstæð og mér finnst alveg full ástæða til þess að skoða þetta í gagnrýnu ljósi á ný. Ég hef reyndar velt því upp og einnig þá í tengslum við umræður prestaskort, hvort að prestar geti sótt framlengingu til biskups í starfi í 1 eða 2 ár eftir 70. Akkur ætti að miða endilega í öllum tilfellum við 70-aldurinn. Ég held við séum þarna að binda okkur við gömlu tengslin við ríkisvaldið óþarflega og ættum bara að skoða þetta opið. Og þess vegna geri ég kannski þá athugasemd við fyrstu greinina. Við getum hugsað okkur líka einstakling sem er kjörinn til biskups og vil sitja áfram en á eftir 1 ár, 2 ár, 3 ár, 4 ár. En þarna segir að kjörtímabilið sé 5 ár. Ég veit ekki hvort við ættum að binda okkur með þessum hætti varðandi 70-aldurinn. Svo annað líka varðandi kosningaréttin að það gerður greinarmunur í sóknunum á þeim leikmönnum sem fá að kjósa biskup og hinum sem ekki fá að gera það. Og sá greinarmunur ekki endilega vel hugsaður eða rökstuddur og mér finnst full ástæða til þess að skoða það nánar. Og þá ekki síst með tilliti til mögulegra rýmkunar á kosningaréttin. Nú varðandi þjónustumiðstöðina má örugglega skoða það líka hvort að þar megi gæta það sem hér kallað jafnræði. Það ekki víst að við samþykjum endilega það hugtak þarna en mér finnst sjálfsagt að skoða það líka. Og svo bara mjög gott að árétta þetta með kynningarskyldu kirkjunnar þegar kemur að kosningum bæði til biskups og vígslubiskupa. Ég held að við getum gert betur í kynningamálum gagnvart frambjóðendum til þessara embætta heldur en við höfum gert og það var nú ein útvarpsstöð sem tók af skarið og gerði mjög myndarlega í því en ég held að við getum gert ennþá betur þar næst þegar kosið til biskups og vígslubiskupa. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og eftir henni talar Axel Árnason Jarvík og síðan Steindór Haraldsson og Guðni Már Harðarson. Forseti, í ljósi skýrslunar sem við ræddum hér í morgun kom á óvart að ekki skyldi lagt til að kosningarétturinn í biskupskjöri yrði almennur. En þetta sýnir kannski hve skynsamir flutningsmennirnir eru, enda kosningarétturinn ekki almennur hjá systurkirkjum okkar á Norðurlöndunum þegar valinn biskup. Og þá má auðvitað spyrja sig að því hvernig skyldi nú standa á því. En ég vek hins vegar athygli kirkjuþingsins á því að á Norðurlöndunum hlutfall vígðra þjóna þeim sem koma að vali biskups mun hærra
en það er hér á landi, meira að segja eins og reglurnar eru í dag. Að því leyti eru hlutfallslega miklu fleiri óvígðir sem koma að kjörinu hér á landi. Þannig að það er engu blöðum það að fletta að enda þótt allir þjóðkirkjumeðlimir megi hafa á því skoðun, og við fundum það náttúrulega í fyrra hversu mikill áhuginn var, þeir mega auðvitað hafa því skoðun hvaða biskupskandidat þeim lítist best á, þá verður auðvitað að halda því til haga að sennilega hafa þjóðkirkjumeðlimir almennt engar forsendur til að geta metið það með málefnalegum rökum hver sé best til þess fallin að sinna þeirri hirðisþjónustu sem biskupsþjónustan er. Ekki frekar en ég hef málefnalega forsendur til þess að velja forseta Hæstaréttar. Málefnalegu rökin hljóta ávallt að vera guðfræðilegs eðlis vegna þess að við erum trúarsamfélag. Biskupsþjónusta hefur sérstöðu og valdsvið biskups og sérstakt samband hans og tengsl við vígða þjóna hljóta að skipta máli þegar kemur að vali á biskupi. Hinn vígða stétt hefur allt annars konar samband við biskupana en hinn almenni safnaða meðlimur í þjóðkirkjunni. Það er staðreynd málsins að sérhver vígður þjónn er undir agavaldi biskups og biskup Íslands er hirðir hirðanna. Þess vegna ætti biskup að rækta tengsl við sérhvern vígðan þjón, rétt eins og presturinn á að vera vakinn og sofinn yfir sínum söfnuði. En auðvitað á biskup Íslands líka að rækta tengslin við hinn almenna safnaðar meðlim og sérstaklega í samhengi sóknanna og trúnaðarmönnum safnaðana. Í greinargerð málið segir með leyfi forseta: reglurnar kveða á að kosið sé milli þeirra sem sækjast eftir embætti biskups eða vígslubiskups. Mér finnst þetta villandi að orða þetta svona í greinargerðinni vegna þess að eins og kerfið er í dag þá taka menn tilnefningum og þannig er mikilvægt að það sé. Og í raun og veru er tilnefningakerfið mjög gott kerfi og ég tel að hugmyndir manna það að fólk eigi að hafa rétt á að bjóða sig fram til biskupsþjónustu eins og kemur fram í máli 34, þar séu menn í raun og veru ákveðnum villigötum. En eins og kemur fram í athugasemdum doktor Sigurjóns Árna Eyjólfssonar og doktors Jóns Ásgeirs Sigurvinssonar, þá fela orð Jesú í 20. kafla Mattheusar Guðspjalls sem vitnað er til í skýrslunni sem þetta mál byggir á, þá fela þessu orð í sér að þeir sem veljist til trúnaðarstarfa í kirkjunni skuli fyrst og fremst huga að skyldum sínum og þjónustu í embættinu en ekki að upphefja sig vegna stöðu sinnar. Reynslan hefur því miður sýnt að þeir eru til sem sækjast eftir embætti biskups í annarlegum tilgangi og frægasta dæmi það er auðvitað Borgia Páfi sem var sennilega sá allra spiltasti rómarbiskup sem sögur fara af og ég hvet ykkur öll sem að sitja hér á kirkjuþinginu að kynna ykkur þá sögu sem víti til varnaðar fyrir allar kristnar kirkjudeildir í heiminum. En í greinargerðinni með málun er bent á það að í nágrannakirkjum okkar í Norður-Evrópu þekkist það ekki að biskupar séu á kjörtíma og nú hefur doktor Arnfríður Guðmundsdóttir bent á annað og áréttað að auðvitað getur biskup hætt ef hann vilji og horfið til annarra starfa. Engu að síður þá þurfum við auðvitað að huga að því hvort það sé nauðsynlegt að kjósa sjálfkrafa á 5 ára eða 6 ára fresti og ég er svo sem ekkert verulega spennt fyrir hugmyndinni en það er auðvitað líka mikilvægt að fjalla það hvort það eigi að setja einhvers konar hámarkstíma á biskupsþjónustuna en mikilvægt er eins og hér er lagt til að það sé fyrir hendi einhvers konar öryggisventil eða neyðarréttur til þess að kalla fram kosningu og
ég velti því fyrir mér hvort að það ættu einungis að vera prestar sem gætu knúið það fram, vegna þess að í þessum tillögum hafa þeir skyndilega bæði erfitt og flókið hlutverk með höndum andspænis biskupi sem þó er þeirra yfirmaður, ekki síst þegar kemur að agamálum, og þeir eru í nánum tengslum við biskupinn og gætu jafnvel átt starfsöryggi sitt undir biskupi. Þannig að kannski þyrfti líka að opna á þann möguleika að ákveðið hlutfall þjóðkirkjufólks eða jafnvel ákveðið hlutfall kirkjuþingsmanna gæti kallað eftir kosningu. Þetta finnst mér að við þurfum að skoða ítarlega. En einmitt vegna þess hve mikilvægt það er að biskup njóti virðingar og trausts og að það sé rétti einstaklingurinn sem að velst í embættið, þess þá heldur er brýnt að vel sé að kosningu á biskupi staðið og það sé hafið yfir allan vafa að þannig sé staðið að málum að hann sé bæði hæfur til að gegna embætti sínu en hafi ekki einungis verið valinn af því að til dæmis að viðkomandi hafi mesta fjármagni á baku sig. Því ef ekki er vel að verki staðið gætist kirkjan staðið frammi fyrir því að í embættið hefði valist einstaklingur sem fáir sem engir í hinni vígðu stétt til dæmis stæðu á bakvið. Hér er hins vegar lagt til að tekið sé það gleðilega framfaraskref að leggja til að allir launaðir starfsmenn kirkjunnar njóti kosningaréttar og ég fagna því. Og þótt fyrr hefði verið, hversu óeðlilegt er það ekki til dæmis að organistar og tónlistarfólkið í kirkjunni hafi ekki notið kosningaréttar í síðustu biskupskosningum. Hins vegar er horfið frá því að sóknarnefndir í hverju prestakalli útnefni 7 aukakjörmenn fyrir hvert prestakall og er ástæðan fyrir því sögð í greinargerðinni sú að engin rök séu fyrir því hvað ætti að ráða slíku vali. Og hér vil ég staldra við því að kannski einmitt þarna opnast möguleiki í smærri sóknum landsins sem hafa ekki ráð á því hafa launaða starfsmenn í sinni þjónustu að velja til dæmis þau sem eru í sjálfboðinni þjónustu en sitja ekki í sóknarnefndum, til dæmis fólki sem leiðir starf kirkjukórsins eða eru sjálfboðaliðarnir í æskulýðsstarfinu eða meðhjálparinn í kirkjunni sem ekki nýtur launa og þau sem hafa umsjón með kirkjugarðinum og eru ekki launaðir starfsmenn safnaðarins og svo framvegis. En hvort þessir aðilar þurfa að vera 7 eða kannski bara 3 eða 5 skal ósagt látið og hér þyrfti líka að gæta jafnræði í ljósi fjölda sóknarbarna kannski. En það sem hins vegar ekki er tekið tillit til í þessu máli er auðvitað, eins og bent hefur verið á, sá lýðræðishalli sem er á milli landsbyggðarinnar og stærstu prófastemmanna hér á höfuðborgarsvæðinu og það er auðvitað eitthvað sem við verðum að skoða betur. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég vil flytja hérna breytingatillögu við þessa tillögu að breyttum starfsreglum kosningu biskup Íslands og vígslubiskupa og ég vona að þið hafi nú með einhverjum hætti blaðið fyrir framan ykkur því að það að þylja upp þessi orð er kannski flókið en að fyrsta greinin í þessari breytingatillögu er fyrstu grein tillögunar að hún breytist sem hér greinir að í stað orðana 5 ár í fyrstu málsgrein fyrstu greinar komi til starfsloka. Og B-liðurinn önnur málsgrein fyrstu greinar orðist svo, komið fram skrifleg ósk til forsætisnefndar frá að minnsta kosti 25% þeirra sem hafa rétt til að tilnefna biskup Íslands eða vígslubiskupa skal forsætisnefnd fela kjörstjórn þjóðkirkjunnar að undirbúa kosningar. Önnur grein þessarar breytingatillögu minnar fjallar 2. grein þessarar tillögu sem liggur fyrir núna hér og fyrsta málsgrein 2. greina orðist svo, smá orðalagsbreyting í lokin, kosningarétt eiga aðal- og varamenn í sóknarnefnd og allir starfsmenn sem eru í launuðu starfi hjá sóknarnefndum og eru 18 ára að aldri. Það er breyting mín. Ef ég hef nokkur orð þetta, þá er það alveg í takt við það sem Arnfríður sagði svona réttan
lútherskan skilning á bæði prestsstarfinu þá og biskupsþjónustunni, að hún er hugsuð til starfsloka hvenær svo sem þau eru, hvort sem það er vegna aldurs, heilsubrests eða að 25% þeirra sem hafa tilnefningarrétt geti kallað eftir því að hann stigi til hliðar. Ég vil benda á það að 5 ára skipunartími biskups á sinni tíð og presta var arfur frá fyrirkomulagi ríkisins og látið gott heita, enda nánast sjálfvirk endurnýjun eins og við vitum. Það verra að sitja uppi með slíkt sem norm þegar hið eðlilega væri að biskupar, rétt sem prestar, væru starfandi til starfsloka hvenær svo sem þau er, eins og ég sagði, eða rétt þykir að þeir stigi til hliðar að bestu manna mati. Og þess vegna búin til leið í þessari breytingartillögu að leið til að ýta þeim pent til hliðar. Það að vera 18 ára að aldri í þessari annarri grein minni er til þess að draga það fram að ég held að það sé ekki hugur þeirra sem flytja 37. mál að unglingar sem til dæmis eru með barn- og æskulýðsstarf hafi rétt til þess að kjósa í þessu máli, að kjósa til biskups og vígslubiskupa. Þau gætu verið 14, 15, 16 ára ungt fólk og ég er ekki neitt að draga svo sem úr getu þeirra til þess að velja eða kjósa, heldur það að normið hjá okkur er það að kosningaréttur almennt fæðist við 18 ára aldur en ekki við störf í tilteknum félagsheildum. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Guðni Már Harðarson og síðan Arna Grétarsdóttir. Forseti, ræðum við ekki breytingartillöguna sér og eftir að Jú, það má líka bara taka hana. það er náttúrulega umræðan langt komin, sko. Já, ok. Forseti, ég finnst þetta bara harðlega góð tillaga. Það er ýmislegt samt sem að ég held að hún þurfi frekari vinnslu við. Ég hef ekkert sérstaklega mikla skoðun á því hvort að þarna eru nóga margir eða of fáir sem kjósa. En Elinborg kom hérna inn á svolítið mál sem er fyrir mig stórmál. Og það er það að í mínu umhverfi og ég sjálfur hef ekki verið launaður starfsmaður kirkjunnar, þó ég hafði byrjað það 1984 í því starfi sem ég er nýbúinn að láta af þetta fyrir norðan og reynda að byrjaði miklu fyrr. Ég hef alltaf verið í sjálfboðaliða starfi. Og ef ég væri ekki á kirkjuþingi og ekki í sóknarnefnd, samt búinn að vinna í sjálfboðastarfi í kirkjunni í 30-40 ár, þá hefði ég ekki rétt þess að kjósa biskup, samkvæmt þessu frumvarpi. Ég bara beini þessu til löggjafarnefndar. Þetta er svo sjálfsagður hlutur að laga þetta að ég efast ekki það verði gert. Þetta þarf að bera virðingu fyrir því fólki, sérstaklega því fólki sem er að vinna í kirkjunni sinni og gerir það í sjálfboðavinnu og það er það sem er algengast landið. Þó að það sé allt annað uppi hér í stóru prestaköllunum. Það er einu sem ég tek eftir líka þegar að vera að ræða þessi mál, er að mér finnst stundum í umræðinu ruglast saman umræðan kosningu biskups og annars vegar og hins vegar það sem við köllum starfsreglur biskup Íslands. Það er nú gerðist það á síðasta fundi okkar að það voru samdar breyttar tillögur, breytt skipulag á vígslubiskupsembættunum. Og það hlýtur að hafa mikil áhrif á hvernig við sjáum biskupsembættið. Og mér finnst
þegar verið að ræða kjör til biskups Íslands og við höfum ekki ennþá fullgert reglur starfsreglur biskup Íslands. En ja, við höfum gert það en ekki eftir að það verður ekki verið skoðað eftir síðasta fund þegar við samþykktum þessa tillögu vígslubiskupana. Það er bara þannig. Það þarf að taka þetta allt til skoðunar eftir að mínu viti. Það geta verið annar í öðru máli og það er allt í lagi með það. En ég tel að eftir að það sem samþykkt var vígslubiskupana á síðasta fundi okkar hér, að þá sé bara komin ný staða upp í stöðu biskupa á Íslandi. Biskuparnir eru 3, þó að biskup Íslands er 1. Þetta er bara ný staða og það þarf að ávarpa hana að mínu viti með einhverju máli en mér líst ágætlega þessa tillögu og alltaf ætla ekki að teygja á þessu en ég hef ekki alveglega, mér fannst það margt vit í þessu sem hann var að leggja til hann Axel og það kannski svolítið ber við nýtt hjá mér en það er sama. Takk. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir og síðan Stefán Magnússon. Forseti, ég get ekki komandi úr mínu prófastemmi stutt þetta frumvarp óbreytt og ég vil aftur gera umtalsefni atkvæða vægið. Þetta er einn af lykilþáttunum í jafnræði og áðan var spurt og sagt af hverju á það skiptir svo miklu máli, ég get kannski ekki samþykkt út af landsbyggðarsjónarmiðum. Í skýrslunni frá þessum ágæta kennara við HA, sem ég finnst stundum vera svolítið svona selektíft valið úr, að þá segir hann: hvað sem því líður, að breytingar þurfa að taka mið af því að ná sem jöfnustu vægi atkvæða. Við kosninga til Alþingis má segja að þolmerkin hafi verið sett við 100%. Það er, vægi atkvæði í einu kjördæmi geti orðið alltaf 2-falt miðað við það sem það er minnst. Þetta er þó vafalaust mjög umdeilt og á margra áliti allt of mikið. Við rýmkun kosningaréttarins, og svo heldur hann aðeins áfram og bendir á að þetta kannski ekki verið að horfa á 100%, heldur kannski 20, 15. Og svo segir hann, huga þarf að reglum, þetta er svo lítið hérna í símanum, ég er að verða gamall, en hann segir, varðandi breytingarnar, fyrirgefiði, ég hefði þurft að brenta þetta út, en hann segir, einnig þarf að vera sveigjanleiki í reglunum sem að gera breytingar á fjölda fulltrúa í einstökum kjördæmum, ef svo er, þá þarf það að viðhalda sem jöfnustu vægi atkvæða. Og hann segir, huga þarf að því að það sé til staðar vettvangur þar sem frambjóðendur kynna sig líka, en tekur svo fram að sanngjarnasta leiðin er að hafa landið eitt kjördæmi. En svo tekur hann fram, setur komu, það er þó ekki mitt að gera tillögu að slíku eða segja að það geti auðvitað verið umdeilt. Ég vil draga það fram að Alþingi miðað við 100%. Í kirkjuþingskosningunum þá erum við með tillögur hér sem leggja til að þetta sé 800%. Og það er verið að minnka þá sem mega kjósa á Lindasókn og Lindasókn er sennilega að fara að stækka bara heilmikið fyrir næstu biskupskosningar og staðan er svo, ég hef sagt þetta áður, póstnúmerið Hvolsvöllur hefur rúmlega 100 fulltrúa í biskupskjöri. Reykjavíkur prófastsdæmi Eystra, sem er stærsta prófastsdæmi með 100.000 íbúa, hefur ekki jafn mörg atkvæði samkvæmt þessum tillögum í biskupskjöri. Það eru til sóknir í landinu þar sem allir í sókninni eru í sóknarnefnd. Þannig að þeir eru bara þeir eru ekki með neina á bakvið sig, þeir eru bara, sóknarnefndin hefur öll atkvæði, meðan í minni sókn, þegar þetta minnkar, þá ertu fulltrúi sennilega 1200 atkvæða. Þetta þýðir að það er verið að leggja til almennt, að þetta sé ekki svona 100%, þýðir að leggja til þetta sé 12.000% til biskupskosninga. En aftur, það sem ég fannst nefnilega svo gott erindi frá Elínborgu, við erum nefnilega ekki bara hér að tala um ykkur á lögfræði og hvað er rétt. Við erum kirkja
Það eru málefnaleg sjónarmið fyrir því hverjir að kjósa og við þurfum að horfa til ýmissa þátta, eins og til dæmis það hvergi, það stundum er verið að horfa til Norðurlandana, það hvergi þannig að það sé jafn hátt hlutfall leikmanna sem kýs eins og hér á Íslandi, að óbreyttu. En mér finnst allt í lagi að hleypa sem flestum á, sérstaklega þjóðkirkjufólki, svo lengi sé það sem fagleg sía fyrst, eins og við tókum aðra umræðu og það svo sem lagt til hér. En ég mjög hugsi yfir báðum tillögunum sem eru sannarlega ekki að auka jafnræði þeirra sem kjósa þvert á það sem ágætur prófessor minnist á og leggur til. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon. Forseti, ég ætla ekki að lengja umræðina, ég er með 4 punkta sem ég langar til þess að koma aðeins að vekja athygli á, og það er að það er ekki samræmi á ráðningum presta, prófasta og biskupa. Í fyrsta lagi að þá var það árið 2021 sem að skipunartími presta var afnumin og við fórum inn á ráðningarsamning. Síðan voru það í fyrra sem við samþykktum hér á kirkjuþingi að prófastar færu líka af einhverjum ákveðnum árum og heldur þetta bara útnefning sem að biskup veitir og getur tekið hana tilbaka eða hún hverfur ef að prestur sem verður prófastur flytur á milli prófastdæma eða hættir sínu prestsembætti. Og svo erum við núna að tala biskup, auðvitað er hann kjörinn, en við erum samt einhvern veginn að þvælast með þennan eitthvað skipunartíma eða kjörtímabil. Og ég bara velti fyrir mér, ekki bara hægt að kjósa og svo bara þessi biskup eða vígslubiskup þangað til hann er 70. Er þetta eitthvað flókið? Það er bara ákveðin ráðningarsamningur sem fer í gang eftir kosningu. Þannig þetta hjá prestum, ef það færi af stað almenn prestkosning, þá eru prestar kjörnir og þeir færu samt á ráðningarsamning en ekki skipunartíma. Þannig að þetta er nú bara eitt atriði sem ég myndi vilja að við myndum aðeins hugsa saman, hvort það væri hægt að samræma þetta einhvern veginn. Síðan er það atriði 2 og það er að ég hefði að sjálfsögðu og er búin að endurtaka mig aftur og aftur, ég hefði að sjálfsögðu vilja að allir félagar í þjóðkirkjunni, allir skírðir og félagar í þjóðkirkjunni hefðu kosningarétt þarna sem og til kirkjuþings, bæði til kjörs biskups og vígslubiskupa, og þetta er bara partur af því að vera í félagi, maður hefur allavega atkvæði, það er bara þannig. Jæja. Þriðja atriðið er, ég skil ekki í þessari tillögu hvers vegna forsætisnefnd fær það, og ég er að endurtaka mig aftur, fær það hlutverk sem kjörbréfanefnd kirkjuþings ætti að hafa. Við erum með eitthvað batteri sem hefur eitthvað hlutverk og svo erum við þarna núna með í þessum tilfellum að við látum eitthvað annað batteri fá það hlutverk sem við erum samt með, við erum með kjörbréfanefnd. Við kjósum hér á kirkjuþingi kjörbréfanefnd í upphafi hvers kirkjuþings sem að ætti að sjálfsögðu að staðfesta og endurnýja þetta kjörbréf biskups og vígslubiskupa. Þarna erum við að rugla hlutverkum á milli forsætisnefndar og kjörbréfanefndar. Þetta verðum við að laga. Við verðum að hafa hlutverkin á hreinu fyrir hverja nefnd, annars verður þetta bara allt í vitleysu. Nei, ég er ekki að segja forsætisnefnd get ekki sinnt þessu, alls ekki, ég er bara að segja við erum með kjörbréfanefnd sem er að fara yfir kjörbréf. Það er hennar hlutverk, eðlilegt að fari allt þangað. Fjórða atriðið, að því að reyna að flýta mér, það er svo gott veður, þá stendur í lokin eins og vanalega öðlast gildi 1. janúar 2026. Við verðum að setja þarna inn ákvæði hvað verður sitjandi biskup Íslands og vígslubiskupa. Við getum ekki lent aftur í einhverju svona kaosi þar sem við vitum ekki hvað við vorum að samþykkja einhvern tíma fyrir einhverjum árum. Höfum þetta bara skýrt. Og ég ætla að biðja löggjafarnefnd að skoða þetta vel. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, ég ætla að taka mér örnum til fyrirmyndar og vera stutt orður. Það er komið hérna fram nokkrar tillögur til breytinga og svona sjónarmið.
löggjafinn mun væntanlega taka það til skoðunar og ég á nú svo sem ekkert von á að það verði boðað neyðarfundur í löggjafanum til þess að ræða akkurat þetta mál núna. Við höfum svo sem tíma fyrir okkur. Hins vegar vil ég bara svona í ljósi þess að við samþykktum nýjar reglur vígslubiskupa hérna fyrir ekkert löngu síðan benda á það að það er mjög ólíklegt að það verði sömu reglur val á vígslubiskupum og biskupi í framtíðinni. Bara eðli starfsins vegna. En eðlilega stendur þetta í þessari tillögu vegna þess að hún var lögð fram áður en að sú tillaga var samþykkt en ég vekk á þessu athygli. Þá er bara breytingatillagan til umræðu þeir sem vilja taka til máls breytingatillöguna frá sér Axel. Það er ekki, þannig ég ber hana fyrst upp þeir sem geta samþykkt það að hún fari til annarar umræðu og löggjafarnefndar, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það er samþykkt og þá er annarri umræðu lokið fyrri umræðu lokið 37. mál og þeir sem geta samþykkt að máli fari í aðra umræðu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, þeir sem geta samþykkt að máli fari til löggjafarnefndar. Takk fyrir, þannig máli fer til löggjafarnefndar. Nú gerum við kaffihlé og hlé til nefndarstarfa. Þannig þessu málum sem var vísað til nefnda, það er ekki ætlunin að afgreiða neitt nema skýrsluna, en það er ágætt ef að löggjafarnefnd kæmi saman til þess aðeins að svona fara yfir þessi mál, 2 mál sem er vísað til hennar. Ég held að þurfi nú ekki, það er komið kaffi, menn taka bara með sér kaffi, við erum bara, ég segi svona hálftími, ég held að þurfi ekki lengri tíma. En þið segir sjálf til það, forseti getur eiginlega ekki alveg, en ég svona mælist til þess að við séum ekki að sitja yfir þessu mikið lengur en hálftíma. En þá er gert... Ég veit ekki, ég man ekki hvað er... Já, augnablik. Þessi mál í haust. Skýrsluna núna, þannig að hún sé samþykkt frá kirkjuþingi og síðan þurfum við bara að leggjast yfir þetta mjög vel löggjafarnefndin og koma með einhverja góða og skynsamlega tillögur í haust. En mér finnst umræðan hafi verið algjörlega frábær og komið mjög margt gott hérna fram í þessum umræðum hér, afskaplega málefnalegar og góðar. En þá er fundarhlé.
nú ætlum við bara að ganga frá haldið og til annarrar umræðu mál 34, það skýrslan, og til máls tekur formaður allsherjarnefndar. Nei, já, til máls tekur framsögumaður. Það Ólafur Gestur sem ég ekki komin með nefndarálitið. Heyrðu, þá verðum við bara aðeins að hingra við. Nei, getur ekki vísað því upp á skjáinn? Hermann getur sett þetta á og deilt því með hinnum. Það er best að fá þetta upp á skjáinn ef það hægt, því að við erum ekki öll með. Já, þá þetta komið upp á skjáinn og þau sjá þetta sem eru á streyminu, það ekki? Þessu ekki deilt á þá sem eru á fjarfundinum? Þeir fara á kirkjan.is. Þá bara gef ég Ólafi Gesti Rafnssyni orðið. Yes. Nei, það er ekki í lagi. Nei, það er ekki á kirkjuþingi. Við verðum að fara eftir starfsreglum. Ég ætla bara að gera hlé aðeins. Það er rétt athugað sem að Stefán Már Gunnlaugsson segir, það þarf að líða sólarhringur frá framlagningu í annarrar umræðu og það er ekki hægt að taka hann fyrir núna nema þá biðjum afbrigði og ef að þingheimur samþykkir afbrigði að megi bera upp máli núna að þá ber ég það upp eða forseti ber það upp hvort að fólk samþykki það að málið verði afgreitt núna í annar umræðu. Já, gjör svo vel, Stefán Már Gunnlaugsson. Takk fyrir það, maður komin í einhverja klæki hérna aðeins, en það verður að hafa það, að þið minnst rétt eigi vera rétt. Í útsendi dagskrá þá skrítið það skulle vera kynnt að það skulle vera önnur umræða mál sem verður þingsköp kirkjuþings mjög skýr að það líða sólarhringur þar á milli og mér finnst þau vinnubrögð eiga að vera við lýði í þessu máli sem öðrum og við höfum að fylgja þingsköpum þannig mál með þeim hætti, þannig að megum alveg gefa þessu tíma, það liggur ekkert á að afgreiða þetta með svona hröðum hætti og hérna á að kynna nefndarálit sem er ekki flókið en bara sem enginn hefur séð, bara hér að lesa það upp og sýna það á skjá. Mér finnst rétt að þingfulltrúar eiga að geta kynnt sér málin og fara yfir þau eins og þingsköp gera ráð fyrir.
fleiri sem vilja taka til máls? Steindór Haraldsson. Ég skil þessa, forseti, ég skil þetta hjá Stefáni vel, en hitt er svona mál að við erum að afgreiða skýrslu. Ég finnst það vera svolítið annað heldur en að afgreiða frumvarp eða þingsályktunartillögu. Tvennt ólíkt, að mínu viti. Þess vegna finnst mér persónulega ekkert athugavert við að gera þetta svona. Það kostar hellingspening að hafa okkur öll hérna í sólhringi viðbútt. Það yrði nú aldrei gert, en þá frestum við bara freka málinu. En verið fleiri sem vilja taka til máls þetta afbrigði, hvort við veitum afbrigði? Svo er ekki, þannig að forseti biður þá þingheim að samþykkja að synja hvort að við bara, þeir sem eru samþykkið því að máli verði afgreitt núna, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Þeir sem eru á móti, það eru 1, 2, 3, 4, 5, en það er þá samþykkt að málið sé tekið með afbrigðum og þá gef ég gesti Laufey Rafnssyni orðið. Gjörðu svo vel. Forseti. Ég flytja nefndarálit skýrslu nefndar kosti þess og galla af rýmka ákvæði starfsreglna kosningarétt til kjör til kirkjuþings og kosningu biskups. Kirkjuþing þakka fyrir framkomna skýrslu kosti þess og galla að rýmka ákvæði starfsreglna kosningarétt við kjör til kirkjuþings og kosningu biskups. Kirkjuþing tekur undir með höfundur skýrslunnar að mikilvægi þess að auka lýðræði í starfsreglum kjör til kirkjuþings, biskup Íslands og vígslubiskupa. Kirkjuþing ályktar að tekið verði skref í átt að auknu lýðræði með breytingum á starfsreglum kjör til kirkjuþings og kjör til biskup Íslands og vígslubiskupa fyrir næstu kosningar. Kirkjuþing ályktar að samtímis verði fundin leið til þess að framfylgja þeirri stefnu sem kirkjuþing hefur þegar samþykkt að tryggja ungu fólki fullgilda setu á kirkjuþingi. Reykjavík, 17. maí 2025 og undir þetta skrifar öll nefndin. Við erum í Hafnarfirði, við skulum halda því til haga. Það er ekki Reykjavík. En þá gefur forseti orðið laust þetta nefndarálit. Guðni Már Arðarsson tekur til máls. Ég hefði bara viljað bæta við einu orði hérna að tekin verði átt í skref að auknu lýðræði og jafnræði. Það er búið að tala að lýðræði og jafnræði skipti máli og mér finnst þetta er tvennt ólíkt en við eigum að bæði að fara í átt að lýðræðinu og meira jafnræði, ef þið spyrir mig. En ég ger þá breytingartillögu í þá átt að orðinu jafnræði og jafnræði sé bætt þarna við. Þá er umræðu skýrsluna og breytingartillöguna með jafnræði. Þeir sem vilja taka til máls, gjör svo vel ekki að merki. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá tökum við breytingartillöguna fyrir fyrst og lagt er til að orðið jafnræði komi þarna til viðbótar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða og verður þá þannig í nefndarálitinu. Og þeir sem geta samþykkt nefndarálitið með þessari breytingu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það samþykkt samhljóða. Var nokkur á móti þarna? Nei, allir sammála því. Þá er bara komið að lokum þessara fundar. Og ég ætla bara að segja ykkur bara aðeins örstutt bara í framhaldið. Kirkjuþing verður sett 25. október í Dómkirkjunni í Reykjavík. Og 25. október og við verðum með fundin á Reykjavík Grand Hotel. Og síðan erum við búin að áætla að hafa vorþingið
í kringu 20. mars. Bara svo að fólk geti farið að setja þetta í dagbókina sína. Ég vil bara þakka starfsmönnum fyrir sitt góða starf og umhyggju fyrir okkur. Guðnumar. Já. Sko, það bara svo ofboðslega erfið aðstaða víða hvar. Þannig að við ákváðum þetta bara að setja þetta allavega núna í haust. Já, en það munar ekkert ofsalega miklu á þessu. En, já. En við getum ekkert verið allstaðar heldur með fundina. Já, forseti vill nú fá að halda áfram að slíta þessum fundi. Og ég þakka starfsmönnum aftur fyrir þeirra störf, fyrir okkur, kirkjuþingsfulltrúa. Ég vil þakka staðarhöldurum hér og Einari fyrir góða aðstöðu hér og benda okkur á að við gætum verið hérna. Og bara þakka kærlega fyrir það, þakka fyrir mat og viðurgjörning sem við fengið. Ég óska ykkur öllum góðrar heimferðar og segi 67. kirkjuþingi slitið. En við erum ekki búin því að Stefán Már Gunnlaugsson ætlar að fara með bæn í lokin. Kæru vinir, ég kemst nú ekki hjá því aðeins að hann fara með nokkur orð. Það því að svolítið gaman að vera hér í Hafnarfjarðarkirkju að því að hér á ég margar dýrmætar minningar. Hér var ég auðsinn vatni og foreldrarnir mínir játuðust að ala mig upp í kristinni trú og hér við altari játaðist ég líka við að leitast við að gera Jesú Krist að leiðtoga lífsins. Og mörgum árum síðar, eða reyndar akkurat fyrir 23 árum upp á dag, þá gengum við hjónin hér upp að altarinu og játuðumst hvert öðru. Frammi fyrir Guð og mönnum og fengum Guðs blessun. Og svo stóðum við líka hér sem foreldrar og færðum börnin okkar til skírnar og játuðum að ala þau upp í kristinni trú. Svo líka auðvitað staðið þeim sporum að kveðja marga ástvini hér í kirkjunni, sem blóma lífsins. Útförin vissulega kveðju stund, en hún líka játning það að það til æðri veröld það sem friður og kærleiki Guðs ríkir. Og hér ég verið þátttakandi í helgihaldi og líka margvíslegu starfi í gegnum árin, líka sem æskuvísleiðtogi, leiðbeinandi og prestur. Og hér hef ég fundið bæði sem barn og fullorðinn nálægana við Guð, einkum í samfélaginu sem hér blómstrar, samfélagi bænar og trúar. Og hér hef ég lært að trúin ekki bara kenning eða siður, heldur von sem blómgast í kærleikanum kynslóð eftir kynslóð. Þetta held ég kirkjan. Hún lifandi vottur að Guð með okkur og umvefur okkur örmum sínum og hér komum við saman til að finna lifandi Guð í hjörtum okkar, játum trú okkar og von í samfélagi með hvert öðru. Við skulum biðja. Góði Guð, við þökkum þér fyrir þennan dag sem við átt hér saman á þessum fallega degi. Eilífur Guð, veitt okkur visku og náð til að gera kirkju þína að opnu heimili, þar sem tungur þagna og hjörtu tala, þar sem enginn einn og við mætum hvert öðru af virðingu og trúfesti. Lát okkur vera kirkju sem hlustar meira en hún talar, gefur meira en hún krefst, elskar það sem heimurinn dæmir. Og algóðu Guð, styrk þú presta, kóra, sóknarfólk, sóknarnefndir og sjálfboðaliða með þolgæði og anda þínum, svo að fagnaðarerindi megi hljóma líkt og lind sem þornar aldrei. Láttu kirkjuna vera helgidóm sem veitir bæði frið og von og sé samfélag þessi náðin umvefur og sálir finna skjól og sem boðar von. Já, og lifandi Guð, við biðjum fyrir friði í stríðandi heimi, að stríðum linni, og við biðjum fyrir friði í Úkraínu og fyrir botni Miðjarðarhafs og við biðjum fyrir þeim sem hafa sest í stríðsátökum og öllum þeim sem búa við ófríð og óréttlæti, að þau fá notið friðar og réttlætis. Drottinn gef ljós þitt og von það sem myrkur stríðs ríkir.
Og allar aðri bænir fylgju þeirri bæn sem Drottinn hefur kennt lærisveinum sínum og segjum saman: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldum nautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Og með Guð vera með okkur öllum og gefa okkur góða heimferð. Amen.